Boom! Ac ni'n fyw. Croeso pawb i'r stream. Croeso Rhys. Shemai. Mae wedi bod yn amser. Mae wedi. Ers I ti bod ar stream. Beth fel stream fel hyn, ie. Yeah. So, pawb sy'n gwylio yn y chat, gadewch fi gwybod sut mae'r mic Rhys, oherwydd mae'n mewn ar un ystafell a fi, ac ni'n ar Discord. So, rwy'n cael ei mic fe ar Discord dod trwy, ond sa'n siŵr sut bydd hwnna'n swnio ar y stream. So, os mae'n gwael, bydd fi'n just like troi y banta, bydd fi'n troi y gain lan ar mic fi I pigwe lan. O, bydd ni'n gweld sut mae'n fel. Yeah. Hey, Sports Rhys, croeso i'r stream. Shout out molchi.co.uk. Cadwch Morgan yn oroglu'n fresh ers Haf 22. Nice. Oh man. Mae'n angen e. Ie. Dwi'n byw beth nhw'n dweud am... O, bydd fi'n troi hwnna lawr to the bach. Dyna ni. Yeah, so ni'n bod yn chwarae game newydd Wales Interactive o enw Sker Ritual. Now, os mae unrhyw'n gallu cofio, ro'n ni yn chwarae y game Sker. Blwyddyn diwetha, rwy'n meddwl. Roedd hwnna'n game single player, roedd yn like horror game. Ar criw, like story myth, beth ti'n gael o fe, Cymraeg. Roedd yn really da, roedd fi'n really hoffi fe. So, sa'n really sure beth mae game hyn fel. Rwy'n meddwl roedd Emrys wedi dweud bod yn kind of fel COD Zombies-ish type game. So hwnna bydd bod yn diddorol. Ond, yeah, mae Morgan mynd I ymuno ni ac Emrys mewn rhywsut. Yeah, sa'n siŵr pryd. Gobeithio bydd yn soon. Ond, yeah, mae Morgan yn... Mae fe'n dweud mae'n like rhoi electrical box neu rhywbeth yn ei cegin efo brawd fe sy'n... Beth di gair? Trydanwyr? Trydanwyr? Electrician. Trydan. Dyn Trydan. Dyn Trydan y swnio'n rhywbeth. Ie. Mae'r... Ydy o'n mic ti lan, Rhys? Fi methu clywed unrhyw beth, to be fair, trwy... Yeah, dwi di mute fy hun, oherwydd mae'n kind of like delayed. Okay. So ti gallu clywed fi'n iawn, though. Rwy'n gallu clywed ti oherwydd ti'n siarad tu ôl fi. Yeah, rwy'n like sefyll right tu ôl ti. Morgan wedi ymuno. Hello, hello. Hey! Shemai. Falle bydd rhaid I fi mynd, but achos mae brawd fi heb cyrraedd eto, o'n i'n meddwl byddai'n well I just kind of neidio mewn. You can just like you got fel yr eyes thing now. You can just kind of undo mute ar OBS. You know, Yeah. you can just... So it's pretty simple. Falle mae'n well in the style. Really, mae'n hawdd I fel neidio mewn y mas anyway, so yeah. Beth am hyn, rwy'n rhoi y mic fi lan fan hyn. Rwy'n mynd I troi'r gain lan. Okay, Rhys siarad, dweud rhywbeth. Bonjour. Bonjour. Wyt ti gael clywed e ar y mic hyn? Na, does dim echo. Fi'n gwybod yn y gorffennol pan chi yn yr un... Troi e... Rwy just wedi mute fe ar Discord I fi. Oh, nice. So Rhys, dweud rhywbeth. Dweud like, hello, enw fi yw Rhys. Shemai, enw fi yw Rhys. Swnio'n hyfryd. Yeah, mae'n dod draws ar y Ti yn hyn. Yeah, just about. Okay, fi'n droi y gain lan tipyn bach. Mae... Rwy'n ddim eisiau troi lan gormod, oherwydd mae'n clipio pryd rwy'n like, ah! Sgrechian. Dyna fe, mae wedi... Rwy'n gweld hwnna mynd mewn i'r coch. Yeah, rwy'n gweld sut mae hwnna. Mae wedi troi... Ooh. Mae'n swnio'n okay. So sut mae DVT wedi bod, Morgan? Yeah, not bad. Just, blimmin' cegin, yng nghanol cegin cael ei sortio. So mae'n meddwl just aros I... Mae brawd fi wedi dod draw... mynd I dod draw hen o rhywbryd I sorto mas y plugs. A achos mae fe'n wanted man gyda gymaint mae'n neud a stuff, I just angen neidio ar y cyfle. Achos, yeah, mae bwyta microwave meals am beth ddim yn peth da. Mae dechrau...
you know, chi gallu rhoi e lan, pobl, ti'n gallu rhoi lan gyda fe am fel wythnos, ond pethefnos nawr, mae'n mynd bach yn anodd, you know. Beans. Bwyta beans on toast. Yeah. Dyna ni. Nice. Ie, ti angen cael un proper. Mae ddim yn un Yeah, peth exactly. ydy e. Na. Fi di danfon draw I ti yr OBS Ninja O. Ddim yn gwybod O, os... diolch. Ie, beth rwy angen cael mic arall I like roi efo Rhys oherwydd. Ie, rwy angen cael mic arall I Rhys. Like Blue Yeti neu rhywbeth. Ie, nawr mae nôl a mae ddim yn Plymouth rhagor. Na, Benna. bydd probably streamer o Cardydd efo ni. And usually. Yeah, ond nes I dod catref heddiw oherwydd pen blwydd y fori. Yay, penblwydd hapus am fori. O, hwnna'n awesome. Be ti'n mynd I wneud fori? Cysgu, gwylio'r Formula 1 highlights. Okay. Yfed. Mad. 34. Crazy. Doniol iawn. Ti'n dweud doniol, Owain? Ti'n gwybod mewn llai na pethefnos, dyna bydd oedran fi? Yeah. So ti'n dweud e fel, oh my god! Old man, actually, fi'n mynd I bod yn 34. Chweched ar hugain, dyna pryd byddai'n 34. So, oh my god, 10 mlynedd yn hun na ti. Flippin' it. Crazy. Man, just cael pension nesa. Ond mae Rhys sydd yn gwylio, mae fe'n henach na fi, so as long as fi'n gwybod hwnna, mae'n ffain. Rhys. Hwna'r unig peth sy'n bwysig. Cad fi fynd, fydd, well. Fi'n dweud hwnna I fy ngwraig hefyd, byddai byth mor hen a ti, so it's fine. Hwna'n unig da. Siwr hi'n hoffi hwnna. Yeah, dwi ddim. I dweud I graig ti. Yeah, ma fe. Hello. Hey, I'm Rhys. Iawn. Hi. Croeso. Right. Oh No. my gosh, sut yw'n gwneud y resource hyn heb... Beth fi'n ychwanegu pobl Oh, shit. parti. Invite a party. So wedyn mae'n llai o stress ar we ti. Yeah, beth Dyna'n wir? Yeah. Ooh, dyna'r invite. Wei. Oh god. O, beth yw un Rhys, though? Ydw I gyda ti fel friend? Yeah, fi'n credu gallu ti. Pwy fi? Yeah, rhaid gallu invite fe. Ah, fantastic. Alrighty. So mae hwn yn mynd lan I 4 chwaraewr co-op, a mae gyda ni 4 chwaraewr heddiw, so ni'n gweld beth yw'r max, you know, beth bydd e fel yn chwarae. Credu falle zombie survival game yw e? It's called zombie mod, dio. Dyna ni. Sorry, oedd y jest yn I fe. Called zombie mod. Dyna ni. Mae o'n shocking faint mae o'n yr un beth. Yeah. O ti'n dweud nhw'n lwcus I cael getaway gyda ddim cael ecsywio amdano fe? Ie. Mae o'n... Ella dwi'n mynd I chwarae cod... Ella dwi'n mynd I chwarae cod zombies hir, ond... Ie, mae o'n... Cool. Ti di invite... Accept or invite? Oh, ti angen... Rhys, ti angen accept or invite, Rhys? Accept. Done. Yeah. Yay! Diolch, Darren. Diolch, Darren. Review tro dar. A dwi'n gobeithio... Pan ni'n chwarae fe gyna, o'na zombies yn bynnag ydyn nhw, sy'n randomly spawnio reit tu ôl fi. Bob tro. Oh, na. So, dwi'n gwybod os yna just thing one player dyna, dwi'n gobeithio. Falle. Bydd ni'n gweld. So beth di pawb... Yfed, heno? Dwi ar Sapporo Premium Japanese Beer here. Ooh. Posh. Nice. Posh. Y dŵr. Hwn yn exotic. Council Pop. Council Pop, hydrate. Jed, fi cael
hydrator. Just yn sylwi, wnaeth eSports Rhys dweud, ti angen crockpot a air fryer. Ie, air fryer. Hyn yn mynd nôl i'r sgwrs am bod ar microwave meals, achos mae cegin ni'n mynd i cael ei... Wel, yn cael ei wneud ar hyn o bryd, a fi'n dibynnu. Falle byddai neidio off yn gyflym, ond mae yna tri person arall yn chwarae ymlaen, so byddai'n gwylio fe wrth i fi trio roi plugs newydd yn y cegin gyda brawd fi, achos mae fe'n electrical engineer. Mae'n help mawr i teulu cyfan, really, so mae pawb yn neidio arno fe i gofyn am help pryd mae'r cyfle. Ond na, crockpot, air fryer. Ond mae gyda Rhys, eSports Rhys nawr, nid Rhys sydd fanna drws nesaf i fi, bullet un. Beth yw e? Ninja bullet air fryer. A really fancy one. A apparently mae'n amazing, ond fi'n credu... Real point mynd mewn i hwnna, ond na, maen nhw'n bach yn ddrud ar hyn o bryd i fi just cael, just achos y bythefnos yma, ond apparently mae'n gret o ran, ti ond gael rhoi tiny amount o olew, so, dyna ni. Instant Pot's the thing fi yn. Instant Pot's pressure cooker. Oh, really? Okay. Oh, life-changing. So, be ni'n mynd i wneud, guys? Quick play. Private, be ni'n mynd i wneud? Jump into a game with other players, play with only players in your party. Yeah. Private. Yeah. Okay. Cursed Lands of Lavanok. Awoken by a mysterious woman who tasks you to defeat a horde of freaks, stop a plot of world domination, dangers around every corner, and a mad giant on the rampage. Obey, fight, survive. Okay. Nice. So... O'n i'n teimlo bod Made a Sker yn game really cyflawn, diddorol, game mechanics fantastic, story nice, cerddoriaeth da. So, naeth hwnna ticio'r boxes i gyd. So, bydd e'n diddorol. Mae hwn yn kind of i'r ochr game. Mae cysylltiadau... Spin-off. Yeah, a spin-off. Mae fe fel Better Call Saul version of Breaking Bad, os ti'n spin-off, efe? Dwi e ddim yn union gyrchol, ond mae fe o fewn yr un byd. So, Dwi'n mwyn cofio settings. Beth ti'n newid settings? Hey guys, edrych gyda wireless. Mynd mewn fyny yn y byd nawr. Ti dyn ofio wireless. Beth? Rwy'n rhaid ti'n anti-wireless? Fi yn anti-wireless, ond... Gwylio mas... Oh, nice. What's that? Oh! Oh, Jesus. Oh, rhywun yn... Okay, mae'n friendly fire. Okay, dwi'n gwybod yna. Yes, i mawr. Oh my god. I need infinite ammo. Nice. Right, hwnna'n... Mae'r motion blue hwnna'n. Oh, horrible, right. Troi hwnna bant. Yeah, so ni ond... Motion blue. Yn y like, little passage yma, sdim lleoliad arall nes bod ni'n gorffen y bit yma. Na, dim... Ta ti'n agor prynu i agor drws. Yeah. Yeah, so... Rhaid bod yn reid grafft efo byd yn neud efo pres ni. Safio ti fyna, Oh my god, nhw'n dod ar ôl ti, achos ti newid y settings ti. Yeah, dwi'n newid settings. Oh god, nhw'n gwylio stream ti. Mae'r zombies yma'n gwylio stream, nhw'n gwybod. Gwa beth dwi'n really enjoyo, methu di hongli rhwng pwy sefa fi a pob dwi'n wedi seithi. Yeah, dyw hwnna ddim yn dda iawn, achos... Edag unio'r un peth. Yeah. Mae yna loads fan hyn. Emrys, dwedais ti bod na friendly fire ymlaen neu beidio? Oes, dim ond. Oh, ready marw. Ready marw. Revive? Okay. Oh my days. Ready revive. Ni'n gallu prynu stuff Prynu gynna, ie. So mae hwnna'n handy iawn. Mae yna ammo fama, mae yna life fama, beth di hwn? Yeah. A revive token, ti'n gallu revive o fyna hefyd. So... Yeah. Beth yw hwn? Ond dwi'n eisiau safio i agor drysa fyd. Wrth gwrs. Nes i marw just now. Nes i iwsio'r PS2 key ma gynna. A ges i zombio ni'n methu lladd. No way. Do. Ydy Ges i fatha... Ie, achos maen nhw'n dod o bob ongl, mae'n neud yn fwy anodd, achos chi gorfod kind of cyfro'ch gilydd.
Yr unig kind of... Ooh, new miracle point. Beth di hyn? O, ti'n gallu... Ble mae'r arian? Like, faint o... Ti'n gweld ar bottom O, ie. Ie. Dyna ti. So, pa drws na'n siarad goran? Drws reit o flaen neu ta drws i'r ddef yma? Neu... Dim os y fi. I di wneud o, gos gyda chdi lot o pres. Wygga. Jesus. Oh my god. Get away. Reload, man. Ah, ie. Ie. Mae'n anodd iawn gwybod o ble maen nhw'n dod os Ie. maen nhw'n tu ôl i ti neu beidio. Dyna un... O na, kind of rwy thing marw. I ddim quite yn hoffi ar hyn o bryd. Oh my god, mae'r delay o fatha... Rwy'n meddwl fi di marw a rwy'n stuck. Os ti di marw, os ti'n mynd at y thing pilpid na, Revive. ti'n gallu reviveio. Ie. O, ie. Fi methu symud fe. Top Okay, tip. Ie. Top tip, de, peidiwch e aimio, cos mae'n wast amser. Ie. Ie, ti'n iawn fan'na. So, fel zombies, ti'n methu rhoi... Ti'n methu Ie, rhoi hon- barricades hon- lan. Ti'n mynd, os am life bar ar hwn, thing mas sydd ar ôl fi hwn. O, bwy o'r boi yma? Ti'n mynd i lladd Ie, Pwy? Fe'n y byd ydi, ie? Mae'n huge, mae'n huge. What's this? ynddi. Run! Mae'n fatha remake, fatha... Mae'n reis debyg i remake, Shiza! Oh, God! Oh! Oh my god. Mae fel... Odd... Half a pizza, Oh fi di my marw God. eto. Mae fe'n... Sa'n siŵr beth Beast. Fine. Mae'n huge. Un yn so galed. Oh my God. Fi'n stuck nawr yn y cornel rwsut. Rwy ddim cael nhw life tokens ar ôl. Oh, na fi. sugar. Oh dear. Right, here we go. Revive 20... Fi rwsut wedi glitcho mewn cornel a fi methu symud. Ie, wrth hwnna did with fi. Os ti'n Oh, gwasgu stop. jump, os ti'n gwasgu jump, falle bydd yn helpu. Na, mae ddim yn helpu. Pan mae character design ni'n union yr un peth o character designs pobl dyn ni'n syth. Ie, dwi ddim Mae'n yn un insane, absolutely Ie. insane, yna. Silly. Dwi'n credu just... Ydy pawb di marw? O, dwi'n meddwl. Ie. Dwi'n gyd yn Ie. meddwl. So beth ni'n neud rwan? Exactly, ni'n stuck. Diogrwydd yw e. Ti'n gwybod pam? O. Achos mae gen i arian, ond dwi ddim yn gallu... Fi'n glitched yn y cornel fan hyn. So mae'n meddwl, ni'n stuck mewn limbo. Ble oes ti? So Ie, fi do- mewn cornel ar bwys rhyw pillar, a rwsut, ond digwyddodd hwn yn peidio cnocio dwywaith, don't knock twice, lle o'n ni wedi gollwng item, a wnaeth e spoilio stream ni. Sorry, fi ddim yn bod yn positif iawn tuag at... Pam... Ie, bydd rhaid ni roi... Stopio torri game ai, Morgan. Yes, i mawr. I know, Wel, I know. byd- Ie, o, byd- ti'n gen ti arian. Leave game with party. Bydd rhaid ni gadael y game nawr i mynd nôl mewn. Ie, ni angen life token i revival, ddo. Ie. Sa'n hapus da hwnna. Right. Profile. Chet, o. Masks. Oce, allai newid y mask. i beth. Oh. Yeah, please. Sut ni'n neud hwnna, galed. actually? Profile. Ie. Mask. Ie, gyd newid y masks i rhywbeth ni gyd yn Ie. gallu gwybod. Smileys? Ma' nhw gyd- Laughing policeman. O, ni methu edrych. Sad Ie. sack. Unlocked. Ie, ma' Ie, mae hwnna'n win, yndi. Ie. Ie. Mae'n Ne- sefyll allan. Ie, nawn ni gyd bod yn sad sack. Okay, right. Player icons. Ooh. O na, play finding icons. Voice lines. Ooh, ni gallu newid y voice lines. Roedd hwnna'n really galed. Roedd hwnna yn really galed. Level 2, da ni'n locio... O na, but something funny, dwi'n na. Oh my god, ie. Hydrate. Mae'n... Ni, diolch Emrys am redeem a hydrate. Be dwi'n lycio dan yma di... Mae'n sy'n appeario. Ie. A os nhw'n hitio chdi o'r cefn, so ddim byd ar sgrin chdi'n really. Sy'n byd ar rownd o sgrin i ddweud chdi, ei, ti'n cael atacio. Sorry bod fi'n dweud y brawddeg yma, ond ti'n gwybod mewn Fortnite lle chi gyda fel footsteps gauge bar, a mae'n dweud o ba ongl maen nhw'n dod. O le Ie. mae hwnna'n rhoi rhywbeth o rybydd, so fi'n gytuno Dylen gyda ni- ti'n llwyr. Dweud prynu life tokens yma. Ooh. Dylen ni gyd fel a cael tatedau round hyn. Just knife o'n nhw. Ie, ti'n gallu Ie. knife nhw, actually. Sut ti'n naithio? Dwi di bind fe i mouse o mae'n V ar y keyboard. Sbio'r PS2 key yma. Feeling lucky. Dwi'n mynd sydd am y gwn. A be dwi ddim yn hoffi hefyd, ti'n gwybod os ti actually
gwasgu lawr new miracle thing, dyw game ddim yn stopio, so ti basically marw wrth i ti edrych ar stuff. Mae'n just fel, yeah, mae'n just literally just zombies. Cod zombies. Die! Ydy e? Mae'n See, chwarae fi- very similar i fe. Dyna dwedodd Emrys, ond dwi'n teimlo fel, achos dwi ddim di chwarae cod zombies, fi ddim gyda'r cymhariaeth yna. Ti byth wedi chwarae zombies? Na. What? Fi'n crap at y game, Agor dros. cofio. Ti di Agor gweld fi dros, chwarae fe. cod, mae'n horrible. Yeah! Pwysau lot o bres, felly chi. Fi yn. O, dwi di prynu gwn. Fi di neud un hefyd. We're so bad at... Story mission. Chapel Grounds. Ti'n dilyn fi? Ble ti... Oh, ti di... Oh, flipping it. Come on. Ble ti wedi mynd? Oh, Rhys! Be? Ffordd hyn. Oh, God. Alright, mae na zombies fan hyn, mae na zombies. Yeah, mae'n zombies fan hyn hefyd. Dyna yw'r Game Boy. Sorry. Am oedd ni ddim yn buy yr entrances? Oh, scheisse. Fi di meistroli, redeg nôl a seithi ymlaen ar un pryd. Fi'n credu dyna tactig eitha da. Oh, sugar. Max Di M! marw. What? A redeg I ffwrdd. Dyna'r un arall. We're mynd nôl i'r feeling lucky dog. Come on. What's that? PS2 dog. MP18. I don't want Mae it. eisiau cael drefr feeling lucky dog. Pa mae'n y gwn yn ffwltio yna? Dwi di... Rwy'n cymryd y gun, rydym Di eisiau. methu. Dwi'n Fi mithi. eisiau fe. Ti'n methu? Dwi'n mithi. Na. Dwi'n mithi. Fine, rwy'n cymryd e te. Mae'n gadol ni. Fi di Right, ni'n miracle cael ma. ammo then. No idea. Oh my god. Ammo blamo. Cofiwch ni eisiau miracle points chi. Beth di Miracle Point? Yn fath o fflachio fyny fi o'n. Byd Right. oedd hynna. O, mae'r delay I codi... Sudden death? Sudden death? Beth yna byd? Beth di hwnna'n golygu? One shot kill. Oh, Oh. for Pete's sake. Just knife arm! Woohoo! No, fi di marw. That a decent round, guys. Yeah. 50 hyn. Yeah, Ammo Mae'r blam. thing... Right. Oh, mae gynnu fi sabotage rwan. Destroy the power generators. Right, rwy'n just red egg. Red egg. Yn ni'n mynd I... Oh, sugar. Wyt ti'n meth... Nai Wyt ti'n knife o gallu fe? llafer neu na? Mae jyst I pynio fi. Mae literally just I pynio fi. Ond oes na ddim health meter arno fe? Na! Na. Right, we're just... Oh my god. Woo! Ni'n mynd I marw fan hyn. It's ridiculous. Half price. Price. Pop F and half price. Ond yn y Woo! byd yn didrib. Oh my god. Mae'n yn... Ja. Oh, Oh, bydd i'r slowdown yma. Oh my god, edrych am Mr Tan. Yeah, nes I dweld e a sprinter I ffwrdd fos I. Hwna. Bydd y Kira! Christ. Just bydd y Kira, plug-in. A ffyn I thad y boi mowr na? Yeah, yeah. fi'n credu. Yeah. Roedd e'n Nice really one. half price bonus. Rwy just I ar o'r drws arall, guys. Right, ni'n mynd lawr i'r capel gyda'n gilydd Yeah, tro yma let's- then? Because Rwy'n- otherwise, rwy'n- fi'n teimlo yeah, fel rwy'n- ni ddim yn mynd I neud unrhyw beth. Dod draw fan hyn, Oh, max ammo, nice. Come on in, boys. Let's mynd. Ond wi lawr. Dod draw fan hyn? Right, dilyn T.O. Go I on. don't know, ble ni'n mynd. O, mae'n dweud Right. 45 metr. Ni angen cyrraedd fan'na. Emrys yn mynd. Helo, wyt ti'n gweld fi? O, dod lan fan hyn, boys. Oh shit! Poison bomb inflicts 40 poison damage over time of enemies. Critical bomb. Mae na fel little hut. Oh, yeah. Hello. Ond Beth does sy'n fan dim hyn? unrhyw guns I... Jesus Christ. What yn y byd yn didrif? Ryan in gun. Like, mae gen i'r pistol. Mae'n gwn yn y cychwyn, lle prynu Triple gwn. points, nice. Ddim eisiau mynd nôl. Mae PS2 dog o yma, eisiau... Trio Oh look chdi. shit! Oh, Mae yeah, nhw'n dod, nhw'n dod, nhw'n dod, nhw'n dod! Lle? Yw'r reference I PS2 dog? Fi ddim yn deall, Emrys. O, mae'r cynnydd. Mae'r Ah! cynnydd ach yn awful. Mae'n Oh, stop. right, I see. O fel yr actual sprite. Ie. I see, okay. Ble mae'r reviver? Yeah, pawb! Efo miracle points, gwasgu M a ti'n cael power-ups am y guns. I see. Yeah.
Like, you know, pack-a-punch kind of style. Oh, sugar. Ble fi... O, revive. O, tre, fi di revive o. So ni ar round 7 nawr. Heck yeah, ni'n llafe. Let's go. Brilliant. O, beth Destroy sy'n the digwydd fan hyn? Mae rhywbeth yn fflachion glas. Der y draw fan hyn? Ble ti? Mae rhyw fel laser beam. Oh. O, hello. Na, dim byd, mae ddim yn neud unrhyw beth. O'n i'n meddwl am eiliad bod e'n... Perhaps mae'n like... O? Go wedyn. Rwy'n arfer ffordd lawr i ymuno â chi. Uh-oh. Rwy'n eitha pell i ffwrdd. Oh, sh... Pam fod fi da hi? Beth yn y byd? Oh, no! Oh my god, what? Oh my I'm god, mae'n just- glitchy as hell. Oh my god. Oh my gosh. Right, fi angen ffeindio revive. Mae'r gun Ble hyn ma' yn revive? absolute trash. Ble mae revive thing? Mae pawb nhw'n pob man, literally nhw'n pob man. Mae nhw so many. Coming down to South Yeah, ni'n Park. creu, meet like, some friends Bit of of mine. trains. Safeguard. Ie, dwi'n yn lane. Dwi'n yn... A dwi'n just sit nhw gyd o'n lane, dwi. Yo, ti angen gwneud, like, you know, zombie trains. Like, mewn Oh. God Zombies. So kind of mae rhedeg 15 eiliad rooms. dy fi i ffeindio'r revive. Cofio am Molotov, mae hwnna'n reit handi. Oh, yes. Be? Just Ma' yn na- amser. G, ti'n gallu talu Molotov. A mae o'n... Mae o'n ail replenisher bob... New miracle point. Yes. Fire elixir creates an aura of fire that deals 20 damage every 1 second. Oh! What was that? What was that? What was that? Fyna, mewn fyna, rhywsut, Oh. oedd rhyw... Oh god. Beth nes i wneud wedyn? Oh, sugar. Sut fi'n newid y gun? Fi'n joio ydi... O, gwylio, gwylio. Pryd mae yna mwy na un zombie o flaen fi. Rhys Reddick ruined my kilch. Like, Mae frame... shit. Mae frame rate y gem mynd lawr i single Oh, digits. shit. Yeah, mae'n Oh, Mae'n struggle on, dwi e? I gem am zombie horns, dwi'n methu handlo zombies. Na, dwi ddim. Mwy na 3 Wan- zombie, a mae fe'n mynd fel... Ie, wan... Mae'n dda... Oh, great. Yeah, Rwy ddim yn sorry. cael revival point? So sad. Ydyn ni'n mynd i ddweud taw beta yw hwn, achos dyna beth mae'n Na, teimlo mae fel. dan. Mae'n cael full release. Fi'n gwybod, ond dwi ddim Ond- quite yn barod, ydy e? Nawn ni bod yn honest. Ond mae hwn yn specifically version beta, ynddi? For beta Ydi. testing, ynddi? Ydy. Achos ni'n really cheap i prynu'r fersiwn cyfan, ni'n dibynnu ar allweddi am ddim. Beth dwi'n stryglo ydi faint o fatha cocio dyn nhw i Oh, Renault! Renault, yes! dod ar release Oh, wsos shit. yn fuan. Yeah. A Ugh. hwn, dio. Yeah, wel, ges i hwn gan ddyn nhw, specifically i ni chwarae i kind of dweud ni eisiau trio fe yn agos i cael yn geaf. So, really, dyle hwn bod yr un gywir a'r fersiwn gorau, achos nhw'n gwybod ni'n streamo heno. Hein, sbia? Dys eisiau seithio'r power generators ma? Oh, I see. The pizza. Oh, shit. Mae'r power generator arall. Okay. O, my mae'r God, frame ma' rates ma, ia. Ofnadwy. Mae'n well frame rate a Kindle, seriously. Yeah, my frame rate yn- Mae'n troi mewn i GeoGuess ar hyn o bryd. Jesus. You know, Never fel... mind. Meddwl mae'n helpu fi, to be honest with you. Rwy'n fi yn dod lliw beth rwy'n neud, so rwy'n just yma. Mae'n Oh. gormod o nhw nawr. Yeah. Rwy'n cael, like, really Maybe- cool, like, electric thing ar fy'r, gun. Be ydi stori'r gem ma? Pam... Ti siarad yn ymwneud gan? Yeah, o'n nhw bach fel... Pam hwn cael ei greu? Cos dim hwn di math o games nhw'n ei fel arfer, okay? Na, So na. let's be honest.
Na, Fatha, dwi ddim. dim yn rhaid cael gol yn byd, just deud... Fatha... Ni'n agor wedi trio unrhyw beth, ond na, dwi Ie. ddim. Mae hwn, beth maen nhw'n wedi dweud wrth fi, anyway, maen nhw'n mynd ar ôl un game fawr gyda stori, a wedyn un kind of fel spin-off, kind of, like, Ble mae'r... game fel hwn. Dyn nhw'n trio fatha creu y Sker multiverse. Na, dyn nhw ddim. Oh! Yes! Oh my god, fi'n Ready gwneud ffeindio frame... un arall. Ie, dyma ni. Na! Mae frame rate yn mynd mor gwael pan chi gyda lot o bobl. Ie, man. Yeah. 10 FPS. Woo! Fatha, ta be, dwi'n mynd i fi ti'n reit nostalgic am Star Citizen. Hwn di profiad fi fo. Yeah. Hey, hwnna pam roedd ddim yn cwyno, we're used to it. Actually, hyn yn gwell. Oh, fucking... Blwmin... Mae Mr Ben yma. Brilliant. You know. Sorry, Mr. Like, privileged not ever enough life eich. tokens. Oh, wow. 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 Tokens like a Does revive. dim any unrhyw ammo. Yeah, there's a refill station here, just fill Nice. ammo. Okay, Shit. I'm back and busy. Dwi llaf Oh my na, God. heb. Oh. Right, fi mas. Ydw e? Sorry, Ydw e? guys. Chdi... Ti'n cyrraedd fatha boi di marw? Yeah. O, dwi'n gol chdi. Mae'n edrych yn infernal o stupid. Ydy. Ydy, e. Yndi? Yeah, dyma fi. It doesn't care then. Ie, ti'n sy'n cyrraedd fatha... Yeah. Oh, hwnna'n ti ydi, e? Ie. Yeah. Ti'n sy'n cyrraedd, ie. Eh? O, fi'n Ocê. nôl mewn nawr, rhywsyd. Iawn, Right, mae'r ble mae'r drws... drws drws nesa? fe. Right, Ma' let's- Ma'n un fel- Refill. Yeah, let's mynd Ble lawr fanna, let's mynd ammo? trwy'r bloody drws. Mae'n fan hyn, gweld Rhys? Fan hyn. Yeah, hwnna. Fan hyn. Ydy e? Ammo blamo, gweld? Sut ti'n neud Ammo beth? blamo. Ti angen prynu e. It's like 250 points. Ie, mae dim Ond, gwas- rhaid i ni ddweud, Emrys, wnaethon ni chwarae game Made of Sker, a falle just fi yw e, ond dwi wir yn joio gemau gyda stori cryf a dilyn narrative. Mae gemau fel hyn, just fel mae, you know, battle royales a stuff. So fe'n neud yr un peth i fi, achos... I fi, Ddim os ti... Mae just yn un Ie. donog, mae just ar un level, whereas os fi'n dilyn stori, mae'n a point, a eventually fi'n mynd i curo'r game. So, O, fi'n gwybod, O. maen nhw'n trio mynd mewn i'r marchnad Dwi'n- yma. Dwi'n lle- stuck mewn box. Oh my god! Dwi'n... Disgyn trwy'r ddiar. What? Ti disgyn trwy'r dear? Massive, we're interactive, sorry. Oh, Dawn ni ddim shit. dweud hwnna. Oh my god, ni gyd yn mynd i marw fan hyn. Dwi'n iwsio revive fi a... Dwi ddim yn cael sio. Clas. What the hell? Oh, fi- Peli! So, ti'n gallu gweld fi nawr fel rhyw fath o Shit! thing? Shit! Oh, so many of them! Oh my god. Alright. Ti'n revive o te? Mae'r frame rates ma yn... insane. Yeah, mae'r frame rate yn... Ti'n gwybod fel o'n i'n cwyno Drwg. am Rugby 22 ddim yn Mae'n- bod yn barod? Oh, yes, mae gen i... mae gen i revival point. Haha. Mae'n Oh mynd yeah, i, ble mae e? Oh, here we go, here we go. Woohoo! Oh, there's so many on it. Right, Okay, let's, here we get go, a, here we go. let's get a train coming up. Yeah, Oh, Yeah. not enough life token. Damn. Tag is frame rate 300. No, no way. Be, dos cyfnod o sesiwn game yma. Fi'n credu mae'r scenario yma lle... Dwi ddim arw, dwi'n mynd i'n byd. Ie, fi'n methu. Fi jyst yn cerdded o gwmpas fel... ysbryd. Dyna ti hefyd. Dyna ti, ie? Ydw. We're just mop around land now. We're Oh, just in man. like sefyll yna. Dim enough life tokens. Dwi'n mynd dall. Oce, mae'n swnio... Oh my god. Mae'n swnio'n pethau. Dwi'n mynd dall. Faint mae'n costio? Fi ddim yn gwybod. Sut ti'n prynu life token? Os ydi marw ti'n mythu. Mae'n yeah, mae'n like
stations rownd y lle, ti'n gallu prynu nhw. Ond ti'n gallu prynu nhw pryd Ti'n gael prynu nhw pryd ti'n fyw? Ie. Eli. Hwna'n like tactegol, ddo. Wel, ti ddim yn tategol, yndi, ond paid o dangos os dwi wedi marw o lle. Dwi fan yma wan, mae'n ditha fi mynd i lle revive station. Dwi'n mynd at y revive station, dwi'n pwysio F, mae'n dweud not on the 5 tokens. Ie, mae hwnna bach yn silly. O, ni'n Dawa nôl nawr, ti, edrych. Rwy'n dod y ti gyd Yes. nôl oherwydd Da rwy'n iawn. absolute god at the Ti'n game. dda, a chwarae So, teg you ti. know. Mae rhaid i fi prynu life welcome. tokens a done. Da iawn, Owain. Dwi am prynu life token rhan. Ie, Yeah, mae 'na life gwerthu token mewn y gyd prynu life tunnel. token. Mae 'na life token box yn y tunnel. Ond mae'n un o fe, pan byddai'n sefyll fi'n yr... Oh my god. Ie, cofio sugar. gwasgu M i cael y miracle things. Life token. O, ble mae... Eli. Beth mae life tokens yn edrych fel eto? Fatha station glass. Ie. Fe Ocê. llyfr. Oh, no way, oedd hynna, no way, oedd y fucking zombies na 10 eiliad yn ôl. No way. Bugger off! Mae yna gormod O, yn nawr, fes it's dim den i ridiculous. gyd no arian. Peli. Bugger off. Sudden Nes i death, marw. yes. Pam sa'ch chi'n prynu hwn yn lle cod zombies? Cod zombies yn hen. Hyn yn newydd. O, Yeah, Dwi'n mynd licio cod zombies, ond dwi'n mynd dall... Mae hwn yn... Oce, dwi'n dod o, ta chi. Scheisse. Mae'n just stopio bod yn gwael. Fi'n neud fy mwynhau e, to be fair. Mae... Dwi'n efo PC reit pwerus, a dwi'n teimlo fatha... Mae'n stygol i chydig. Scheisse. Ie, mae'n concept hwyl. Ond di, Just, oh shit. Dwi'n i marw. Okay, mae gen i life see. token though. Nes i marw ages ago. Right, everything. mae'n amlwg na y gêm... Mae hwn yn best ar yn gêm fatha horror. Cos mae Yeah, bob dim made yn... us scare. Yeah. Cos mae bob dim mor dywyll. Ond dim yn rili'n mynd efo... Oh, sorry, hwnna'n ti, Owain. Wei! Hey, Rhys Roedd yn nôl yn Ni'n byw. barhau, ni'n barhau... Yeah, rwy'n mynd i cael prynu blwyddyn life token eto. Ie, ble mae... Fi'n gallu dilyn ti, lawr ble fan mae'r hyn. life token? Lan neu lawr? Lan fan hyn. Does dim Lan, den i ocê. gyd no arian. Wel, fan hyn o blwy. Yr un A, glas. blwy. Oh, Morgan, fi ti methu ffwrdd fi nhw'n 5,000. Oh shit. Fi wedi. Mae'n deg So fi. there. O, dwi wedi prynu. O, rwy'n edrych ar arian ti. 10,000. Ar How ôl ti 'di dare prynu. you, how very dare you. Rwy'n... Mae'n Rwy'n fi iawn. methu ffwrdd fi un. Actually, ni gorfod mynd, Oh, guys. yeah, come on, ni angen mynd i, like, blymyn Yeah, lle bit newydd. nesa. Because y peth yw, fi ddim... O, na. O, da, na wedi cael fi. Damn. Rhaid i gyffwrdd. Story mission. Right, chi di mynd mas nawr. Get Siren Cylinder, get Medusa Cylinder. O, fi mas o ammo, so... Oh my. Oh my. Oh my. Oh dear, oh Oh dear. my. Oh my stars. Na, Oh ti'n iawn. shit! Oh sugar. Oh, Infinite infinited. ammo. Oh, fi ddim gyda hwnna ddo. Hoffwn i Oh, gael mae'r hwnna. frame rate yn horrible! Gwael! Mae frame rate Oh, no. fel... What's Mae that? o'n... Yw o'n y hot point y gêm ma ydy lot o zombies ar sgrin. Dwi'n methu delio efo lot o zombies ar sgrin. Yeah. Fi'n credu... Dyna yw gwir gwendid y gêm yma. Oh, crap, allan o Yw ffordd. frame rate. Owain, ti'n gwybod pa... Oh my god, beth i fe Yeah, ma? mae yna, like, lots mewn fan hyn. O, mae fe ma, ti'n goffa fi. Mae Limmy di bod yn chwarae point and click games os yma. A mae o... Fatha retro point and click 2D di cael ei dyrrit yn Oh, diweddar. lovely, fi'n caru nhw. Ie. Is unrhyw A- un... A mae o fatha... Oh, gun hyn yn nice! Mae reit debyg i steil hwn, really. Ond, oh my gosh, mae'n wrth fyna. Whoa, hyn yn Um, cool. Safe. Stallion juice. Increase movement speed by 25%. Ma' pob fan? Ie, ble mae pawb fi di... Oh shit, mae'n a pack-a-punch fan hyn!
Lle di fan hyn? O, Pump mae ti fil. o'r tu fe fi. Oce, Helo, yn ti lawr fan hyn? Oh, creepy man. O, siwrmai. Oh, crap. Mae'r atmospheric sy'n eitha da, though. Mae'r zombies... Pan mae'r zombies yn dod, mae'r frame rate yn mynd mor gwael. Ond, you know... O, sut nes i marw What's your wedyn? fan fi fan'na? Rwy fi'n mynd i fynd y boesyn rhywun. Nes i just marw randomly fe neb o gwmpas rhan. Ie, a fi. Di chi nawr, achos fi'n stuck yn y bit yma, fi'n gwybod sut i cyrraedd chi. Dim any life to run o'r Sef fi cael... Oh, come on. Rhaid angen 5 fil i pack a puncher. Oh, sugar. Ti'n o difri? Gynna fi 5,000. Dwi'n ffindio... Honda? Na, stallion juice. Reload time ar rai o rain yn ridiculously o araf. Ground tier 1. O, ti'n pack a puncher? Yay, go on. O ie. Beth wedi gwneud? Ie, ydych chi, guys. Dim byd. Ni mewn like thing. Get Siren Cylinder, get Medusa In a Cylinder, tomb. get Silver Cylinder, In a get tomb. Hero Cylinder, Yn y yeah. tŵm yn dan. So ni angen ffeindio cylinders a right. roi nhw mewn hyn. O iawn, oce. So, Ble y byd ydy'r cylinders? yr un... Dwi'n cymryd, o'n i meetio... Oh, yeah, rhaid gallu gweld. Okay, so ni angen pig nhw lan. O, fi'n gallu gweld chi nawr, yay. O! Ah, okay. Ie. Ti di ffeindio? Falle mae hwn yn fwy puzzly, falle bydd ni'n Yeah, mae'n hapusach am ychydig. Yeah, mae'n puzzles ni angen, like, cwblhau. Okay. Ooh. Wyt Oh, ti wedi- shiza. Nice. Diolch. Actually, cadw, ni'n dal ar level 13, so mae'n... Stand in the area to open the furnace. No! Ti'n gael shit. sefyll yn y ffwrnas? Rwy'n fi'n mynd i dweud cadw Ti'n fel alive. Pam? So wedyn ni gallu, like, ffeindio'r cylinders, hefyd dim enemies. Oh, A nawn ni cael new. What does it mean stand in here? Sorry. Rwy'n awr fy ffordd. Fi mewn Ignite the furnace Blaze slingers? using blaze zingers. The fuck is a blaze? Ti'n mwyn cael just deud iwsio blaze Oh! zingers am deitha ni? So Ryan! Ryan! No! Ni angen cael nhw i saethu'r cylinder. I see, sorry. Rydyn ti'n just claf e. Sorry. O, cael ei blaze o fe. Dwi'n Yeah, meddwl. that's it. Sefyll mas o ffordd, munud olaf. Oh, sugar, mae nhw Rwy'n awr fy ffordd. Rwy'n awr fy ffordd. Pan mae'n o zombies lan fan hyn, dal? Speaking of revive token. Be os dwi'n No, seithi specifically... ni fan hyn, ni angen sefyll fan hyn. Yeah. Cael ei i wneud e. O, surely oedd hwnna wedi rhoi fflam arno fe. Rwy'n fe'n llaf i hun. Oh, silly boy. Dwi'n wedi newid target frame rate i frame rate monitor mi. Gos bydd yn helpu. Oh, shit. Na, Hwnna loads yn nhw. Just fatha... Oce, mae yna 2... A wedyn... Mae'n mynd o 2 i 40. Os yna ddim in between efo zombies ma. O, fi ddim gyda extra Mae'n a revive nawr. loads. Mae'n a loads. Yeah, just llaf nhw, come on, llaf nhw. Ti guys gallu gwneud e. Go Ble on. mae pawb? Just, Dau ni ti'n marw. gwbod, just So- Rhys. so- Rhys. Ah. Just llaf nhw. Yes, Mae'n os a ti- load. Mae gun fi'n terrible. Pam mae ti di tu ôl fi? Okay, rwy'n methu mynd lawr yna. Freaking amazing. Os mae'n aros yn fyw, ddo, fi'n credu ni gyd yn cael revive. Never You survive. Oh, game over. Ni'n Eh. 3 round, though. Ddim yn gwael am y tro cyntaf. Sut? Wel, com... Gyma'i fideo kills 0. What? Na. A sgrin fi... 92 kills. Dwi- Mae dweud 92 kills. Na, diolch. a dwi'n mynd i cymryd screenshots. Dwi'n mynd i cymryd screenshots. A 0 deaths, apparently. Da, mae'n dweud... Ar Top of the clw. leaderboard. Ar clw, dwi ddim
beth A efo. ti gyda glitched one then. Os a fi'n gweld un Owain ar stream, a mae'n dweud... Oh, sugar, mae'n dweud 0 ar un fi a Rhys. O ie, Ond, hwnna'n oce, weird. fi'n mynd i screenshot o un fi then, Ie, a i rannu fe gyda recently. ti ar Discord. No way fi'n cael 55. hwn ar... Mae hwn de, Hwnna'n Emrys yn 43 kills, Dark Horse yn 80, Darren Jones 222, 55, Alright, os ti'n Clwb gallu Cymru zoom o mewn 0. fyna, no, cael look ar y PNG fi newydd roi. Un fi'n dweud 179 o fi. Ond bydd fi'n cymryd 180. Cael look ar y PNG fi. Go on. Go on then. Go on then. Go on then. You want some? You want some? Neu rhywbeth gweld ar 90. screen fy brod. Ie, 92 ydy, dal cofio. Dda. 92. So, Yeah, Mae'n diolch yn fawr. 0 ar y fi, de. Mae'n dweud 92 kills ar un fi. So... Mae hwnna'n neud fo hwyl, to be fair. Yeah, no, just angen sort of frame rate issue that. A Ti'n dweud hwnna fel ti zombies. ddim eisiau gwneud round arall fel, dyna ni then. Na, rwy eisiau chwarae eto. wow, pan dwi'n cael kick allan o'r tîm. A O, ie. hwnna'n offence na joke. Fi ddim gwybod. Fi heb wneud hwnna. Mae'n funny though. Ti'n bad mouth fi o'r stream na. Hey, joke. actually, a version ni'n cael yw 0.1.1 early access public. Is this an early access game? Mae'n gath o'n cael ei rhai do. Gath o'n neud picture i'r thing na i chi. Yeah. Yeah, it is 0.1.1. It's an early access beta, so it's not a full release. Ond, basically, nes I gofyn am 4 key o Wales Interactive. Yeah. No, mae'r game an early access beta. Ydy e? Oh, right. Okay. Like, yeah, so keys ni'n cael yw retail keys. Well, Okay. the early access beta keys. Right, come on in, guys. Ni'n gallu neud hwn. Ti'n gallu neud like, a bit cyntaf. Hwna siawns. Rwy'n rwy'n meddwl mae'r game hyn cael real potential. Rwy'n really joio fe. Ie. But Okay. just, Yeah. Ie, rwy'n enjoy fe. Mae'n just a frame rate, ydy e. Hwnna'n Yeah, unig. no, just the yeah, frame yeah. rate issues. If you want to Really, play yeah. COD Zombies, don't want to pay $60, $70, the game's for you. Yeah. It's rough and it's a lot of work, but fun. Oh shit, I'm going to chwarae! Ah, dwi'n marw. Rwy heb di... Dwi'n ar loading Load screen. o. Load o mewn. Dwi'n ar loading screen. A fi ar loading screen hefyd. Ie, fi. Oh, ydy e gweithio? Pan dwi'n ben yn hyn? Don't know, ni'n ar Wait, loading mae jyst yn screen. dweud waiting for other players, so fi ddim yn gwybod. Ti mewn y game? Nah. In the game, dwi'n saethu zombies. Alright, restart our game. Yeah, okay. Iawn, okay. Na I quit o fe, I don't know. Yeah. So ti'n mynd i gorfod dechrau Right, stream nôl. eto? Yeah, ni'n nôl. Hey. Sorry, roedd fi'n cau y game a roedd fi'n crash o'r graphics driver ac crash o'r OBS. Pai poeni! Mae'n gael the access. Funny. Yeah. So, yeah. Fi di gwahodd ti fi'n credu... Oh? Yeah, okay. 1 minute. Rwy'n adio
early access beta i'r title stream. Yes. Ti 'di gwahodd fi? Wel, fi ddim gyda ti fel friend. No. Be mean gwahodd ti You paid got a poeni. friend in me. Wee, You wee, got a wee. friend in me. Do, Pew, do, pew, do. pew. Dooba-dooba-doo. Oh, pass it on your Whoa, whoa, whoa. miles and Os miles. mae hwn yn early access, de, Yeah. pan mae 2 DLC ti'n gallu prynu straight away. Oh, Really? you got them. Oes. You got them. Oh dear. Mae 2 DLC pack ti'n gallu prynu. Really? What do you- Sker Ritual, Draig's Terror. Oh yeah. Sker Ritual, Friends in the Darkness. Oh dear, oh dear. Nes i mewn y... You Dear, give oh out? dear. Yeah. Aye. Oh dear. To me, to you. Yeah. Oh. Hello. Hello. Ti'n swnio fel ti miles away nawr, Owain. Wyt ti ffwrdd o'r mic? Ie, ti'n siŵr oedd ti'n siarad yn shed. rhywun arall. Yeah. Wyt. Yeah, mae'n swnio fel ti yn y tu... Like, i ffwrdd Ie. o'r stafell. Ydy mic ti di mynd off? Mae Keyman hilarious, e. Ta be? Keyman yn hilarious. Ie, fi off ei... Ie, mae'n neud for tro. Ydy yn random pa gwn ti'n prynu? Ie, mae'n like... Hwna fel pick a mix Pick and- gyniau, mae'n Na annoying. di. O no, Dyma- ie, ti'n dyma gallu random. ffeindio. Na? Mae random Na o di. ti, ydy e? Ar y... Helo? Ble mae Owain? O, Discord e di mynd lawr am ryw Oh, reswm. right. Wei, diolch beth. Amser... Na, ie, fe ma ti'n dewis gwn specific. Wyt ti? Wyt? Right, feeling Fa ma. lucky. Na, wyt na, ti na, dweud? na, ti ôl fi, fa ma. Ble? Fa ma. Y ti yn fel lucky dip. flippin' heck, okay. O, ma' hwnna'n neud fwy o synwyr. Okay. Not enough points, i. So... Honna ar gyfer pobl... Oh, Shiza! Dwi'n eisiau molotovs chi de. Get off! Alright. Mae'n dal yna? Na. Nice. Ie, mae Molotovs yn... Ni angen seithi Rhain. Le ni gyda siawns o gwybod. Dan, is it? Na, ti dal yn bell, ti dal yn... Alright. Sorry. Na, rhywun Na, peth. ti dal ddim. Oh, sugar. Ah, scheisse. Nes i brynu revive, though. Fi ddim yn cofio. Na, fi ddim yn credu. Ie, rwan, amser pan i'r revive half price. Unrhyw beth nawr? Ah, okay. Oh, ges i Nawr? un revive am ddim. Yep. O, ti'n cael un yn gychwyn wyt. Okay, there we go. Okay. You got a friend in me. Fi'n cael lucky dip gyda'r ci. Oh, nice! Yes, de. Hwna'n lwcus. Oh, Fi ddim yn gwybod, ond mae'n edrych yn nice. Oh! Mae'n y dyn fawr. Lle mae'r un ola fa mo'n, da i 73. O, mae fe lan y grisiau rhywle. Lan fan hyn, lan fan hyn, lan fan Dwi hyn. wedi cael yr un grisiau. Wyt ti? Do. O, oce, wel, fi ddim yn gwybod da. Hwna. O, dilyn o cables ar y llawr. Ie. Power line. Y frame rate yn gwell tro hyn, ie. Shit, ie.
Oh my... Ie, mae fi wedi yna, cael actually. loads a loads. Ie, dwi'n meddwl mae mwy da ni'n well yn seithio zombies ddim yn bildio fyny. Ie, dyna beth yw e. Mae gen i speed Dwi'n- boost, ie. Lle mae'r un dwytha ma, seriously? Sut ti wedi mynd lawr fyna, heb agor o drws? Y drws arall, Oh shit, mae yna 2 drws. da ni wedi gwario ar y llall. Oh, scheisse. Fi'n credu mae yna 2 lan grisiau hefyd. Dwi'n seithi'r un fyny fe ma. Mewn y shed So- yma. So fe ma. O, ni methu mynd yn y shed yna. Jesus. Oh! Ie, fyny fe ma, de. You got a friend in... Ie, Rwy'n dod ar, like, beth yw'r top hat, man. Efo'r... Mae fe yn dilyn fi. Peidiwch troi rown, Morgan. Okay. Hon. When you beat it, these are hen. Harry, boss man. Is it boss man? Ti'n siŵr lle kebab? Yeah! Right, boss man? Garlic mayo. Yes, boss man. Yes, boss man. Give me all the garlic mayo you got, please. Oh, sugar. Half price, dylen ni cael revive tokens. Ble mae revive tokens? Dim clue. Jeez. Oh, that's Oh, sort of nah. Oh, bloody hell, sorry. Credu fi ddim gyda revive token nawr, so anghofio fe. Ah, damn it. Ble mae'r top? Ond, os da ni'n clear o zombies i gyd sydd yn ôl. Ah, okay. Oh, yay. Diolch. Gawn ni symud lawr rhan. Mae'n just yn refill o ammo. Yay, da iawn. Oh, dwi wedi cael, like, invincible. Makes you invulnerable for 5 seconds and deflects all attacks. Pretty cool. Sut ni adro'r drws hyn? Gwylio, gwylio. Ah! Geyser. Oh my days. Pam ydi, like, mae'r blymyn... Oh my god, mae'r... Ah, yeah. Jesus. Mae'r sensitivity just wedi, like, skyrocket o. Look at this frame rate. Oh, prynu ci gyflym. Mae fi rhywbeth. Rifle. Diolch beth. Roedd ti ffindio tated da. Os ti'n trefio fan hyn, nhw methu cyrraedd ti. Ble ti? Really? Rwy'n tu ôl gravestone. Oh, hey. Nawn ni cymryd hwnna. Very nice. 1 miracle point. Stands. Right, Gavi. Oes efo lot o pres fi. Right, ble mae'r key? Rhys, yeah, am I feeling lucky? No. Shock! Rwy'n cael hwnna! O, na'n lwcus. Oce, gyda ni... Oh! Oh, sugar. Oh! Dwi wedi agor drws i'r crypt yma. I'r crypt? Oh, mae'n gormod yn nhw nawr, it's ridiculous. Ah, mae'n Lle ffain, ti? dwi'n poeni. Siwr yn ôl chdi? Nhw methu cyrraedd fi fan hyn, hyn yn se.
Right, yn ni gallu just mynd rhywle arall nawr am ychydig? Na, ti'n gorau lladd nhw. Ia, dwi'n agor y crypt. Dysgwch chi... Wel, Ble wyt ti? I mean- Ble mae'r like hiding spot theory? So she. gyfoes y drws. O, nhw'n methu like cerfyd rownd hyn. Na, ond nhw'n gallu taflu tan. Ah. Hwna'n good. Ie. O, ysgwch fi. Nhw'n gallu taflu tan y fi fel. Right, ble ni'n mynd, guys? Lawr fan hyn? Yma. Crypt. O ie, cofio tro diwetha. Ie, pam lai. Right, come on, Right, key. yn ni gallu prynu, so ni gallu prynu revive token fan hyn, yn ni? Oes. Yes. Syniad da. Oh, O, dwi efo un. Os efo un yn barod, ti'n mynd i prynu'n arall. Ie. So, ond Owain sy'n eisiau prynu'n. ble wyt ti? Meddwl Ie. dyle fi prynu. Ond mae gen i un. Prynu Ie, beth? ti'n Revive mynd, un di maximum ti'n chi gael. Oh, Ie, really? ti o'n gallu cario un, mae'n dweud. Right. Ie. Na, mae'n 5,000 points. Rhythm gwas draffu 5,000 points. O, scheisse. Pam ydy'r... Mae'r sensitivity fi jyst wedi like, mynd trwy'r blwmyn to. Ai. Mae'n frustrating. Fel rwy'n sydd dechrau cymryd Overwatch o ddifri a neud y thing na lle ti'n dysgu true sensitivity mouse chdi. Mae chwarae hwn bach yn... Oh, shai... Na. Peli. Peli. Nes i marw. So, mae'r sensitivity like newid. O, Mae ti yna o'n mi... loads yn dod. Loads yn dod. Gwn Easy. yma. Mae gen i fi eitha M1 Gerard yma, a dwi'n hyd yn eimio. O, rwy'n mynd ffordd anghywir. Ie, ni yn mynd lawr, o'n i'n mynd i ddweud Ie. yma. So, mae'r sensitivity like, really like trwy right round. Okay. Black Mirror MP18. Yeah, Try right and sure. reload faster. Ti'n siŵr, ti'n eisiau prynu revive? Mae 5,000 points. Rwy'n mynd i prynu revive. O. Na, rwy'n mynd i beaten, prynu pack Dwi'n a mynd i, punch. Dwi'n di wario 5,000 ar pack a punch. Yeah. Ar gyfer gwn fi. Oh shit. Maen nhw gyd yma, guys. Oh, heck yeah. Ka ddim byd health? O, ddim health. O, Is hwnna, ni'n mynd ie. i chwarae? Sudden death. Kind of gyd yn cuddio tu ôl. Sim dweud i clyw beth yn mynd ymlaen. Oh, scheisse. Ni angen casglu'r sirens, right? Sirens, y cylinders. Mae gen i Gates of Hell, a mae gen i Inferno. Yeah, beth di Inferno? O, ddim yn gwneud efo ffwrnas. Hello? Okay. Dwi'n i protectio. O, ti'n mynd i'n sefyll i ben hwnna? Po. So, ble mae'r cylinders? Ni angen ffeindio nhw. Dwi'n i gwachod ar ôl Morgan rownd yma, jyst ar gofn fod yn ymuno efo ni. Rwy'n mynd i'r, like, you know, waypoints. Ie, ti'n wed, gyda Morgan. Oh, shit. Ble mae pawb? Ni dal yn yr...
shite. Well, crap. Oh my god. Right. Okay, revive. Yeah. Mi'n marw yn y... Right, Did you revive token? Sorry, I'm on a pal. Ti'n cael... Oh, yeah. Oh my god, mae'r sign soon yn horrible. Go on, Emrys. Bit fox yn ymlaen yma! Go Oh on, my Emrys. god, hwnna'n mor harsh. Ges I revive token, revive, a wedyn oedd nhw gyd wedi spawno a llafi'n syth. A nawr sgen I ddim token, mae'n mor anheg. Mr Ben ar ôl... Mae Mr Ben ar ôl fi on. Wait, oedd Oh, ti na. ddim gallu gweld nhw? Rydyn nhw'n like fyna, rydyn ni'n gweld ti redig, like, trwy nhw. Yeah, because o'n I actually fel ysbryd ar y pryd. Yeah. Nes I defnyddio revive token. O, pam a wyt ti'n trio- dynofio fe efo nhw rownd? Right, Owain. Shit. Okay, so fel hyn, de. Sneaky, de. Fel ysbryd nes bod Emrys O, yn dynofio'r gorffen. tacteg Rhys, sefyll tu ôl y gravestone yna. Nhw yn gallu seithi tan at ti. Ie. Nhw So be- methu brifo ti, like. Dwi'n mynd i revive yn fama, cos... I ddweud amser fi onydd. Fi offi'r ffaith allan. So dwi'n lladd hyn I gyd rwan dys. Cyn allai Yeah. revive chi. A mae'n a lot. Ond rwy'n credu mewn ti. Oh! Yeah, mae'r holl Overwatch sy'n bod yn chwarae mynd I talu pwynt yna. I play support. Oh na. Oh yeah, dyna'r pwynt. Ti'n hila I ni. Yeah. Should have been mercy. Nes I cael enemy kill assist wedyn. Fi di bod yn... Nes I marw fel 5 munud yn ôl. Nice. Perhaps wyt ti'n damage o'r enemies mae wedi cymryd till now. I actually llaf'r enemy yna. Nice. Let's go. Right, nawr I ffeindio weddill chi, so ni gyd yn gallu helpu gilydd. Ei, diolch yn fawr. Roi nôl yn y dechrau, Ryan. A fi. Fi ar bwys ti, Emrys. Ideal. Achos fi'n credu defnyddiais I revive fan hyn tro diwetha. So, ble bynnag o'ch chi wedi gwneud y revive diwetha. O, sy'n gweld ci. Y drws wedi cael. Mae rhaid I ni adro'r drws eto. Na, hwn yn drws arall, Rhys. O, dia. Peli. Y sol fi, Morgan, y sol fi. Gwneud fi gwn mwy powerus, da chdi. Just cyfro sol fi. Okay. A dyn nhw'n ni just... Shit. O, mae'r... Mae'n annoying ydi a pryd mae'n like troi ti rhan ba. Yeah, mae'r... Rwy'n meddwl mae'r sensitivity issue yn tied i'r bloody frame rate. Yndi. Really? Dwi di slw hynna. Ha ha ha! O! Pa ffordd ydw fi'n mynd? Ydw fi'n troi rownd? Iesu mawr. Efo Molotov, Morgan. What yn y byd yn didwydd. What? Oh, you're joking. O ie, nhw methu cael ti ôl y... Na. Morgan, gwn, o methu. Morgan, gwn. Be mae'r gwn? Fa methu dwi'n sefyll. Sol fi yma. Bwr yma. Oh, yeah. Dewis yr un... Double barrel. Na, ceir o goti na dwi'n isio. Hwna di gorau. Oh, okay. A paid a trio aimio, paid a trio pwysio right click aim, just sytha. Alright. Cos a ddim... Oce, lle da chi... Rwy'n Lle ma'r cefio Estyn, ie? ti ôl... Roi nôl yn y dechrau eto. Oce, dwi'n nôl chi, dwi'n gweithio nôl lawr, ie. Ie, wel, ni angen ffeindio ble mae'r bloody cylinders yn. Rwy'n disgyn i dim clem ble mae nhw yn. A ni angen gwneud yr inferno thing I agor like a furnace? Ie, dwi'n I mynd. cael y Be cylinders? ti di mynd, Emrys? Dwi'n fyny efo Owain Emrys, Owain. gweld fan hyn? Oh!
O, sioes Hyn yn y exploit Rhys wedi ffeindio. Sefyll fan hyn a O, mae methu cyrraedd ti. Fi'n dod mas o'r thing then. Nhw'n Help. rhaid i seithi ti fe. Yeah. Iawn, da eisiau gweithio yn o lawr, gallu oes. Oh, sorry. Oh. Not enough points. Ai, mae yna loads yn dod. Dwi efo lot o pres fan. Cael ei reid dim pres. Ie, oed, dwi'n meddwl mae'n amser i chdi brynu revive fan. Revive. Oh, mae Ie. gen i... Yeah, bydd fi'n... Guys, nhw'n dod lan o grisiau Oh, yeah. hefyd, so just gael ti Oh, gwybod. shit. I know. Rai angen cael revive. 7 seconds. Okay, I'm running. Oh, rai methu cyrraedd Dwi'n e. colli revive, o gynna fi revive, mae'n jyst mynd. Oh, I'm fucked. I'm like stuck. Shit. Dwi'n dod ar ôl fi fan. Just aros tu ôl y gravestone hwnna. Nes i Flint yn marw eto. Joke. Gynna fi revive ar ôl, so... Nice. Iawn, so yn dal efo fi na, dach chi'n... Na. So dwi eisiau lladd pob sy'n ôl oes. Yeah. Na, fi'n gallu defnyddio revive. O, diolch. Chwa. Rai angen prynu bloody guns eto nawr. Mae'n mor annoying. Come on, dog. Bod yn neis i fi. Yes! Nes i gael blintyn pistol last time nes i trusto'r dod yna. Be ydych chi'n cychwyn? Okay, dwi wedi prynu revive Reit, o fai. dechrau. Iawn. O'n i, entrance y crypt eto, ie. O'n i... Come on, Emrys, amdani. Ar i Iawn, ffwrdd. yn sticio fe'n gilydd, ie. Yeah, come on. Sticky. Sticky fyddi. Stick. Ddim heno, Rhys, ddim heno. Right. Ooh. O, gad, dyna alew e yma, de. Fine. Lle dyn ni... Aros di fanna, iawn, na i denu nhw yma, a dyn gyd i lladd nhw i chdi cael y pres. I chdi cael prynu revive. So, gwynebau di ffordd ma, cos dwi'n meddwl fydd lot o do ffordd ma fan. A na i... I have no... Just gen i dim clem beth oedd digwydd fanna. Dim clem o... Dwi'n seithi ti fi'n meddwl efo tan. Yeah, rwy'n fynd more like... With a frame rate more gwair than gwybod beth oedd digwydd. Oh well. Pan mae frame rate sy'n gwael, dwi'n rowndio nhw gyd o'n un spot. A wedyn, pan dwi'n cael bach o pethau, dwi'n... Yeah. Mae'n Teithio nhw. tactic da. Mae yna dau fire ones dod tu ôl Rhys, and ni gallu dynafio nhw am y furnace. Cofio. Iawn, Just ocê. denu nhw holl ffordd, okay. Yeah, So dyna nhw. just dilyn nhw, okay. Yeah, O'n i denu angen nhw i agor y furnace. furnace, ni heb Oes. agor y... Na i Yeah. agor e then. O ti'n mynd i agor e, go on in. Ie. Oedd ei aros yn... Fan hyn o cylch, flaen ynde? e. Ie, o fewn y cylch, ni gyd. Os rwy'n defnyddio revive fire, rwy'n dod nôl efo'r gyniau yd fi. Oed. Nice. Oh my god, be hwnna? Mae ddim yn neud e. So ni angen mynd fan hyn, a wedyn symud mas o ffordd munud olaf. O, mae heb neud e. Oh, mae'n dod lan! Edrych mae wedi mynd lan! Progress half. No! Oh, Nhw yeah. di Oh, dinistrio! sorry, Oh, mae'n sorry. un ar ôl! Mae'n un ar ôl! Gadle. O, mae fe'n gallu neud e gyda hwnna. Gadle trio seithi fi. Mae'n dod am Emrys, rwy'n meddwl. Okay. Go on in, sefyll o flaen e. Safe. Oh, mae bron fanna. A ti e ddo? Bron. Mae'n chwarter, Oh, shit. 3 chwarter. Mae rhywun cymryd e. Yeah, Oh. rwy'n cymryd e Mae'n nôl ti. yn bach. Mae just ar ôl ti, Emrys. Oh,
Oh, bron fanna, literally. Oh, go on in. Go on in. Yes! Yay! Entrails. Fuel. Fuel and fire. Pan oedd o farw o'n oedd o dropio fuel. Oedd edrych yn lwmp o pŵ. Mae'n dweud not enough entrails. Oh, mae trails lafr yn un. Entrails lafr yn un fi'n credu. Ie, dweud eisiau lladd y zombies i cael entrails, dwi'n meddwl. Okay. Oes unrhyw'n cael entrail? Mynd lan iawn. Oh, lawr fan hyn, guys. Okay, half price. So, So, remain now Reviver 5. yeah. Bydd y Reviver 5... Remember mae Reviver 5 yn mynd... Nhw'n dwbli mewn pris pob tro ti'n prynu nhw. Mae'n meddwl, dwi wedi prynu dipyn ar 5,000 ond e. Oh yeah. Why was it 10,000 then? Pryd rwy'n edrych arno fe, round diwetha. It was rwy'n 3,000 rhywbeth, fanna. I ni'n mynd i siop anghywir. Oh na. Na. Ti di prynu revive mewn Harrods eto. Oh, no life token. O, ti'n gallu pigo nhw'n mysl un. Oh, no, really? Be? Ie. Oh, no, no. Ti'n gallu pigo entrail mysl un. Ti'n dwi lladd lot o yma, ond... Not enough entrails. Ddim deall. Mae zombies yn, neu be bynnag ydyn nhw'n dropio entrails. Huh? Oh, the 0 to 10 yw, like, carry ti. Oh, nice one, pawb. Yeah, 0, ti ddim yn gallu, like, cario 10 entrails. Ie. Hwnnw'n, beth hwnnw'n golygu. Cofiwch iwsio'ch miracle points. Yeah. A quick mynd i neud- melee has a 20% chance of heal. Os dwi eisiau tier 2 Wacko Punch, mae 15,000. Oh. Oh! Beth bydd yn hyn, eisiau mistake o'n fydda. Ah, yeah, baga. Oh no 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 no! No! God damn it! The Beth sy'n fucking bod? frame rate. I couldn't get. Rwy'n methu mynd trwy'r drws over the bloody. Yeah! Stay calm. Stay calm. Un o. Bloody hell. Mae fe'n massive handicap sut o we cael- frame rate issue yma. Yeah. Sut we cael life token ar ôl? Hynna'n... Oh, fucking Mr Ben, ma. Be mae'n disgwyl i wneud o? Mae nhw'n cymryd more, like, Yndi. loads. Jesus. Oh, Pelly. Dwi'n gwybod faint o intels dwi'n cario. Rwy'n cario 10. Wel, roi nhw yn y fire te. Yeah, rwy'n mynd i'r bloody fire, okay? Yeah, mae dy fi 3. Ond dwi ddim actually gyda... Dyma ni. So, ti Pick di up the dwy'n rhoi cylinder. fi? Oh. What's it? Oh, fi'n gallu rhoi fi Oh, na. drove in. Sut fi'n rhoi nhw? Ydy gael o? Nice. Ni di cwbl higher nawr. Ow! Oh, fucking hwn! Oh, he's dead. Safeguard. Okay, so then eisiau... Right, let's mynd Royest cylinder. Get mewn i'r Medusa cylinder, thing. yeah. Come on, let's run So- down. Oh, no, hwnna'n literally a cylinder wedi. Mae hwn gyda vibes o, cofio peidio chnocio 2 waith, a oedd rhaid i ni wneud rhyw mission lle oedd na pentagram.
a wnaeth rhywbeth cwmpo trwy'r floor, a o'n i ddim yn gallu gorffen e. Fi'n gobeithio wir, mae hwnna ddim yn digwydd gyda'r cylinders yma. Na, dwi'n agor dros yma, dwi'n agor dros. Back off! Oh, sorry. Oh my fucking god. Dydych chi o'n let, chi? No! Oh my god. Oh, sudden death. Okay. What the hell? Jesus. Ah, dear, oh dear. Pa drws ti wedi agor? Right. Let's cadw... cadw... This crypt thing. Yeah. Oh, okay, mae'n drws mewn. Let's cadw, like, un alive, so ni gallu, like, cael easy round. Fi di marw. Easy around. Ti'n meddwl fel am yn gweithio? Ti'n meddwl... Oh shit, dwi'n stuck! Iawn, oce. Fi wedi marw. A fi. Ages yn ôl. Just Owain nawr, then. Na, ti'n edrych dwi... O, mae Owain dal yma. O ie, mae fe. Go on. Dwi wedi cael revive. A ti'n cael revive arall. O, ti'n nôl revive. Be? Ti'n nôl revive. Pam. Oh, mae'n cael dig reel, yeah, okay. Yeah. Cadw un Nice, al... Oh, yeah, Jan. 10,000 points! Mae revive yn. Yeah. Ie, ond eisiau nôl i'r crypt dwi'n mynd trwy drws, dwi wedi Rwy agor ddim yn fanna. gwario fe ar 10,000. Life total yn 7,500. Rwy angen pack a punch a gun i cael ei level 2. Na, rwy angen life revive. Mae'n nôl yn y dechrau. Na, di. Mae'n un o'r... O, mae ti di marw? Ie, nes i marw. Nes i respawn ar reit nôl ar dechrau. Dwi'n risky mynd solo. Fi eisiau dod nôl i chi nawr. Ni yn y canol, ie? Ie. Le ydych chi, guys? Mae corridor yma'n really handy. Oh, Shaga. Get away. Jeez. Oh! Ella mae Fi yn y pobl... bit canol, but mae cylinders gorfod mynd. Mae'r frame rate eisiau hyn yn, like, Yndi. inferior. Mae'n mor difficult, er mae'n effector... Oh, cock. Dwi'n just yn newid ytha sydd wedi chwarae'r gêm. Fel ydi... Yeah, whatever they're called, life tokens. Nhw'n mynd lan mewn pris, pob tro ti'n prynu nhw. Oh my god. Oh my god, mae frame rates, man. I can't play this. Mae'n ofnadwy. Rymethu. Chwarae efo'r... I'm ddim yn Rymethu prynu emo revive efo'r frame rate hyn. Na, mae'n amhosib. O'n i bai bod chi'n defnyddio tactic Emrys, o just... Nes i llab fy hun, for Pete's sake. Molotovs yn llab eich hun. I'm dead. Ne? Apparently, nes i just taflu un am arw. Mae'r game hyn yn cael potential. Like, rwy'n hoffi'r enemies. Rwy'n hoffi'r mechanics efo, like, yr Oh no! O'n i just yn bwys y revive thing! power-ups a stuff. Rwy'n hoffi nhw. Ac like a mission thing, hwnna'n good. Fi'n gutted. Mae frame rate really Mae'n gadw e lawr. Mae'n gadw e lawr, yeah. Yeah, Pop mae fel fi! o'n early access, so... O, ffwc o fel fi! Oce, mae gynna fi- trysio hwnna. Iawn, dwi'n mynd i revivio'n hyn. Yn fama. Oh, mae gen i revive, apparently. Oes. Oh yeah, rwy'n fi'n prynu un am 10,000. Right, mae brawd fi ddim yn dod nawr, so sa'n poeni am gorfod gwrando am... Shackled, galwad ffôn.
Unshackled. Fi mewn nawr, fi mewn yn y gêm nawr. Ni'n chwarae go iawn. Oh. Wei. Unshackled, yeah. Beth di'r invisible dude hyn? Ie, mae hwnna'n un o'r fel yr specials fi'n credu. Ti'n gallu neud eich hun yn invisible. Mae'r O, na, monster. ti ddim. O, diolch yn fawr. Ble ydych chi nawr? Yn ni yn y crypt thing. Right, so Ond ni well- angen mynd lan fan. Gweld ble mae'n dweud 40 metres ar y surface? Ie, sydd ddim yn di fan ydo. Enough points. Ie, yeah, mynd lan fan i gweld beth mae on. Brilliant. Nes i just gwario 900 pwynt ar Flint yn pistol. Dwi'n mynd twitio y gyn ydo. Yeah. Dwi- Bro, dwi wedi cael summon o Banshee! No! Oh, you kidding? Oh no! Am ti'n neud hynna? Mae'r banshee yma. Oh my god. Oh my god, ti'n methu seithi gyda frame rates yma. Ie, yeah, mae'r frame rate hyn. Cerfod. Oh, bugger off. God. O, dyna Emrys. Yay. Lle mae'r banshee yma. Oh my god, byd i'n frame rate. Oh my god. Rwy'n fine, rwy'n saff efo'r grave strat. Dwi'n gweld y banshee yn lle, ie. Oh, for God's sake. Sorry, pawb. Right. Mae dy fi revive, dwi'n credu. Ah. Na, goes. Na, goes, sorry. Ie, dwi'n gwybod os allai... Na, Oh my- Pai gystraffu fe. Na i just deal into Emrys. Oh shit, mae na... Mine are so many. Yeah. Rwy'n allan o ammo. Be really? Ie. Dwi'n to. Shit, Cydol, man. no! Dwi di marw. Na fi. Shoot the metal scarecrows. Mae Left 4 Dead 2 yn game dda, ond dyw e ddo. Left 4 Dead 2, yeah, hon Left 4 Dead 2 yn classic. Mae elfennau yn y game yna sydd jyst yn gweithio sydd ddim yn bresennol mewn game yma. Left 4 Dead 2... Frame- Ie. Na, fel Frame. ti'n dweud, fel, mae hwnna'n game pleserus fi'n joio yn y genre sydd mwyaf tebyg i hwn. Ge, lle dych chi, wan? A hyn Dach yn chi'n y holl... Hyn yn ddim yn y Oh, I'm same... a tall dying right boys to. Oh, piss. Lle dych chi? Dych chi'n ôl yn y yn yr Ie. eglwys? Ge, ddoi atach chi Mae'n fanna. dod am ti, Rhys, mae'n dod am ti. Mae'n gan dwi'n reit tol chdi. Okay. Dwi wedi ffeindio rhythm i hwn, wan. Dwi'n mynd joio fo gwbl, ond dwi wedi ffeindio rhythm. Fi di llafe. A ni aros lan fan hyn neu byn ni neud? Na, ni'n mynd lawr, let's go. Mynd nôl i'r... Beth sy'n Bunker. digwydd? Christ. Ti lawr yn y bunker? Na. Na, dwi'n ôl yn yr... Shoot the metal scarecrows with Thunderbolt. Beth di o'n golygu? Ach, ma. Dwi'n atach chdi yma gan, pa di e sefyd? Ydy Thunderbolt yn fath o drwn neu rhywbeth? Ie, dwi'n bo. Dwi'n Mae gan ti lawr yma fe. Okay. O'n i denyn y lawr yma.
Mae things Banshees man, dda. Just to spoil the game, man. Mae Banshees, yeah, nhw'n annoying. Shoot metal scarecrows with thunderbolt. Oh! Oh God! Pick it up! Alright, though. Sorry. Oh, one boy! Okay, so thunderbolt and like gun. Dwi di pigo lan. Fucking hell. Oh my God! Rwy methu gweld unrhyw beth! Mae'r frame rate hyn yn just... Pixar game, Wales Pissing me off. Interactive. So hwn yn pleserus unrhyw mwy. Rhaid yn Oh, saethu ti'n mynd yn metal stuck. script. God! Oh, get out my way! No! I'm gonna lose it. I swear to God, I'm gonna lose my mind. Dwi ddim ar... Ysgol i ddim revive. Roedd a thunderbolt and gun, like you know yr un o'r COD Zombie. Oh, yeah. The what's it called? The WAF. The sa'n cofio. Rhys. Ie, dwi gon. Un beth dwi ddim yn joio game o gwbl. Mae'n anodd cael gor y game, cos mae frame rate yn gymaint o issue. Yeah. Yeah. Ti'n ma'n cael chance i fod yn flin efo rest o'r game. Na. Os roedd fi ddim, Ti'm yn rhoi like, cyfle. os roedd fi ddim am y frame rate, bydd y game hyn yn really... O, mae dy fi life token. Really Fi fun. hilo un o chi. Life token jyst i chdi, de, ie. Yeah. Na, ti'n gallu hilo pobl eraill, though. Syd? Os ti'n mynd fan hyn. A fi'n gallu... Pwy yw'r most value... Oh, go on then. Fi di roi revive i ti. O, Henry. ideal. Diolch o. Sut ti'n neud yna? Ti'n mynd i'r un lle, a os ti Ie. gyda life token, ti'n gallu defnyddio fe ar fringe. So guys, ti angen dod lan i'r wheat field, a mae na thing mewn fyna, ti angen pigo lan, a ti'n Reit, defnyddio ie, hwnna o, i love cael it. gwared o'r banshees. Dyma'r Wheatsfield. Mae'n just allan o'r crypt. Iawn, dwi ar top y crypt. Mynd, like, syth. Gweld ble mae'r purple thing on? Like, Ah, ie. hwnna'n y banshee, like, power thing. Mae'n a box just o gweilod o hwnna. Mae'n a cael yr thunder thing. Ti di safe un o'r screws? Yeah, roedd fi'n Scarecrows. safe un yn nhw. So yeah, ti angen pigo fe lan a safe i'r metal scarecrows. Chi'n gyd nôl yn y game nawr, ydych chi? Ie. Nice one. Oh, shit. Dwi'n seithio'r metal scarecrows yn byd yn... Oh my god, byd i'r fucking wheat ma! Yeah, rhaid methu gweld. Na, ti'n mynd i gweld yn byd? Oh my god, come on. Oh. Gyd yn metal scarecrows. Right, roedi marw. I couldn't see. Oh, Mae'r bit metal ffwc o hwnna. scarecrows, maen nhw'n cael, like, glas ar ei bola. Oh, iawn, oce. Cos mae'n massive... Cos i literal yn Wheatsfield, ti'n mynd i gweld ffoc all. Na. Y bobl sy'n safe i'r... Oh, scheisse. Cool. Wel, dyna ni, 20 round. To be fair. 42 munud rwy'n ni'n mynd am fyna. O, dwi'n... Not bad. Yeah. Not bad. So ni'n gwybod beth ni angen gwneud. Mae'n just really galed o horf frame rate. Frame rate. Os gallen nhw trysio'r game, fi'n credu bydd e'n dda i dod Yeah. nôl at y game yma a gael go arall heb Definitely. unrhyw prejudice. Ond ar hyn o bryd, dwi just ddim quite yna i... Wel, mae'n bell o fod yna o ran bod yn game llyfn. Yeah. Mae'n galed i cael mewn i ed, ie. Yeah. Yeah. Mae'n cael potential. Mae'n cael... Mae'r potential hwnna. Ie. Bod yn game. Ti'n teimlo... Ti'n teimlo bod ti'n colli fo? Ond Citizen yn dwi fel, mae gyda fe potential, ond fi dal yn... Don't go there. Don't go there. Sorry. Mae'n mynd... Ti'n cael bad taste, Morgan. Hwna ne. Oh, Mr. Donkey Kong Be dwi'n mwyn cym hwn, ydy? Di hwn yn deg iawn, as in... Morgan. Pan ti'n marw yn hwn, dwi'n rili beth bai chdi, mae'n gyn lag y frame rate. Yeah. Oedd frame rate game yn un streamio ddo, yn well na hwn. Yeah. Ond, Mae'n visual novel.
Be? Ie, oedd hwnna yn visual novel i bod yn so does dim rhaid i hwnna symud o literally just gwbl. Mae'n pictures. literally PowerPoint presentation o visual novel. Oedd y bach animation yma, de? Tiny. Oedd o... O, ydy un i chi wedi crasho to? Lle mae jyst yn rhyw waiting for ma' just players? yeah. This is pathetic. Okay, sorry. So lle Rhythm dyn arall. Rhythm eisiau... So bydd rhaid fi mynd mas. Ond y thing yw, os ti'n mynd mas, mae'n mynd i troi'r off y stream. Bydd ni'n gweld. Sut mae'n mynd i mynd. Here we go. Alright, task manager. Oh dear. Enter. Wedi casio. Gwyd beth, fi di sylwi, wrth chwarae'r gêm, mae very good. OBS Ninja fi yn mynd yn really, really rubbish. So rhaid bod yn cymryd loads o rhywbeth. Be ti'n iwsio green screens gyda chdi go iawn ta un virtual green screens gyda chdi? Green screen go iawn. O. O, sgwni ddim etab lle. Can you virtual... Na, weird. Ie, mae OBS a yr Nvidia virtual green screen yn bach yn... Dwi'n licio gilydd a di. Mae ddim like o'r... Un pan dwi wedi stopio iwsio green screen. Cos oedd o'n mynd yn weird. Di green screen ddim in fashion, dy ddim yn streamio, dwi'n meddwl. A blue screen with Liz Truss. Ah, yeah. Yeah, ar ôl Liz Truss thing, hwnna'n hilarious. O ie, dwi wedi adio'r emotes newydd. Oh, okay. Ooh, okay. Yeah. Go on. So mae gen ni... Bydd fi'n just rhoi nhw gyd yn y chat so pawb gallu gweld nhw. Ti'n gallu defnyddio nhw o fewn ein stream, so fi'n gallu gweld A, nhw ar y stream? gallu iwsio nhw yn chat rhywun arall, hefyd os ti di transgrifio i'r channel. Oh my god, edrych ar un Thomas, mae hwnna'n brilliant. Yn chwarae... Hwnna sut fi'n teimlo ti Ma' ag gynnych at y chdi- gêm yma. Ti'n gwybod gwyneb Thomas, ti'n nabod Thomas Emrys? Ti di gweld y emote Thomas, a mae fe'n hollol wyllt. Dyna sut fi'n teimlo wrth chwarae'r gêm yma ar hyn o bryd. Mae'n... Gynnych chi un animated emote hefyd, oes? Mae gen i slot am un, ie. Chdi gryd. Rwy ddim yn... Boi mae'r babi dyn fe. O, ydi e? nice. Ie. Ie, ni angen meddwl am un, sa'n siŵr beth. Mae'n mynd i bod. Right, fi di gwahodd invite i chi nawr. Os ti'n gallu invite o brawd ti. Mae gen i wedi casio, so heb i'n nôl fewn efo. Clas o fe. Cyfrwydd. Boom, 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 boom. Di recover o stream ni neithio rwy'n efo'r alpacas. Fi wedi recover o fel. Ie. Slightly, yeah. Oedd o'n gymryd 2 awr am gêm alpacas dangos alpaca i ni. Yeah. Really? Do, mae'n intro ddo fo. Mae'n fatha... 2 awr intro ddo. Roedd y writing mewn y game hwnna mor gwael. Yes. Oedd e? Oedd o'n mor gwael, oedd o'n fun. Okay. Like GCSE level story. Yeah. Brilliant. So, like, like pob brawddeg yn llawn exposition, like, gormod. Yeah. It's just, like, over-explaining, like, pop-out. Nah, really, like needless backstory. I'm like, oh. Yeah. So, yeah. Rwy'n doniol. O'n i'n joio fo cos o'r ail. Yeah. A rwy'n llais a rwy'n ni'n rhoi arno yn eitha da. Oh, yeah. Bach o actio llais. Weles i yn y yeah. Discord, oedd na couple o clips wedi popio fyny. Dwi'n wedi joio, ie. Yr unig voice actor go iawn sgwyn ni, efo yma, di Morgan, oedd o'n gwmpas. Yeah, sorry. Sorry. Rwy'n fi'n gwneud dig stage mor theatre. brysur yn tŷ ni ar hyn o bryd, a o'n i mor frustrated. O'n i actually di mynd mas am bwyd, a ni di cael bwyd. Dim ond fel Brewers Fay oedd e, ond oedd e'n nice i actually cael bwyd twym ddim o'r micro... Actually, Brewers Fay bwyd yn microwave food, ond oedd ddim rhaid i ni roi yn y microwave, so oedd e'n ffain. Microdon. Microdon. Don y micro, ydw e. Na? Don micro. Don y micro.
Dyna ger... Martin Geraint, Don y Micro. O, ie. Ie. Brenin yn eich cegin chi. Beth yn meiddio. Mynd am ffait? O, mynd am paint? I don't know. Fi'n gwybod. Ddim mynd am paint. Ie, ddim yn dechrau ffait. Pam bydd Microdon eisiau cael ffait, anyway? Ie, yn gwybod. Ie. Un o'r pethau yn yngyrfa streamio fi. Owain, ti di marw? Y peth dwi'n joio mwyaf ydy'r channel point redemption, sgynna fi. Ie, mae'n mor da. A dyn, os i'n redeemio ble mae'r babi, mae'n chwarae'r music video yn ei gyfannrwydd. Dos bob dim. O, hyfryd. A ti'n cael ei... A dyn... I gychwyn, oedd o'n... Actually, top y gêm dwi'n chwarae ar sgrin fi fy hun, o'n i'n cyfro hwnna hefyd. Oedd dydsiad ôl badan dechrau abusio fo, cod o'n i'n goffa'n Harry Potter. Be oedd fe'n like cyfro screen tea? Do, o'n i wedi gwneud o fel i gychwyn. Dim wwan do, ond fatha... Mae'n eitha doniol. Ai. Rwy'n mynd i newid y graphics option, trio cael like... Mae'n wir, fi actually heb trio hwnna. Texture quality, quarter... Yeah. Dwi wedi newid y frame rate. A, dy heb di helpu. No, it's got filtering off. Resolution, ydy hwnna'n helpu yn yna? Oh, sugar. Mae'n lladd fi wrth i fi trio wneud. Fi'n gyfrach di. Gwalli fi wneud y rung round. It's a Tommy gun. Cool, mae heb di helpu o gwbl. Na. Helo, yummy scrummy, noswetha. So pam fi ddim yn dod nôl te? Ni di like cael... Ie, wel fi'n mynd i gofyn hwnna. Ydy oherwydd mae gen ti, like, revive? Iawn te, ac wrth fe. Yeah, go on. Dwi'n meddwl eisiau di'r crypt mor fast a dyn gallu. Dwi'n meddwl beth callen ni'n neud. Yeah. Bendan. A seithio'r bunky things ma. Dwi wastad yn wastio lot amser o fe man, den. Yeah. So nath i neud hyn. Oh, gaf fi mewn. Oh, there we go. Oh, mamma mia. Mamma mia! Mamma mia. Chris Pratt yn cael lot o hwyl yn dwi e, achos dwi ddim di roi llais I dalaeth ymlaen. Wel, mae'n like... Yeah, mae'n rubbish, please. Nath o'n neud fatha tweet o big deal o you're gonna be shocked and pethau with my voice a felly. Fucking just Chris Pratt's voice, dio? Yeah, mae yn. Galle bod yn Emmett o Lego Movie. Mae fe bus... Mae fe'n un llais. Wel, Gareth, i di agor y giat I ni fod vast amount o wealth. Okay, go on then. Yma. Okay, yeah. Na I wneud. Ti ôl I ti o, Rhys? Ie, nes I teimlo hwnna. Right. So mae gen ni... So mae gennych chi eich famous gravestone hack yma. Fi'n hoffi'r gravestone hack. Ie, mae'r gravestone Stratton. Ond nhw yn gallu Strat, safety ie, ti ti'n mynd Strat, nid ym hack. No! Mae'n blwmin top hat ma. Not top hat, yn bowler hat. Beth di'r gravy company efo'r like dyn sy'n gwisgo bowler hat? Bisto, Bisto. Mae ddim yn Bisto. Bisto? Bisto. Mae ddim yn Bisto. Na? Na. You sure? Ydyn nhw hi crouch on ni? Oh! Saif can't point am knife o fe. Fuck yeah. Give me that 700 points. Woo! Woo! Half price.
Wyt ti cael like 700 points am knife o fe? Right, pam ni ddim yn gallu mynd lawr fan hyn nawr? O, fi wedi neud e. Come on in, guys. Fi cael y dros! Sio Flint sy'n cael y dros yna fi? Fi heb. Dwi'n myth i'n dod efo. Pam? Pa drws? Ti'n gallu Crep. mynd fan hyn? Na, dw, Fan y hyn? dros... Na? Look, Dwi ddim. Mae drws ar agor. mae'r Dros ar- agor. Fi newydd mynd lawr. Dwi'n myth i'n dod efo. Oh, Mae'n ar mae'n agor. glitchy ti then, because that's weird. A dwi'n stuck efo fe. Wel, ti cyfro lan fan'na, a nawn ni mynd lawr fan hyn. Look, ti'n gallu gweld fi'n seithi trwy'r drws then? Yn dod i golchi o carat i dros. Ond dwi'n myth i... Dwi'n myth i'n pellach dy fama. Hyn yn Ti jyst yn gweld hilarious. ni cerfod trwy'r drws. Oh, shit. Na. Ooh! Dwi am rhedeg i ffwr a rhedeg yn ôl gos dyn disbonio'r drws. Get disponio'r drws. Gbeithio. Mae'r fos ti methu dod lawr fan hyn. Hwna'n problem. Problematic. Ie, popeth yn iawn, yummy scrummy, ni jyst yn lladd. Yummy, yummy, Wyth yummy, filod. I got... Na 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 na. Oh dear, oh dear. Hyn yn North Wales racism y fyma. Chy'n gadael fi lawr hwnna. Ie, Dim chi'n ond... bod Hunters yn mynd lawr. Hunters only. Ie. Hunters only. Gog, fan hyn. sorry. Na, Gog na, free zone. Beth wyt ti? Wyt ti? Wyt ti'n gweld ni? na. No, dwi'n golchi. God. Dwi'n golchi, ond mae o'n... Ti ti'n neud screenshot, so ni'n Ie. gallu laugh arno fe ar Discord. So, ni angen collector bugs ni'n cael hyn a roi ar Ie. bug reports. Oherwydd Ie. maen nhw wedi access. Legit Joel di Emrys. Eisiau, bydd nhw'n eisiau gwybod am y problem. Ie, bydd nhw eisiau, ie. O, paid No, dwedwch nhw am yr... Paid dwedwch nhw am y gravestone. Be. Neb dwedwch Ie, nhw nawn am y ni bod gravestone. nawn ni bod yn productive. Nawn ni ddim just dweud, you know, Dwi'n just beth chi wedi bod yn neud. Mae hwn ddim yn barod, ond... Mae'r Ar ôl y gravestone yn secret. Ar ôl y stream yma, mae hwn yn cael uninstall. gyda fi. A dwi'n just chwarae Overwatch. Wyt ti actually gallu cael mewn games nawr ar Overwatch? O, ynddo, eisiau chwarae lot na hynny. Off, flip. Ond mae pob yn chwarae'n competitive fan. Hyd yn pobl sy'n mynd dall sydd wedi chwarae Overwatch, so mae'n really frustrating. Mynd i marw. Oh, god. Ie, dwi'n literally stuck am man. Yeah. So dim ond ti ar ôl hefyd, so... Home Pride! Home Pride, hwn yn y brand. Home Pride? Ah, yeah. Yeah, like a blooming top hat. Home Pride man. Yeah. So random, Owain. Edrych, go, like chat, yeah? The Home Pride man. Hwn, Am okay, ti'n meddwl am e? Hwna beth mae'r blooming bad guy yn atgoffa fi o. The Home Pride man. Home pride. Oh. Right. Dim ond fi sydd ddim yn byw nawr, then. Shizer! Nes i just respawn on. So wyt ti heb di respawn on? Dwi wedi Thank respawn o. Oh, god. O Morgan, ti heb di respawn o hef? Mae gen ti respawn beth. Dyna pam. Sorry, na i defnyddio hwnna, then. Wyf Owain, fi meddwl os ti'n cael un o nhw, ti ddim yn automatically respawn o. So mae just, yeah. Beth yn sut yn, fi meddwl hwnna'n eitha harsh, to be honest. Yeah, mae o'n. Dyle, like, at the end of the round, dyle pawb just respawn o anyway. Sbio fan, sbio na fi yn rhedeg fewn trwy drws be? Yeah, ti'n meddwl i fynd trwy. Oh shit, Swift Death. Increase rate of fire by 33%. Hwna'n, like, power up. Yna dim yn ideal. Na. Beth? Emrys methu mynd trwy'r drws. Na, hwnna ddim. Ti eisiau ail dechrau? Yeah, gwell i ni ail dechrau, mae'n silly. Os ti methu... Dim ots gyda fi. Na, sorry, Ti'n fi di... gallu prynu? O, o'n i am, eisiau ffindio drws arall. Oh,
Och arall i'r Wheatsfield o'n i'n di agor hwnna. Go pa ffordd hwnna. Oh, well. Rip. Sorry, pawb. Rip. Trigger happy. Morgan Reed. Bydd e'n nice i gallu gorffen a bit lava knock Yeah. cyn diwedd y stream, achos ni kind of yn... Ni wedi dod i gyfarwydd gyda popeth nawr, so dylen ni gallu neud e, ond dim ond y frame rate sy'n gadael ni lawr. Oh. Oh, yes. Oh, naeth rhywun cymryd... Ti'n mynd i cymryd gynnau yn gilydd, so gwn fi o dwi. Oedd e? Ie, ti'n mynd i... Oh, na, mae rhaid fi cymryd yr un crap sydd gyda yn barod. Oh, na. Bach yn annoying. Oh, come on. Ah, mani. Oh, mae dy fi'n un da. Yes. Ein dyr un da, chdi. Sei rigotti. Serigoti. Ie, hwnna di'r gwrn gorau yn y game, dwi'n meddwl. Ie. Fine. Fatha'r M1 Gerard, Seiri Gotti. Really, Oh. ti'n meddwl? Dwi'n meddwl. Hwnna ni siarad pack a punch de, a oedd o fatha just fatha overpowered pistol dyn. Nice. Iawn, so yn siarad un o'r drysa yma. Yeah, Go on, pam then. nai. Just ein siŵr ti gallu dod trwy'r un yma. Emrys, oce? Go on. Iawn, efo drws. Ai, dwi'n gwybod. Ryglo Hey. gyda'r hen drysau yma. Ie, so nhw'n cael drysau yn y gogledd. Na, Nhw byw mewn da ni'n... ogof. Na, da ni'n byw yn lle mor onast, da ni'n angen drysa. Na. Ddim clo ar y drws, anyway. Na. Achos, na. Digon teg. O, mae gwn yma yn crap. Na, mae yna gobaith nawr. Bu popeth yn iawn pam ti'n dod lawr Emrys. Ie. So, yeah, achos oedd lot o stuff yn y man cave o'r cegin. So nawr mae'r cegin ar y bach yn cael ei sortio. Dim issue nawr. Fanna, so yna'n good. It's actually gyda rhywle. Right. Beth, gallu ffeindio'r un ola yma? O, na fo. Na, so dyn syth i hwnna. Dyn syth i hwnna. Dyn syth i hwnna. Ie. O, hwnna pam, syniad, ie. Yn saethu'r power generators. Dwi'n syth i trin barod. Dwi'n well y mae'r pedwerydd yn. Rwy'n gwybod. It's just dealing like a... Mae like gwifren. Power lines, yeah. Dwi'n lwcio ar MP5 yma. Dwi'n meddwl o'n... O'n wasti lot o bullets. Yeah. Beth ffyn nhw'n adio fwy bullets i'r game? Gyniau. O, Ie, edrych ma' 'na zombie tu ôl o. Hello. Ti'n Morgan? Fi'n yn gwybod. Pan ti'n... Fyny fanna? Mae yna pethau cool am fan hyn. Ti'n y Chapel cychwyn? Grounds. Ie, hwnna Oh, di'r cychwyn. sugar, sorry. Mae'n edrych yn wahanol, oce? O'r gyfeiriad yna. Ti'n siŵr? Oh, god. Sorry. No fanna, Rose. Oh my god, ti'n gallu slide o? I don't know, rwy'n like... Sit. Redeg a gwasgu C. Oh, see and crouch it, yeah? Yeah. Oh, na'n handy, dwi'n bod. Woo! O, ti'n angen hyd o'r run-up, allu just tapio ar ddau ar un amser. A mae'n just yn lungio Oh. drwad. Strat o! Yes, slide strat. Lleoliad newydd. Llw ti?
Fi ddim yn gwybod ond nes I gweld y diafol just nawr. Be? Morgan... O, mae wedi agor drws tu ôl. Classic Caerfyrddin. Oh, jeez, edrych ar hyn! Oh my god, y diafol. Oh, mae'n a goat! So, alright, so hyn yn obviously mission pay for rhywsut. Ond mae'n a... Oh, ie. Mae'n a grisiau I lawr mewn I rhyw bunker. Ie, fi lawr hwnna. Ww, fi lawr mewn y bunker o cyfeiriad gwahanol nawr. Nice. Ww, mae hwnna'n edrych yn cool, mae fel tŷ. Hwn yw'r tŷ Sker. Oh my god. Dewch fan hyn, guys. Mae'n nice I gweld change of scene. Fi mewn llyfrgell. Ni Sker yn... Lleoliad yn Bridgend, ie. Ie. Pen y bont. Mae'n actual adeilad. Mae wedi selio'r gêm yma ar. Mae'n just drws fel y ti gallu prynu. Mae'r map hyn yn huge. Oh na! Sundef. Oh na! Sundef gone Rhys, one shot kill. O, dwi'n ôl cychwyn. Ah. Ha! Mae'r massive dyn yma. Oh no. Mae just yn The home stare pride at man. fi. O, fi ddim gyda digon pwyntiau, fi wedi gwastraffu nhw ar agor pob drws yn y game bron. Na, seriously guys, ci angen dod lawr fan hyn. O, hwn yw'r bit o'n i'n... Hey! Okay, miracle newydd. Sut ni'n defnyddio'r miracles, though? Fi'n gwybod sut i fel... Mae nhw'n, like, affecto different pethau, so each miracle, like, either gun miracle, throwable miracle, like... Ddim gen I Molotov yn yw, mae'n eitha disappointing. Hyn. O, fi'n stuck nawr yn y bit yna, a fi ddim yn gallu mynd mas y ffordd all, ond dim rhaid I fi mynd mas y ffordd all, I suppose. Na, ti'n Oh, really shit. eisiau, mae'n a loads of nasty pobl. Oh my god. Oh, shit. Oh, dwi'n meddwl. Mae'n a loads of nasty like zombies mas yn it. Bad news. Renol. Beth ni'n neud y mission... O, na, ni di... Na? A fi'n siŵr. Ie, dwi'n gael unlockio'r mission I gychwyn dyn. Dwi'n gael mynd i'r crypt. Dwi wedi agor y crypt drws. Dwi'n eisiau cael pres a cael revive. Mae revive gynta'n 5,000 yndi? Yeah. Stand in the area to open the furnace. Fi yn y bit yna nawr. Inferno. Nice. Oce, tach dan. Mae'n just yn chillo. O, nath Gerwyn Price colli Nathan Aspinall I rhain o chi sy'n hoffi'r darts heno. Aww. Erwin. Yeah, I know. Geza. Gezi. Gezi Price. Geza Price. Nes I gweld yn spoons troedio ni'n waith. Nice. Mae'n just bwyto o fed, neu be? Roedd fe fel efo ffrindiau fe. Nes I ymdweud unrhyw beth I fe. Cymryd un o fanna. Ah, shit, eisiau. Hello. Hello. Roedd hwnna'n dewr ad o'r drws hwnna. Yes. Mae'n just I bod yn chillo fan hyn, to be honest, trwy'r rhan mwy o pwyntiau. Yeah, hwnna'n strat da. Un am mi. Lle ti'n rhoi... O, entrails. Mwy o entrails, pawb. Thunderstorm. Oh, nhw'n dod, Rhys. Infinite ammo. Oce, dwi'n tepo to chdi.
Oh my god, mae sensitivity fi newid mynd. Mae'n Sker ta, be di just horror game dwi'n rhaid? Be ys ge? O, mae'n decent, mae'n a stori. Ie, be di'r game ddo? Just horror game. Ie, mae fwy fel survival, ond chi gorfod bod stealth fel defnyddio stealth lot er mwyn puzzly. Fel hwn mewn ffordd, ond mwy o stori. Dyw hwn ddim really'n esbonio, sim fel dialogue na backstory o gwbl I hwn. Lle mae Mae'r fel fully fleshed game. Oh, sugar! Sorry. Oh my gen I tree entrails. Go on then. Rwy'n dod. Dwi am tra chwarae ambell game scary mis yma, a dwi'n cysau unrhyw math o scary neu horror. O, pam ti ddim yn neud peidio cnocio dwywaith a neud y fersiwn Cymraeg? Dwi'n gwybod be di hynna. Be di hwnna? Be ti'n joio fe? Be ti'n joio fe? Hey, ni cael y cylinder. In and crazy. Ti'n iawn? Ble mae pam? Tu ôl ble ti yn. Dwi'n teimlo, Toma, mae cael pres yn fwy o slog. Here yn dod, Rhys. Rang in. Oh, no! Oh, shit. Nes I dod lawr i'r basement, Emrys? Right, we're maybe the Mae stuff lawr K fan'na. Rigotti, yeah? What the Yeah. upgrading to tier 2, 115,000 points. Yndi, ti'n neud tier 1, lle? Na. Sut we cael tier 1 K Rigotti? Rwy'n o'r dog. Diolch ci. O, ti wedi cael tier 1 barod? Yeah, rwy'n tier 1 fy ffefrof nawr hefyd. Why weithio mae ci yn rhoi ti pethau da, ond dim pob one. Yeah. Chi'n chwarae fo'r dog meta. Sker meta. Mae mas o fy ffordd i'r zombie. Rhaid I ni angen just symud i'r mission nesa. Yeah. Because otherwise ni'n mynd I marw fan hyn. Yes! Okay, rwy'n mynd i'r un Gael 20... drws yma. Dim eisiau mynd... Ie, oce. So rwy'n gwybod o ffordd neu ddilyn? Yeah, mae'n un fan hyn, rwy'n right up oes un. Mae'n like cross our table. Duty from that. Acquire the old lantern. 85 meters away. Dwi'n gwybod sydd wedi dod ata chdi. O, oce, dwi'n gwybod. Mae angen mynd am old lantern neu rhywbeth. Mae'n lan ar y surface. Dwi'n eisiau nôl fyny fan. Yeah. Oh gosh. O, dwi'n stuck. Dim... Oh, classic grave trick. Yeah. O, da chi'n on top fan? Yeah. Oce, na i just... Oh shit.
Ni mi yn ôl lawr nawr. Oh! Oh, sugar. Be ni fod wneud Search hwnna? for the combination using the lantern. Oh my... Ooh. Fucking Uncle Oh, Ben. Ble nawr? Mr Ben ar ôl fi. Le mae'r drwn fi? 96 mis. Dim Uncle Ben. Oh, brilliant. Flipping hunting rifle. Sut fi newid e i cael y thing no? Oh, sugar. Heck yeah. Fi fod wneud... Oh, sugar. Fi ddim gyda gun. Sut fi'n cael y gun no? Oh, there we go. Oh my, ready for flipping terrifying. Yeah, my headshots are like super effective. And na bad dwi'n licio gun yma, cos mae haws i chi just popping off. Oh, come on, frame rate, please let me aim. Os gwelwch yn dda? Oh my god. Shit, man, it's the only... Ie, dwi'n mynd i cael revive. Yeah, right at fi. Oh my days. Mae'n un o fe yma. Mae ddim yn gadael fi cael y lamp. Yeah, rwy'n cael y lamp. Dwi di peak Oh, good. Okay. So, ble ni'n mynd nawr? Lawr i'r gwaelod. Alright, bantan ni ddan. Eisiau fi dod? Nôl o dan. Yeah, like, mae'n... Ydy gallu gweld y waypoint i sighting? Like... Basically, nôl o dan mewn yr bunker. Oh. Mewn i'r library, basically. Ble ti, guys? Lawr fan hyn. Oh, come on, ti angen dod i'r, like, ti hyn. Pa ti? Like, fan hyn, right fan hyn. Ti ôl. Mae yma. Right, draw fan hyn. Oh my god. O, mae... Dwi'n methu gweld shit. O, wedi marw. A fi. Oh, Daro! Ni gyd wedi marw, ydyn ni? Ni gyd wedi marw. Yeah, Ie, ond rai o ti'n cael health Revives. Mae rhywun gyda revive. fi. Fi. A ti, What Morgan. was that? Oh, it was you. Yes! Oh! No! Damn. God damn it. Stad. Ddim o gyfeidd gan am revive. Just gynnu fi ddim. That did. Dwi hyntad yn shirt. Saithfield, 500. Yes, he married. Right, search the combination using that. Right, mae'n un ar ôl, so let's just gael fe fyw, so ni gallu, like, mynd am y combination heb real obstruction. Ie. Mae'n red edge towards ti. Mae'n red edge towards ti. O, fi di troi. Wait. Oh, so the dragon on the woman. Mae'n y draig ar y fenyw fan hyn. Nes i trolli o sy'n. Sy'n y byd nes i trolli o? Oh. Mer.
Ie, so dyn ni'n gwybod beth o? Na. So mae yna draig ar y fenyw fan hyn. Tu ôl ti, boys. Yeah. O, na. Ble ydw i? Ni angen... Sut ni cael y... Right, so mae yna draig ar y fenyw. Gweld draw fan hyn, Emrys, wyt ti gallu gweld e? Os rwy'n mynd o bwysau. Just yn... Draig porfol Pokemon! ar y fenyw. Oce. Wedi dyfod nhw yn? Be? Os am draig gan ni mwy? No, mae'n gael gweld yn beth arall. Shit. Oh! Wala panak, man. Oh, scheisse. Get off. Ah, no. We got blue tea, Rhys. Right nôl ar dechrau. Oh dear, oh dear. Ie, mae'n trio dod nôl lawr. Sy'n dod i'r speaker man, mae'n canu Teca Chyw na Lily Dlos. Calon Lan, mae'n canu Calon Lan. Ydy e? Ie. Ond mewn ffordd creepy. Did he marrow? Sorry. So ang dynofio'r lantern hwnna I ffeindio clues. Ond un y clue wedi ffeindio ydy'r dragon symbol. Ie. Dwi'n cymryd ond chdi sefod efo'r... Oh my god, beth yw'r sensitivity ma? Mae'r frame rate hyn, literally 8 FPS. Yna, sensitivity sydd ddim mynd ar y mi wan. Ie, mae'r sensitivity yn mynd... What? Nes i marw wedyn. Oh, ostio, Jesus. Just a fi. Oh, Just Christ! a fi, Pam mae Mario. mor gymaint o nhw? Tiaw, gyda fi revive. Gyda fi revive. Redig I ffwrdd, Owain, mae lawer o'n nhw. What? Oh, nhw'n dod o'r ffordd arall hefyd, o! Stuck yn y cornel fanna. Redig I ffwrdd yma chedig fi'n credu o. Nes bod ti'n ffeindio... Oh dear. O, dyn nhw'n ôl on. Lle mae pob? $10,000. Get to the chopper. Jesus. Boom. Boom. Ond cyfa I... Come on, reload! Dwi'n dod amdana chdi yn... Owain. Yeah. Right, okay, man. Dim ond dau Oh fan. my Paid llaff God. nhw, paid llaff nhw. O! Ni di mynd cylch cyfan nawr. Cad nhw fi'n fyw, harf gweld. nhw'n rhoi olaf, rwy'n meddwl. Ah. Oh, ma' 'na... Okay, so, draig, a wedyn, like, dyn efo, like, olwyn o dan y chin fe. Oce. So, hwnna'n y... Wyt ti... Yeah, so dyn efo olwyn o dan y chin. Fi'n mynd I roi'n ar y... So, ni'n cael draig, dyn efo olwyn ar y chin. Yep. Ni di wneud y mission hyn. Just nawr. Na. Na. Na gyda. So, dyn efo olwyn o dan y chin. Dwi'n unig un sydd I marw. Fi di marw hefyd. Right, menyw yn edrych i'r dde. Okay. A wedyn cath. Okay, rwy'n cael y passcode. Ooh. Nice. O, dwi wedi wastad £5,000 by mistake. Be? Na. Yn y... Beth fel newid appearance mewn GTA a ti... Waith. Horrible. Dwi wedi upgrade y gun dwi beth yn iwsio. Oh, Na, dear. ddim yna. Oh, dear. Oh well, gallu bod yn helpu, maybe. Okay, perhaps mae'n Ie. ffordd arall, so... Os mae'n rhoi cath o'r Right, ochr fi hyn. di ffeindio'r zombie. Oh?
Mae zombie yn dod at chi. So rhywun cyfro... Oh dear. Na? So mae Emrys yn gallu cyfro ti. Ie. So Oce, cath, ydi... Oce, pen... efallai mae na... Pam cath gynta? Pam ti di cath gynta? Rwy'n fi'n trio fe ffordd ar ffrwnd. Oes na... Oh! 4! Oce, so'r draig yn rhif 4. Ti gallu gwneud e, Morgan, neu? Na Aw! fi ddim achos fi di marw. Fi jyst yn edrych. Ie. Ond chdi a fi sy'n ôl Owain, a dwi'n mynd ar zombies mewn walk. Ie, mae'n oes... Gwylio di. Wyt ti cael... Faint o zombies ti cael? Un, sarna fi. Oce. So, draig yn rhif 4. Diolch yn fawr. Right, so draig yn rhif 4. Ba. Bi. Right, dyn efo'r... Owain dyn yn rhif 2. Ooh. Okay. So beth Wedyn yw'r un mae'r- cyntaf ar trydydd? Either y cath neu'r menu. Rwy'n just mynd I guess yna. Okay. Oh, come on, mae mor bloody araf. Okay, mae ddim yn hwnna. Mae'n y menu a cath. Dyma ni di agor fe. Yes. Mae di agor drws efo'r peth mewn e. Lovely. Da iawn. Dyna un o'r cylinders. Wei, fi nôl nawr. Right, She's fi'n lladd- mynd I prynu Si revive. lladd un o'r zombies. Da iawn. Oh, Right, fi'n mynd I prynu revive nawr cyn cychwyn, cos ni ddim eisiau bod yn y sefyllfa na to. Ie, mae Revive 5 yn mynd I bod yn expensive I fi as I marw. Rwy'n Like rhaid nôl okay. ar dechrau eto. Aww. Come on then, Rhys. Rwy'n methu So ti'n afford neud it. rhywbeth fel fyna. Come on. Sure. Dwi'n gallu dropio gwn, cos mae gen fi ddau gwn da, a dwi'n misio un nhw. O, fi eisiau gwn Ie, da. ti'n... Ah, shaga. O, Ah, flippin' heck. Lwcus ges I revive, though. So... Right. Is I agor un o'r drysau, by the way? Just am hwyl. Nice. classic Classic. Morgan. Agor pob drws. Come on, reload! Oh my god, mae di sensitivity ma. Yeah, rwy'n methu aim o. 7 Na, ma- FPS. Woo, 6 FPS! Sdim gen I syniad beth sy'n mynd ymlaen. Na, fi fan. O, fi di marw. Yeah, Oh, flip! love it. No! Mor rwystredig. Mae lan i'r ddoi chwaraewr gorau fan hyn, sef Emrys a Owain. Mae Carrie Kyle 6 FPS. Hwnnw'n y best. Peth yn y byd. The best. Oh my in the God! world. Na. Oh. Oh, na! Oh. O'n i mor agos. Ie. Falle, ni ddim yn gwneud I gwybod. 50 kills. Oh. Rwy'n methu Morgan gweld yn cael kills 0 Emrys eto. neu Morgan. Morgan, wyt ti'n cael 0 kills? Na, 107, right, fi ddim yn gorfod 107? screenshot o hwn eto. Na, mae cant y saith I fi yma. Nice. Diolch yn fawr. Beth ti cael, Emrys. Emrys? Can Ah. 50 nhw. Ie. Nice. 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 Very nice. Be, da ni wedi locio ar Battle Pass ni. Oh yeah, mae Battle Pass yn hyn. We're just mynd i'r tŷ bach yn gyflym. Nice. Dear, oh dear. O, dwi wedi Ooh, locio golden player rabbit icon. mask. Hwnnw cool. God. Yes. Golden rabbit mask. Hwnnw nice. Ie, fi'n mynd I cael look ar y profile hefyd. Nawn ni gyd newid i'r Golden Rabbit te? Yeah. Ai. Just achos ni'n gallu. Dwi'n mynd Tybed am os ni... peace ydyn. Male voice line 24 yn dweud, ach a fi, hwnna'n eitha cool. Fi'n hoffi hwnna. Fi'n mynd I roi ach a fi. Ach a fi, hwnna'n cool. Ach a fi.
new backgrounds. Beth yw hwn? Woods. Oh, okay. Ach, a fi. Ach, a fi. Nice. Yeah, mae just angen trwsio'r frame rate, hwnna ne. Mae'r game yn really hwyl. Rwy'n really hoffi, like, rwy'n hoffi y ffaith, you know, bod nhw'n mae puzzles, a ni angen gweithio nhw allan i advanso. Fi'n fan mawr. Dyna oedd y elfen cryfaf, y game cyflawn o Made of Sker. I fi, y puzzles, a y ffaith bod rhaid chi cael y stealth mechanic, so, na. Nhw just angen sort o'r frame rate, dydyn nhw? Yeah. O hwnna'n beth mae'n fel ar COD Zombies. Ydy e? Yeah, mae'n like puzzles fel hyn, ti angen like cwblhau nhw i advance o'r map. Oh, damn, paid gwasgu sto. Wedi cic fi mas o'r blymin game. Ie, there i. Right, dyna ni, nôl ni. Options. Oh, mae'n a Sker Ritual Discord. Join. Yeah. Is that like bug reporting? Right, ydy pawb, ydy yn nôl o'r tŷ bach na, dim eto? Na, mae ddim. OK. Nawn ni ddim dechrau tan bod e'n nôl, achos o'n i digon dda i cario fe. Okay. Mae'n a known issues list. Frame rate drops may occur. Enemies get stuck and stop appearing. They should despawn and the wave should continue shortly. Enemies might get stuck and stop attacking. Frame drops caused by too much audio playing after a long session. Beth sydd allan? The known issues list. Thunderbolt gun might not spawn sometimes after you kill monsters. Dwi'n hollol dall na pethau yn early access, ond mae'r thing frame rate issue yma, ac yn wedi i beth i'r gêm, Oh, hynna'n good bug. Bug might cause you to have a weapon equipped in ghost mode. Ni angen hwnna. Ww, da ni gyd yn wahanol player icons. Ei. Dyma sut ni'n joio fe. Chi'n gallu gweld, ni wedi buddsoddi yn y gêm nawr. Dwi am newid menu background i Farmland. Oh, yeah, mae'n fi yn... Mae'n fi di newid yn barod hefyd. Ond y woods ges i am. Ha, that's cool. Oh yeah, woods yn creepy, isn't it? Ydy. Male voice line 24 eich fi, ond... Eich fi, ie. Ie, ond female voice line 24, just whistle. Ie, so fe'n yr un peth, ie. Ond fi'n hoffi echa fi. Ond sut ti'n... Ie, sut ni'n defnyddio hwnna, fi'n siŵr. Fi heb cyrraedd y pwynt yna. Achos pam bydde ti jyst yn dweud... I suppose os mae rhyw bwys fel yn dod, ti'n dweud, a fi, mae hwnna bach yn odd yn dweud. Dys i'n deud o? Fi ddim yn gwybod. Pam bydde ti hefyd, Ie. Voice line X. Z, eisiau gwybod... O, da chi'n pingio fy Z. OK. Pam ddim yn center mouse button, I don't know. Wel. Ond fi'n eitha hoffi'r art style yr... Ti'n gwybod a bit map selection? Eitha cool. Yeah. Sa'n credu, os byddwn ni'n gallu gorffen y heddiw, amazing. Ond... Mae'n eitha anodd yn dyw e. Ni wedi cael 3 crack arno fe trwy'r nos, basically, ers cychwyn. A ni ddim wedi llwyddo i cyrraedd yr ai. Ond dim ond 4 sydd, so I suppose mae angen i fe bod yn digon anodd os dim ond 4 map sydd. Yeah, I suppose. Oof. Mae'n bwtwm... Dwi'n neud rownd arall tyna, den. Ie, os mae Rhys yn dod nôl. Oce, rhwng chi options, de? Ie. A
ych chi gwylod graphics options ar ôl show frame rate on. Just ni cael gweld. Okay. Just ni cael gweld beth yw'r numbers. O, rwy'n cael y frame rate arno mewn Steam. O, iawn, oce. Okay, fi'n mynd i roi show frame rate hefyd then. On. Oh. Oh. Oh, mae'n 36 nawr. Ond does dim lot yn digwydd, though. Dwi ar 83. O, mae'r event boxes yn ffordd yr... Actually, fi'n symud i'r right hand side. Settings... Dwi'n ar 165 Hz monitor. Pam dwi'n cael 165? Oedd yr... bach o geek trivia fe mewn chi dde. Oedd y 4080 mor pwerus pan yn benchmarkio Overwatch oedd yn gorau ail wneud Overwatch yn efo graphical thing. No, really? Cos oedd o'n hitio dros 300, so mae'n gallu hitio 300 FPS. Yeah. O blaen oedd o'n mythu hitio hynna, a dyn oedd o'n ffwcio fyny. Os ydych chi'n chwarae o 4080, oedd chdi'n cael issues. Right, we're mynd i roi y masg ar y cymeriad y brawd, pryd mae'n. Wedi hanner Sker ta. Os dwi'n hollol, sgwyd ddim clem am byd Sker. Dyle ti chwarae'r gêm ar gyfer y thing yma, y mis yma? Fi'n credu byd ti'n joio fe, honestly, Emis. Seriously. Right, na I dweud honest... Na, barn honest, Made of Sker. Dyle fe chwarae fe? Oh yeah, Made of Sker yn really good. Byd ti'n joio fe? Byd ti'n joio Made of Sker? Ti'n hoffi puzzlers? Ti'n hoffi hwnna? Ond beth dwi eisiau chwarae ydi, dwi eisiau chwarae games sy'n mynd i neud fi cachu pants fi, cos dwi'n massive scaredy cant. Hwn yn y hwyl. So, dwi wedi prynu lot o fatha J-horror games. Oh. Made of Sker, chos ti'n get i state like Cymraeg, come on. £20. Yeah. Yeah. Na feddwl. Meddwl amdano fe. Na feddwl amdano fo. Bloody hell, ble mae e? So, FM... God, Mae cymryd oesoedd. Rhif 2 neu rhywbeth, fiasi ma. Yeah, rhif. Thank God, 3 yw hwnna. Rhif 3, beth di yna? Y squits. FMV games o bach yn... Nes i chwarae... Tyd yn stream School Dewi ni, wnaeth gymryd rhan yn y charity stream na. Yeah. Nes i chwarae 5 dates o hwnna, sef Right. FMV. Mae'n newydd o'n oes, 8 dates. Yeah. Yeah, fi chwarae nhw. Oh, mae fucking Janks yn un o'r games, no. So, Yeah? Nah. Shape-shifting detectives. No way. Mae hwnna Oh. best ever FMV game. Oh. Right. Ni gallu cyfro fe? Dan. Nawn ni just gyd... Ne, achos roi e yn y canol, right? Actually, A nawn ni ydy gyd... ffeithio mewn? Oh, mae'n actually ffeithio mewn! There we go. Right, so dyma cymeriad fe. So, na i bod agos gwylio ochr yma. Ni gyd cael masks nawr, hwnna'n... Excellent. Oh, scheisse. Dwi di marw. Be ti'n neud? Helo! Sorry, rwy'n ni'n dechrau heb ti. Dwi di roi mask bunny rabbit arno ti. Oherwydd mae'n, like... so ni gallu, ni'n rabbit clan. Na, ti'n fyw, rwy wedi marw. Dwi'n gostraffu life token. Oops. We're nôl.
Ding, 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 ding. Pa ffordd ni am dechrau? Achos ni'n gallu mynd ffordd yma nawr, ni'n gwybod hynny. Yeah. Gallwn ni mynd trwy'r drws. O na, ni'n methu. Na, bach O, Oh, ti'n ocê, agor ni'n i methu. o'r ochr ar, right. Oh, mae devil fan hyn hefyd. O, ie. Right, zombies. Half price. Woo! Zombies, Bob, man. Oh, Christ, maen nhw, yeah. Be dwi'n dysgu di, os ti'n cael dy overwhelmio, ffindio wal, hygio wal, a na, fatha cylch rownd nhw i sgwpio nhw at ei gilydd. A hefyd Molotov. A dros, y dros mawr ma, ia? Yeah. Pam mae'n like sword fan hyn? Ni gallu dyn nhw hynna? Are you worthy? Insta-kill. Fucking hell. Pa mor hir ydy'r, like, rate of fire peth yn last o? I'm sure. Nice. Dim ond un mwy, ble mae e? O, mae'n i ddweud y... Un. Dau. Good. Get after me. Oh, sugar. Oh, come on. Ah, bath. Ah, God. Oh, dyma ni. Ble oedd yn un olaf? Oedd fel y gat o yma, styciach o building. Ah. O. Ah, fucking... Home pride. Home fucking pride o yma. Self-raising o yma. Oh, shit! Ah, nes i wastio hwnna. Ooh, half price. Nes i wastio hwnna. Revolver. Piss off, dog. Ble mae'r blymyn bench i prynu? Oh, bloody hell. Either yn cychwyn neu dim tan, da ni'n lawr i'r cre. Shit. Mae na elixir of life na fan hyn. Increases health by 60%. Oh, shit! Mynd yn y piniach! Oh my god. Yum, yum. Excellent. Dwi wedi cael... Oh! O, dwi'n ôl. Diolch. Right, fingin. Ble mae'r ci? Dyna ti.
Dwi'n mynd trystio'r ci, dwi'n byth yn gamblo fo'r ci. Ie, rwy'n fi'n cael level 2 good gun tro diwetha, ond hwnna'n like, look, is rwy'n cael bloody revolver trwy hyn. Ie, revolver ges i hefyd. Right, ti'n cuddio fyna. Rhys? Good. Farm time. Nice, rwy angen ammo. Oh my days. Ein gun arall. Right, a fi... Ni gyd i Dwi'n mynd gynnaf yma. Yn gynnaf yma. Oh, ie, of course. Sy'n minstol yn geg fi. Damn, nes i gael feather off. Oh, no, not enough points, that's fine. Oh, not enough points. Oh, nah. Rwy sych i mwy. We're no. Hello. Oh, wow. Ti eisiau i llafus tîn? O, beth yna? Pigau hwnnw. Hanner points? Not enough points eto. Now on and shield. Fire strike, go on. Ble mae pawb? Lawr yn y crypt. Dyle fi dod i ymuno? Os ti eisiau, Ydw fi eisiau fel hwnna'n y peth. O, hwnna'n y cwestiwn ydi e. Stallion juice. Fi am eisiau marw. Okay, we're probably mynd i marw. O. O. Frame rate. Frame rate. Oh, Mae'n no. fel, like, extra boss. Ydi e. Ydi. Just, oh my days, beth oedd hwnna? Bach we? Edrych hyn, mae'n like movement speed. Eli! Dwi'n hel ar gyfer hwnna. Eli! Peli, colli'r gun newydd? esmwyth. Eli esmwyth. Peli, esmwyth. Peli, esmwyth. Ha? Alright. Infinite ammo. Oh my god. Oh my god! Yeah, actually, I've seen name Molotov arno fe. A bit yna. Oh, Stop sy'n gweithio fyd. Five. Oh, yes, ni mar.
Actually, ti'n gallu just saethu i'r tân? Na. Na. Na, ti angen dyn nhw i'r blaze slingers. Neu Molotov dy hun. Tri o fe. Ie, credu mae'n gweithio. Ond dim ond un ti'n cael per thing, so... Oh yeah, mae'n gweithio, like, slightly. Oh my. Oh, flipping heck. Bleed. Woo! Not enough life token. Yes, mae gen i enough am pack punch. Ie, dwi eisiau nôl. Dwi'n mwyn cael pack-a-punch, sa dwi'n mynd i cael life token. O, gyda fi life token, pack-a-punch da. Dwi'n eisiau prynu life token. Rydw ddim eisiau prynu life... Fine! Fi'n prynu life token. Prynu beth fanna di eisiau? Ie, mae'n Ond- smart though i cael life Ti yn token. colli y dryn ti os ti'n marw. Ie. A ti'n mynd efo life token. Mynd amdano fath insurance. Ie. Mae'n cymryd i oesoedd mynd nôl â ni, blymyn 5,000. Beth yn y byd sy'n didwydd fan hyn? Oh, loads yn nhw'n dod nawr. Gee whiz. Oh, Oh. Damn hello, you. hello frame rates. Half price? Oh no, it's bloody home pride! No income tax, no Fi VAT. di marw a fi dal yn gallu saethu. Os Wel, rwy'n fi fi'n dal yn blymyn cario aros i prynu... Oh. Dim ond yn gweithio. O, falle ddim. Home brad, home brad, home brad. Yeah. Hello. Ble mae pawb? Oh, mae'r... Dwi'n y ffwrnas. Na i dod draw. So cael... Oh dear, oh dear. Ddim... Don't know. Ai hwn di gêm gynta o math nhw, as in FMVs bydd fel arfer da. Na, nhw di Ie. gwneud, like, Made of Sker. Don't knock twice. Twice. Time Carnage. Ni ddim di chwarae hwnna ar stream. Beth oedd y rai arall? Master Reboot. Soul of Axiom. Neu Axiom... Ah, yeah, rhywbeth fel yna. Lle mae pob? Rwy'n lan ar boes, rwy'n just cerdded round. Mae fi'n cuddio. Mae'n dod nawr. Oh, ni'n mynd nôl yn y gêm. Dau zombi'n cuddiad yma.
Dwi'n credu, nawr ni'n gwybod y cod yna, ydy yn mynd i bod yn wahanol pob tro ni'n chwarae? Ddim siŵr. Probably, achos otherwise mae pobl... Ie, bydd i pwynt, ie. Ie. Ie, os ydy'n un peth bob tro, felly chdi jyst neud o pick up this key ddim na. Ie. Alright, mae gen i mad rate of fire. Hyn yn actually awesome. Shit. Oh, mae'r FPS yn gwneud fi sal. Ie, mae yn. Motion sickness yn dyw e, ie. Mae fel pan oedd y PSVR gyntaf allan. Dyna beth mae'n atgoffa fi o. Oh. Fi'n cysau ones efo, like, helmets yn ffrido fi mas. Ie, gos ti seithio chydig ydw'n cymryd dim Ie. damage. Ti'n gael disgwyl o. Triple points, so mae dim byd i seithi gwych. Fantastic. Fan bloody tastic. Fi'n gael gymryd, o, ma. Ni dal ddim wedi cael digon o tân ar y thing yna, ydyn ni? Na. Ie. Dwi'n bod agos i gael ail pack-a-punch. Iawn, ti'n tan ma. So, y pobl tan na dyn eisiau'n agos hwnnw ynddo. Ie. Ni angen lwr o nhw fyny. Neu taflid, ond di taflid yr firebombs. O, dyna'r boi tân. Firebombs yn gwneud e mynd lan tipyn bach. Ynddo. Fe ma met. Dyma ni. Ni yma nawr. Ready pawb? Oh. Okay. Hyn yn crazy. Rwy'n cael clem wnes i mynd ymlaen. No. O, oedd ni lladd na ddo. Yes! No. Oh na, fi'n red mas o flippin' ammo. Oes yna rhywbeth ammo mewn fan hyn? 5,000 points, mae gen i'r back punch. Ammo peth Dwi mewn fan hyn? 3,000 i cael tier 2. Dwi'n chymryd tier 2 fyddai'n gallu cymryd y diafol on. Just sydd y diafol. Mae hynny'n 90 pwynt. A fi gallu, like, pack a punch o fe. Oh. Flippin' heck. Os ti'n mynd... O na, ddim fanna. Na zombi'n ciad ar ylais. Ie, mae'n rhaid zombie lawr fan hyn efo fi. Na i dod. Ti eisiau fi llafur neu? Oes, Ie. cos da ni eisiau mwy o entrails. Bach yn fucked up da ni'n gwatcha chdi'n lladd yr un zombie ma. Ow! Fio, fi'n methu. Gallu llafur, please? Mae'n, like, brifo fi. Diolch. Ei, no rhaid pack neud y dyn. Ei. Sorry, Owain. Wynion.
Emrys, ti just fan'na yn sefyll. Yn do'n neud yr miracles. Oh, miracle. Miracle. O gyda ti 5 miracle iwsio. Half price! Heli. Dyle fideo aros. Yeah, and I'm gutting. That's the Asda price. Byd ydw i. Alright, hyn yn terrible. Hyn yn terrible. Fe bron di marw. O, os ti hel mwy na un, ti'n gwybod rhaid nhw missile un i fewn. Ti be? So mae gynnu fi 6 intel rwan. Ond os dwi'n mynd at y thing a pwysio reid intels yn nhw, ie? Mewn yn cymryd o missile un. Ie, ti angen, like, mynd i fe, roi un, mynd nôl, mynd nôl, mynd nôl. Mae gynnu fi 7 intel rwan. Oh, shit. No! Mae gen i tri. Na, pam. Oh! Beth sy'n bod? Oedd da fi 3, o'n i di roi cwbl. Dim Dim ond 3 arall, mae angen nawr. Mae gan ti fo gwn da? Yeah. Oce, wcha. Oh, good man. Right, here we go. Ni'n brynu ni fi fy hun. Ni di neud e. Pick up the cylinder nawr. Be mae'r cylinder? Fan in. Woo! Da iawn. Mae gan gweithio ti'n hapus, dwi ddim yn cael pack a bunch 2-1 gos eisiau wario fan o'ch di. Sorry. Diolch, though. Diolch am yr aberth. I suppose. Increase reload speed by 30% fan in. Ooh. O, bydd i pethau see-through ma. Oh, shit. Oh, sure. Redig I ffwrdd! Ie. Ble mae pawb? Oh, this is Fi'n dilyn Emrys, mae fe'n fel arfer yn gwybod beth mae'n neud. Oh! Oh, fuck! No! No! We're stuck ar wal! Ti di marw? Shit. Yeah. We're stuck ar bloody wal. No, apparently fi di marw hefyd. Ie, ti'n neud ta. Mae den ti revive. Oh, bugger off! no. Emrys, ti yna. Oh. Loads of enemies are boys to revive fan in there. Loads. I just had boys a revive station. Oh. Okay, ni good. Ie. Heli. Emrys yn clirio siop fan hyn. Ww, beth... Ti'n dweud dwi'n cael lot o Overwatch do, yn yr mis dwytha. Yeah, ti on point. Fi ddim gyda gun da, though. Gotta say, ti ar level nesa. Right, ni... Ah! Di Matrix chwarae efo frame rate yma. Yeah. Hwna'n decent. Dwi'n go... Right, ti lawr fan'na? Yn y basement. Oh, sure. We're nawr fy ffordd. Dwi'n mynd i ôl pack a punch 2 o fi. Pack a punch 2, electric boogaloo. Oh, fuck, mae'n lot o yma. Okay. Which you... Not enough points, have you? Joking! Oh, maen nhw'n ffyrnig nawr. O, mae'n lot o yma, okay, dwi'n mynd i... Oh, you know what? Fi'n mynd i... Mae gan ti di spot fi. Dyna corridor na dwi'n campio. Fi'n trio So- ffeindio tu ôl i'r Ie. blooming thing yna. Right, here we go.
Os eisiau easy money, ti di lle dwi wan, cos dwi'n... Ni rhywun. Fama di'r sweet spot ma'n gan. Owain oedd efo gan. Ie. Os gallu gael nhw fama, ti gallu just... Gweithio nhw fyny i lawr. Ie. Okay. So hwn cath, ie. O, ti efo'r lamp? Ie, rifin yw'r menu. Sut ti'n gwybod pa Da order hwnnw yw'r fod? cath. Mae yna rifau ar y thing. So menu, cath. Oh my god, mae pack of yn sŵ man. A droig. Oh my god. Mae... Yn y byd yn mynd ymlaen. O, os dwi'n marw, gos blyncyn... Lag, man. Oh my god. Ah, damn it. Dwi'n mynd â nhw i gyd i spots fi. Dwi'n gall no ammo. O, na fe cael fi! Damn! Okay. Oh, damn it. Oh my god, mae'n dod rownd. Oh, fucking... Home... Oh, What dwi'n the fucked. fuck was that? Dwi'n... Oh, Dwi'n di marw. Lawr i Emrys I arbed y dydd eto. O, mae fucking... Beth gael o fo, beth yw'n bet ni? Just wedi golli dau bag o punch. Mr Ben. A Mr Ben yn... No! Really colli fy dau pack o punch guns. O na paid nawr, because... Naw, Chilid. Teb di. Os allai... Owain, beth yn y byd yw'r sŵn? Mae gyda i bwtcha. Be? Ddim i revive. Pwy ti'n mynd I ddefnyddio ar most valuable player? Dim fi. Well, probably Owain. Ie, efo pack a punch. Yeah, go on then. Yeah, Roi ei Owain. Mae Owain probably mynd I wneud yn well na fi a Rhys. Rwy'n just, dim fi. Cameron. Rwy'n tu ôl ti, Emrys. Rwy'n mynd I revive station fydd. Ah. Go on, boys. Go on, lads. Oh! Diolch yn fawr. Am ydy wastad yn revive yn ôl yn y dechrau. Har fos ti'n marw. O, ie. Lle bynnag ti'n iwsio fo dwytha. Beth oedd fi'n dweud oedd fy... Oh shit, rwy'n like marw. Ydy marw? Rwy'n like a healthy and like, yeah, what the hell? Okay, rwy'n iawn nawr. So beth oedd hyn? Rwy'n hyn yn... Siwr a lot i gael chdi nôl. Yeah, rwy'n okay nawr. Ah! O, mae rhaid see-through man too much, da. Yeah. Rhaid fi newid gun fi. O, dwi'n meddwl! O na, ti yw MVP ni, Emrys. A dwi'n eisiau revive ar... No! Iawn, pwy sy'n dal yn fyw? Da. Ewch chi spots fi. To y corridor na. Yeah. Dos i fanna, a just a hell gang I fanna, di tafod molotov yn nhw. Na I revive ti nawr, un munud. Achos ni methu fforddio ti'n marw. Ie, sgydech chdi'n revive?
So chdi'n revive token. You've got to pack a punch 2 with it when you get to the middle. Oh my god, beth yn y byd? Oh no. Okay, Emrys, beth Dwi 'di os marw dwi'n eto. revive ti? Whoa! Be di screenshot yma? Beth di hyn? Na, gynnwch chi'n revive. O gynnwch chi'n revive. O gynnwch chi 0 tokens. Beth di hyn? Ie, ond... Ie, gyn fi 4 username. A fi. Yeah. Oh. Medi Kironi, sorry, there's no way. Oh my god. Game home. Ie. Mae'n actually mwynhau efo. Mae'n fun. Wyt? Ydy? Mae'r busnes frame rate yn... Ie, mae'n... Gormod- Mae'n gormod deal breaker ish. yn dyw e, All of mae'n it. deal breaker. Yeah. Enwedig pan mae'na games eraill yn neud... So... Ie. Hyd os ti'n eisiau chwarae Call of Duty, mae gennych chi game killing for i'r poblogaidd yndi. Ie. A gennych chi pethau fel la, so... Ie, rwy'n really hoffi hyn. Ie. Rwy'n gallu gweld bod pryd nhw'n sort allan yr issues efo'r frame rate a popeth, mae'n mynd i bod yn game dda. Yndi. Game Ond- bydd fi'n joio Ond chwarae. be dwi'n pwynt amdano ydy Battle Passes nesa nhw pan mae'n for release am fod yn free, ta dwi'n dysgu pobl i pres. Wel, hwnna beth, wel, rwy'n nhw'n ysgrifennu bod e'n free, good like they used to be. So, ta beth bod nhw ddim, ond mae'r DLCs yn cael yn, like, paid for, Yndi, yn ei god like, DLC. skins a stuff. Ie, ond y DLCs yn skins a stuff, so. So be, £10.25 ydi o, o'n i'n modd yn dratach na hynna. Be, a game? Ie. Wow, hwnna'n... So da ddim, so mae lot o stwff da ni wedi bod yn cael gôn amdan, ie. Mae Early Access game sy'n £11.35 neu £10.25 am introductory offer. Fair enough. Ydy. Ydy. Steam Deck compatibility, playable. Oh. Wel, na i cael go arno fe ar hwnna, i weld sut mae'n chwarae, ond bydd y slowdown, bydd y frame rate problem yr un peth fydd e. So, nes bod nhw'n sort o hwnna, fi'n credu, mae lot o pobl, os maen nhw'n chwarae fe nawr, yn mynd i teimlo'r un peth â ni. Bod... Ne, achos dwi ddim yn dig, achos ar y pwynt really intense na, lle chi gyda gormod o gylynion a zombies, dyna pryd ti angen popeth bod yn super llyfn i gael siawns o gael mas o'r trafferth yna. Whereas, ti gyda frame rate ar ben hwnna, ti fel, oh, forget it. Dim siawns, dim, you know. Na, a rai weithiau ti'n marw a ti'n can't live nes ti'n marw. Yeah. Hefyd, thing arall rwan, ydy 10.25 ydi o, ac os ti ddim fod y Battle Passes am bod am ddim. Ond certain level, eitha gyrraedd rili, lle de. Yeah. So... Da, bod yn, dwi'n cael... Mae'n anodd, ti'n tyra bod yn deg i'r gem, ond... Dwi'n meddwl, sa chdi'n neud... Sa ni'n well-known streamers sy'n neud eitha round-up fideo am hwn. So fe jyst yn llawn ni'n gweiddi frame rates de. Ie. Hynna fysa ni'n gweiddi a... Ia, mae jyst yn... Hynna... Ond rhaid bod nhw'n ymwybodol o'r gwendidau Ie, hwnna... Gwybod bod... Nhw'n gwybod rwy'n fynd ysgrifennu fe yn yr known issues. Yeah, so... Ond eto, dwi yn down yn ôl ta thing na, efo borderline cocky tweets nhw. Yeah. Marketing tool o fe, though. Ie, mae hwn dod allan yn fian, a ti'n chydig bach o da, ddylw fe heb, Ie, stop paid neud hwnna, mae'n effeithio a'ch reputation, efe. Gwario ar wsos extra, jyst i cael o bach yn... Well. So, ni fe ma'n eista fe ma'n armchair developers fe ma'n dweud beth wneud. Ond, O na, dyna'r pwynt o ni fel pobl sy'n gallu rhoi, you know,
ni'n gallu bod yn honest gyda nhw a dweud ffantastig, mae'r syniad yn gret. Yeah. Mae rannau o fe'n gret. Mae just y prif beth o'r gêm. I fi ddim yn meindio graphics bod yn llai o safon isa, ond bod yn hollol llyfn. Yeah. Pan o'n i'n cymryd Warzone o ddifri, o'n i'n bod dim tolo yn yw e. Ie. Fi ddim yn meindio hwnna, ond y ffordd arall rownd o trio cael rhywbeth gyda assets really nice a stuff, a bod e ddim yn llyfn a chi gyda lag a FPS rubbish, mae fe just yn no-go yn dyw e. Oce, so dwi'n rhyddhau FPS yn 2018 yn y Time Carnage. A mae'n edrych atha... Ta beth ti'n gwachio ffilm neu gwachio rhaglen teledu neu beth, a mae'n atha fake video game ar y sgrin. Mae o vibe fel la. Mae'n nuts faint fel la. Mae'n sut i dinosaurs. O'n nhw'n dablo, fi'n credu o'n nhw'n trio kind of gweld beth sy'n bosib o fewn gallu nhw, a wedyn trio datblygu hwnna wedyn. So o'n i'n siarad gyda rhywun sy'n gweithio ar ochr marchnata yn EGX i Worlds Interactive, a oedd e'n dweud, maen nhw'n trio wneud cycles, so maen nhw'n wneud un story-based game gyda narrative cryf, a wedyn nhw'n kind of wneud side spin-off kind of fwy symbol, neu fwy straightforward, a probably byd nhw'n mynd nôl i... Nawr nhw wedi wneud hwn. FMV. Nawr nhw'n mynd, i FMV, neu... Nhw'n chynnu allan, di. Game llawn, game cyflawn, fel peidiwch cnocio dwywaith, neu Made of Sker. Mae gen nhw'n repetition rate bethau am FMV games rhan does. Ydi. Dwi'n meddwl fod... Dwi yn personol ddim yn meddwl... Heblaw lawn late shift, sy'n oce. Di ddeill, fel rhywun sy'n lyfio FMVs, eisiau chwarae Bloodshot intro. Efo chdi yn chwarae Bloodshot? Efo ni ar stream, O'n i'n mynd, tywyl. A si watcha Limmy yn chwarae Who Pressed Mute on Uncle Marcus. Mae boi Office US o hwnna. Dwi'n bach, mae o'n... Be dwi'n tylu, ddim yn contradiction, da. Na. Achos mae'n fwy fast-paced. Mae'r contradiction, mae'r mwy o point-and-click vibe gyda hwnna. Whereas mae FMV, time a chi gofod un y llall, neu un mas o tri, chi'n pigo option a mae'n mynd i'r time sequence nesaf, fel quick time event yn dywe. Whereas oedd y contradiction na yn wahanol achos o'ch chi'n teimlo fod e fwy o Sherlock Holmes vibe. Ti'n fel oedd hen fel VHS games, o'ch chi gorfod... O'ch chi di erioed wedi trio nhw? Lle chi'n neud fel detective a... Ti'n gallu cofio ar mem? O'i ti? Fantastic, maen nhw'n good. Na, mae'n un gem gyda fi di prynu, hen gem di o early 2000s, FMV, 10 Living Care. Mae John Hurt yn hwnna. No way. Ond ti'n myth i streamio fo, cos mae yna hogan o titi allan o fo. So ti'n myth i chwarae fo, cos ti'n gwybod eventually mae un o'r genod yn y gem, cos mi wedi gwachad Giant Bomb o'ch ar o'r blaen. Mae'n wipio fe allan yn fast fel e. So ti'n myth i beth na. So oedd e wedi cael getaway gyda fe? Mae Giant Bomb, oedd nhw back in the day yn streamio off websites nhw. Okay. So nhw'n cael getaway. Ddim ar Twitch, te. Ond Google 10 Living Care, mae'n werth. Okay. That's special. Ddim yn gyfer y boobs, lle. Da'n gwybod, mae gennych chi Leisure Suit Alaria gyfer hynna. Wel, ie. Os o boobs yn Leisure Suit Alaria, so just... Lot o fel suggestive stuff. So bydd full on. Maen nhw'n really fel pixelated anyway, a dyw e ddim fel graphic. Seaside postcards. Blue humour yw e. Seaside postcards, dyna yw'r vibe. A chi'n gweld lot o fel suggestive imagery sydd yn efelychu rhywbeth, ond dyw e byth yn graphic na.
Fi'n hoffi'r hwnna. Just O, wahanol. Sorry. Hynna pwys di prynu... Si gwybod hynna pan ys di brynu Steam Deck. Ie, dyna oedd y reswm. Bach o llonydd, really. Gallu gorffen ddim poeni portable efo. Ie. And, na, fi yn fan o'r point and click genre. Ond Broken Swords, mae rhaid ni gwythio hwnna. Ni wedi sôn am hwnna o blaen, mae rhaid ni gwythio wneud. Broken Sword 3 a 4. Ie, 4 ar un stream ar channel T, Rhys, a 3 ar yn chwarae. Dwi wedi unlockio Calon Lan fel menu music. O ti? Go on. Nice. O'n i gorffen y stream gyda bach o Calon Lan. Creepy, though. Gorffen y game hwn, ta? Be? Sut ydi gorffen y game hwn? Just yn datgloi popeth, I suppose. Yeah, boss am na gais. Boss level neu rhywbeth. Ie. Ti'n myth yn COD Zombies yn dweud? Na, dim end i COD Zombies. Ni just cwblhau'r holl things a wedyn... Achievements mae pobl yn mynd ar ôl y fe. Ie. Wyt ti gweld beth roedd a slight gaff roedd Steam yn gwneud efo like video Steam Deck? Rwy'n nhw angen cymryd lawr o roi yn ôl lan? Di reid Switch emulator? Ie, rwy'n nhw cael Switch emulator ar un o'r screenshots. Na. Like redig ar y Steam Deck. Oh dear, oh dear. Yes, well, yes. Ond ar rhywun yn gwybod beth yn neud efo dydyn? Ie, ond nhw'n gwybod mae hwnna'n mynd i increase sales, well, treblu'r sales o fewn diwrnod, just achos mae hwnna fan. Ie. Dwi'n rili gwybod beth i hanes emulation Switch dydyn yma. Dwi'n... Yuzu, apparently. Yuzu. Ie, hwnna'n nhw'n cael ar y screenshot. Cos mae gynna fi Switch rwan, a dwi'n gweithio full time, a dwi'n sengl, dwi'n gallu just prynu'r games dwi'n siarad. Ti angen specific version o Switch efo'r specific firmware i gallu dumpo'r games? O, mae'n swnio'n union beth nes i wneud efo 3DS fi. Nes i mega hackio 3DS fi. Nice. A lle gallu just agor browser yma ac o bob un, gallu just downloadio bob un game o'r store. For educational purposes, obviously. Wrth gwrs. Mae'r PSP yn un really hawdd i hackio, ond mae'r PlayStation wastad wedi bod yn eitha... Cube Ninjas, ie. Copio Cube Ninjas neu Batman, Lego Batman. Oedd PSP dde. Oedd ffordd haws na hwnna. Oedd i wneud gyda firmware specific trwy'r SD card. So, ti'n gallu rhoi fel duo card yma mewn, a just copy o file. Ond fi wedi clywed am y Batman hack hefyd, ond ddim rhaid i fi wneud hwnna, oedd e'n fwy syml na hynny. Ond, dyna beth mae pawb yn mynd i wneud nawr fe. Nawr mae 3DS wedi discontinued a mae fe offline. Pawb yn just hackio fe a rhoi pop fan o fe. 3DS, dwi'n mythu'r 3DS. Dwi'n mythu gyda'i ffrind ddim yn chwarae games oedd eisiau beth i chwarae. So eisiau 3DS ddo. Gytu'r chydig bach. Wel, o'n i fel na, wedyn nes i brynu un extra. Oedd e wedi dod yn un o'r cash generators thing. A nes i llwyddo i gael y person yma i roi i gael ei lawr i fel 25 pint. So ni fel, oh my god, 3DS, 25 pint, go for it. Oedd dy fi yn barod, ond o'n i fel... Mae fe'n 25 pint. Mae rhaid i fi brynu fe, just rhag ofyn. But yeah. So, mae gen fi computer it's pwerus, gwy PS4, gen fi bob mat ar retro consoles, gen fi Mister, gen fi Switch. Oh my god, mae rhaid i dangos... Go on. Beth sy'n trwy pen fi di y 3DS na, dwi'n dweud menthyg i ffrind. I know. A dwi eisiau chwarae fo'n ôl. Ond dwi eisiau chwarae. Ond nes i brynu rhywbeth o Alibaba neu beth bynnag AliExpress. Oh my god, do? Yeah. Nes i brynu rhywbeth, right, listen to this. Nes di... 70, oedd e di diweddi'n gwario 75 pint, which is ridiculous. Ond mae fe'n gwrando, mae fe'n handheld sy'n galluogi chi roi Sega Mega Drive cartridge mewn a chwarae fel handheld. Ti di gweld nhw? Beth, a Sega Nomad? Ie, mae fe just fel Sega Nomad, ie. Ond so oedd e'n un o'r purchases. A fi ddim yn dyfaru fe. Dwi ddim fel the Neo Geo Colour Pocket, achos mae dy fi'r Mega Everdrive cartridge. So essentially fi'n gallu defnyddio fe a
defnyddio fe fel ffordd o testo rai o cartridges fi os nhw'n gweithio neu beidio. So, o'n i'n chwarae Sonic 2 ar hwnna, handheld, ond gyda cartridge mewn, sy'n bach yn bizarre, ond neu dangos i chi ar stream rhywbeth. Alibaba yn gwerthu stwff a'i law hefyd. I didn't know. Wel, edrych yma, cos dwi'n i googlo, cos dwi isio multi-cat N64 fi. Ah, okay. Ie, ma nhw, AliExpress, yna ni. AliExpress. AliExpress wahanol yndi. Alibaba to AliExpress. Na, AliExpress ges i. O, oce, mae hwnna'n, ia. Hwn yw'r un lle mynd syth o, ia. I China. Ie. So, China. Fatha mewn gwerthu fatha... Mae'n gwerthu fatha AMD Ryzen yma. No way I would on AMD Ryzen, ie. Mae... Linus Tech Tips yn neud fideo really funny amdan buildio computer off AliExpress neu Alibaba. Really? Lle mae'n cael fatha... Mae'n cael 1080, ond mae'n hwcio fo fyny, a mae'n neud... This is a fake 1080. Dod fyny ar sgrin. Brilliant. Nice. Dyna ti, fi di roi yn Discord. AliExpress ydi fatha version fatha crap o Wish, ie. Yeah. Yeah. Right, neu dangos ti yr un nes i brynu. Oedd e fel version... Oedd AliExpress di troi fel... Oedd y text i gyd yn Ffraneg, so fi ddim yn gwybod... Sy'n chi isio upgrade i GPU chi? Dwi'n AliExpress rhan. A mae yna RTX 260 Super sy'n hefyd yn RTX 280 sy'n hefyd yn RTX 270 am £180. Oh. So... Oh, okay. No way, efo do. Na, bydd e ddim, bydd e. No way! Yeah. Oh, wow, yeah. Ben that mynd am hwnna. O, mae wedi cael 100% test. Oh. For Mac. Dwi'n meddwl lle fi. O, fi eisiau dangos ti fe nawr. Ydych chi'n mynd i hongian o'n bwyty am fel 3 munud neu 5 munud arall? Yeah, pam nai. Na i mynd i nôl i just rhoi bach o demo i chi ar y thing, AliExpress bai fi, achos mae'n eitha cool, a na i dangos ar y camera wedyn. Dwi'n joio mynd trwy AliExpress a Wish, cos mae'n pethau nuts. Ond i'n mynd abod neb sy'n actually wedi prynu. Ar AliExpress? Yeah, dwi wedi prynu... Do? Oh my god, oes shitloads o graphics cards yma wan. Dwi wedi rwy'n prynu, like, carry cases, DS games. Oh, okay, yeah. Are they actually decent? Yeah. Dwi'n mynd i fatha fel a, ond dwi'n mynd tystio fatha tech, de. Yeah. Fatha, sa'ch chi'n talu £88.59 am barrow GPU waterblock? Ar gyfer RTX 2080? Na, fi ddim trustio da. Tell you what, rydyn ni'n ffeindio... Beth oedd y gweddan hwnna, Rhys? Rydyn ni'n ffeindio, like, dim a GoPro. Like, brand arall. Ble nes i prynu y camera? Yeah, like a little GoPro hyn. Roedd ddim brand GoPro. Nes i prynu ffôn hefyd, Anna? Yeah, ac rydyn ni'n prynu ffôn o fe. Roedd e'n, like, the cant o'r retail price. Yeah, with like Japanese wefan neu rhywbeth? Oh, nhw'n actual legit, like, nhw ddim fakes. With a Japanese wefan? Na, rydyn... O gynna fi, back in the day, o gynna fi account Yahoo Auctions di fatha eBay Japan. Yeah. O gynna fi Yahoo Japan account am dipyn. Un peth i sioe brynu yna, a dyn, ti'n cael gyrra fe i ryw cwmni postbox ma. Gwyd o'n ddim werth y hassle. Rwy'n ffeindio fe nawr. Remember rwy'n like onbuy.com. Yeah, rwy'n da. Yeah, rwy'n prynu DJI Osmo Action Cam. Am like dros... Rwy'n like tua £100 o dan... Like Amazon, yeah. O dan y retail price. A rwy'n ffôn yn check? Yeah, a rwy'n prynu ffôn arno hwnna hefyd, like, i'r brawd. Rwy'n hwnna'n hefyd tua... like lots o dan y retail price. Rwy'n meddwl mae'n like wefan ble mae pobl sy'n based mewn China yn like prynu pethau fel mewn bulk. And like anfon nhw i like warehouses mewn i UK a just like deliver nhw am che bach.
Oherwydd Right. nhw'n real prices. A roedd like, y sellers o'n i'n prynu o, roedd nhw'n cael addresses mewn China. Ond roedd fe'n really good. I was So, like, os... damn, this is a bargain. Right, dyma nes i gael. A oedd e gyda shipping a popeth, probably lan i fel 75-76 pint. Ti'n gallu gweld hwnna? Mae'r chroma key ddim dal ar, ydy e? Let me try. Let me just gwneud ti'n bach yn... Oh, tipyn bach yn hello. fwy. Oh my god, dwi'n gwybod beth nes ti brynu hwnna. Right, 16 pocket MD. Right, ond ti'n dweud hynny... Ti'n gwybod hwnna? Na i dangos ti Kevin hefyd. Gwylio hynna. Dwi'n gofyn i chdi fe'n jyst i dalu am hwnna. 75 pint, rhywbeth fel yna. Ti'n literally prynu y fucking handheld dryd yna. Look. Nice. Right, so... Right, so dyna beth mae'n edrych fel fanna, okay? I know, fi gyda problemau, okay? Emrys, ti'n gwybod hyn? Peidiwch a barnu, achos fi ddim yn neud AT pam ti'n prynu stuff, okay? Yeah, Ni'n well- ffrindiau. So, Sonic 2. Hey, we are not the same, we are not the same. Dwi'n mynd are the same, we are Dwi'n the same. Dwi'n prynu eitha knock-off of being consoles of Alibaba. Yeah, ond So, mae'n hell. So, dwi'n prynu proper stuff. How dare you? Mae hwnna'n awesome. Okay, Right, we are not the same. Dwi'n We siarad are the yn same. coll, da ni We ddim. are the same. Da ni ddim. Ni yn. Anyway, look. Paid bod more funny, Emrys. Right, here we go. Dwi'n hwnna about 20,000 games in one ar y box. No, this is just Sonic. Nah, do with them. Right, here we go. See what you can see now. Gwyd, ti di prynu hwnna. So, stop it. Hi now. Right, so, So beth ydy e? So basically, ti'n gallu roi fel original Mega Drive cartridge. Dim, And- dim, the same size as a console. True. Ond rhaid ti gythu fe lawr. And then, let's have a look. Right, I think that's So mae'n like portable Mega Drive. portable Mega Drive. Nice. Achos y golau yn really thing. Dwi'n sgrin. Wait a sec. That's fin. Newid y... Sy'n nes i ddod draws hwnna? Dwi'n ar Alibaba wan, dwi'n byth i gweld hwnna. Ie, ti'n dal cael y link i fe. Ie, bydd gyda fi fe, ond mae'n chwarae'n really nice. Hey, diolch am y raid, Miles E. Croeso pawb Hey. i'r stream. Wel, Wy. Diolch am y raid, thank you for the raid. Diolch yn fawr. mae Ni'n edrych stream ar, yma, like, ie. Stream weird- yma'n sponsored gan Alibaba, dwi'n meddwl. Yeah, ni'n edrych ar weird, like, console Phone. mae Morgan wedi prynu o Alibaba. Alibaba ta AliExpress, sorry. AliExpress. Yeah. AliExpress, right. Os So so, if dyna you don't ti, speak Welsh, Sonic Morgan bought this 2. weird console from AliExpress that plays Mega Sut mae'r, Mega sut mae'r sain? Oh, decent. Really nice. Right, na I try a right lan. Dwi wedi cael y Chromecast newydd, sef Android TV yna fo. Ti'n gallu retro ac o ti isio? Right. Okay. So, hwnna yw Sonic 2. Nawr, na I dangos ti, be fi wedi ffeindio ddew, mae yna pros and cons i random stuff yma. Be, oes? Oes. Oh, oes. pros and Oes. cons. Wow. Ma' 'na Random pros and Weird. cons. Stuff ti'n Whoa, prynu. whoa, whoa. Right. Whoa. Okay. Nes i trio... Weird. No, don't now. Paid. So, nes I trio Aladdin, okay? A ges I neges ddim mor nice. Guess o be o'n i'n dweud. Bydd Emrys yn gallu guess. Beth oedd nhw'n dweud? You need Just the type of console. Yes. Get this out of this So- console. No. Beth ti'n Develop. methu darllen hwnna? Yeah, fi'n gwybod, ond na I dweud ti beth mae'n dweud, right? Mae'n dweud, develop for use only with PAL and French
sy'n cael Mega Drive systems. Right. So, ond ar na fe, ma' na mode, so I don't know os na ffordd. Wel, ie, ydy hwnna'n like, newid trwy PAL a NTS. Ie, mae'r Sega games, mae'r first... Mae Sega Mega Drive yn weird. Mae first party games yn world ROMs. Yeah. So, dyma beth i'ch edrych o. Ond mae third party yn area dependent. Region, yeah. So, is I wedyn i'r... So, hwn yw'r peth nesa, stupidly expensive purchase, yw Mega Everdrive cartridge. Sorry, dod yn ôl i'r call, de. Dwi'n cymryd mae yna extensive documentation ar gyfer y console, oes? I ni gallu sortio'r broblem, oes? Of course, yeah. Ti eisiau gwybod beth sydd yn y box i gyd? O ie, beth sydd yn y box. Ie, mae'n drwm di'r charger. Ffôn. O ddim charger gyda fe. Anyway, oedd na... Dim charger? Na, oedd AV cables i cysylltu fe gyda screen mawr. So, basically, mae fe'n... Yeah, exactly. So, Mega Everdrive cartridge 7. Beth ti'n dweud am cable charger na fo? O ddim, na. Achos mae fe'n... Oedd rhaid fi roi... Oh, shit! Is it charger o ta? Na, achos mae'n triple A battery. Oh my god! Don't now. Fatha Tiger Electronics. O'n i'n cael noswaith da, a ti'n neud i fi teimlo'n crap. So, nawr, o ddim mewn confidence achos... Yeah. Mae'n curiosity object i fi. Yeah, mae'n... Be di enw'r thing ar y box fi gael ffindio fo? 16-bit pocket MD. Beth enw fe. Ta be? Roll-up band o'r tan. Ta be, o'n i'n mewn amdanach ti neithio fo gan, so ddim crazy well shaped fi ffindio fo. Ta be, dwi'n gweithio fo a dwi'n met fawr o fo, ond dwi'n mynd i'n gorau am gwario pres, ia? Right. A mae di pre-order o Pixel 7, ddoedd. Oh, right. A ddoedd yn y grŵp, ddeitha di, oedd calon fi'n sydd o gwario gymaint, ac oedd eisiau meddwl amdano yr holl crap ti a fi wedi bod yn prynu. Yes, How could you do ti a fi fanna? I thought there was an attack. Fi, ond i'n meddwl o'r conversations dwi'n cael efo chdi, lle da ni'n casually prynu... Therapy, lle dwi'n prynu fucking make-yourself retro console for the quid, a ddim yn Bata Island. Met fi yn gwario dros 500 pint am Pixel 7, sy'n good purchase, neu sense, ac oedd o'n panics. Oh my god, life's too short, life's so short, god. Ti di tyfio just agor drws yn y stafelloedd? I di weld buying purchases fi. Anyway, hwn nawr, os fi di sylwi, os fi'n neud World neu USA, mae fi'n gweithio'n ffain pob, a mae dy fi'r Mega Drive, you know, popeth. So, enwa game ar Mega Drive, go on. Go on. O, ti di roed yr Everdrive ar hwnna? Roedd i ddim... A chwarae unrhyw game ar hwnna? Yeah. Roedd i ddim... So pam sa'ch chi just di prynu, pam sa'ch just prynu handheld arall ar emulator na fo? So gen i ddim clem, sorry. Am unrhyw game ar Mega Drive. Oh, oce, Vector Man. Here we go. Dwi'n ta ffindio am special chip games sydd ddim yn i weithio chdi. Oh, here we go then. Oh, aye. Right, here we go. Second. Wastad un yn does. Fynd i cael o'r efo hyn nawr. Bydd e'n gweithio. Vector Man 1 neu Vector Man 2? 2. Ta 2. Alright. Here we go. A wedyn, dwi eisiau chdi chwarae Comic Zone wedyn, i fi. Alright. Oh! Ti'n gallu gweld hwnna? Yndi? Oce. Oh, baby. So, wyt ti dal cael y stall link i hyn, te? Yeah, but Dwi'n methu ffindio fo. Dwi'n methu ffindio fo yma. Oce, o Mega Drive ddim efo enhancement chips. O! Batman and Robin! Go on. Okay. Reset then. Hwna di most advanced Mega Drive game. Ooh. Batman and Robin. Alright. Os ydych gallu rhedeg Batman and Robin, mae'n gallu rhedeg unrhyw... Batman and Robin, the animated thing. O, fi'n gwybod yr un ti'n siarad am. Hwna di... Os eisiau testio unrhyw
Mega Drive thing, emulator or whatever, da, hwnna dyn ni'n tisio chwarae. Okay, so beth yw official enw fe? Batman and Robin, Joker neu... Ne, Mega... So, mae yna Batman Revenge of the Joker, Batman the video game, just Batman, Batman Forever... The Adventures of Batman and Robin. Ah, okay. So bydd hwnna'n the... Ie, mae hwnna'n... I'm fucking... Pa'n rhaid rhywbeth o flaen Batman yn un o game Batman. Sgal fo'n Batman Oh, Adventures of Batman and Robin, yeah, USA, no. okay. Here we go. Oh, baby! Nawr fi ddim yn teimlo mor gwael. Ie. Oh, yeah. Siwr ti'n mor falch i gael hwnna wan, gos gwech ti ddim yn ffwr o chwarae'r Sega game skin, yna. Na, dim ffordd arall. Ond mae'n handheld, how cool ydi hwnna? Mae'n really nice. Sorry, mae rhaid ti dweud hwnna i fi gallu cysgu heno. Obviously, fi angen validation, guys. Ynddi, mae yn... God. Faint o weithio ti di defnyddio fe? Ie. Allai weld y llwch yn casglu ar y Steam Deck yn barod. Don't know. Oh, don't know, shut up. You know what, mae dy fi analog pocket ar y ffordd hefyd. Mae analog pocket ar y ffordd. Sef o Genesis core gael ei weithio. I know! Maen nhw gyd ar gored nawr, but I can't stop myself. Sorry, okay? Oh, well, at Dy least fi we don't... problem. Fi angen mynd i Buyers Anonymous, nid Alcoholics Anonymous. Am retro stuff, fi methu helpu fe. At least ti'n mynd i cael, like, shelf really nice. Efo nhw Ie. like, ar yno fe. Oce, sgwyddoch chi PS1 ar y shelf na? Sgwyddoch chi PS1? Mae dy fi fel 4 PS1. Oce. Cos o'n i'n mynd i gynnig PS1 i chdi, cos gyda fi lots o PS1s hefyd. Na, mae dy fi fel 4. Dwi ar 4 y 5 PS1 fi, eisiau pick up fyny. Yeah. A rhoi fat originally, like, a PS1. Oes gyda ti un chip? Mae rhaid cael un chip, though. Na, mae PS2 fi'n chipped. Ah, okay. Ond really, just downloadio DuckStation ar computer, chwyd i ffordd gorau chwarae games yna. Yeah. N64 multicast dwi eisiau nesaf. Oh, dyna ni yn chwarae fe. Guys, dyna ni. Ti'n gallu gweld hwnna'n okay? Yeah, mae'n edrych good. Mae'n edrych Mae'n good. nice, ynddo e? Fel na, oh my god, bydd hwnna'n class, bydd e? Bydd si dechrau neud fideos back in the day, o gyda fi capture card efo AV fel la, so ti eisiau mynd i hwnna? Chdi capture footage. Wyt ti'n actually chwarae? Yeah. Wel, fi methu... Mae fe'n chwarae nice. Ie, be di'r button layout ar y dde? Oh, A, B, C... Mae fe fel y 6 button. O, iawn, oce. Oce, fair So mae'n decent. Ydy'r console yn weighty ta di'n ysgafn? Na, mae'n ysgafn. Mae'n really ysgafn. Fi ysgafn, if anything. Ie. Diolch. Ie. Ond, mae'n rhywbeth... Fi'n gweld efo rhywbeth really neat a cool, ond hefyd fi'n ymwybodol, gyda'r Steam Deck a'r Analog Pocket ar y ffordd, it was an unneeded purchase, dylwn ni byth wedi cael. Ond... Wel, ei, dwi ddim yn meddwl ond, ti di prynu... Ti efo... Nintendo... online wyt? Ie. So ti efo'r holl game Sega Mega Drive? Ie. A hwnna? A wyt ti di prynu yr Sega Mega Pack ar y Switch hefyd? Ie. Iawn, oce. Alright. You know, Tapu'r cofio fi'n arian ni. redeg clybiau gemau fideo fan hyn, lle Fair fi'n enough. rannu lot o... Dwi eisiau gweld y fideo chdi. Dwi eisiau gweld y fideo da, byddai ddau plentyn o fai chdi, ti'n Steam Deck un, a ti'n be bynnag di'r thing na i'r llall. Meddwl am y plan. Dwi eisiau gweld y fideo yna. Pwy eisiau chwarae handheld? Ni please, Morgan, Mr Morgan. Yeah, there you go. Ti'n Steam Deck un, ti'n Switch i llall, a ti'n fucking 16-bit Alibaba Special i'r tydyn. Short straw, falle fanna, ychydig. Ond, na, fi'n gweld hwn yn really, like, lovely Purchase, little thing. good purchase. No, okay.
dyma un o'r pethau in my defence, fi'n credu falle fi'n gallu cyfiawnhau yw, ti'n gwybod fi eisiau mynd nôl i wneud stuff o bryd i'w gilydd, fel ras retro a gemau retro a wneud hwnna. Wel, mae hwn yn nice portable un fi'n gallu ymarfer ar, sydd yn gywir, cyn chwarae, ar y stream. So, yeah. Mae gai'n gwybod yn gilydd online digon hir o'n i gwybod na projectio ydw i heddiw. Ie, fi'n gwybod. Cos... Na, ti'n hollol iawn a fi'n gwybod... Ie, fyswn i'n... Ella swn i'n prynu off AliExpress ella, ond I've got my share of crap. Ie, fi'n gwybod. Gyfi tri Nintendo Famicom. Ie, hwnna'n amazing. Nice. So... Ie, dwi'n mynd twitio nhw, cos mae'n gyfi Mr. Anyway. Yeah, I know. Mae'n just nice I cael nhw, like. Dwi'n mythu ffeindio'r thing ma o gwbl mae gan y thing. Okay, fi'n mynd i rannu yr actual link ges i trwy'r wef, like, my purchase order thing. Sy'n ysdi ddod draws o? I don't know, I don't know. Fi ddim yn gwybod, really. Is un o'r pethau na, nes i meddwl, yna eich yn diddorol. And then, cyn i fi gwybod, oedd e confirmation email yn dweud, ti di prynu fe. Right. Lot o rebranded Ouya boxes ar wefan yma. 20,000 games. Ooh, 20,000 games. There we go. Wait a sec. AliExpress, here we go. We got loads of adverts now and dweud, you're a sucker. You will buy from our website. So chdi di prynu hwnna wan? Rhaid chdi prynu'r version SNES fan fydd, yr Hyperkin. I know. Look, okay. Fi'n mynd i danfon ti MD compatible. Right, os fi'n clicio ar y link, mae'n neud i fi logo mewn. Wait a sec. AliExpress dio. Okay, whoa, fi gyda fe nawr. Mae dy fi fe nawr. Oh my god, here we go. Copy. Fi'n rannu fe nawr yn y Discord i chi gyd cael yr hwyl. Mae Alibaba yn gwerthu Atasera 35 Linux 2 terabyte portable hard drive. Oh my god. There we go. Yeah. Chi gweld e yn yr un Emirates? Mae lawr! Gymri new user deal, £61. Let's gweld hyn te. Vector Man sy'n plugged in. There we go. Oh my god. Let's gweld hyn. AliExpress. You know what? Ti'n yn big boozer adan nhw dweud? Vector Man. It wasn't a drunken purchase. O'n i'n gwybod. O'n i'n just... Oh, nice. $66. £65.45 mynd dweud fan hyn, 10% off. Well, ddim yn bad. Yeah. MD compatible £60. Hoffi sut mae'r game yn like fwy'n ar screen. Yeah. Wel, mae'r Mega Drive. Hyn o biff mae'r Mega Drive, Rhys. Sgwneud chi gem yma sticker? Yeah. Oes, plug hyn i fewn. Alright. Fydd o mwy yn ser wedyn. Ond wedi mynd i talu llai i Sega i games arno nhw. Nath nhw'n gwneud own brand cartridges sy'n double height standard Mega Drive cartridges. So... Rwy'n meddwl rwy'n Cael look ar y camera na. Sorry, Rhys. No star, Rhys. Edrych ar hwn. Double header. John Madden Football a EA Hockey. Ti'n gallu gweld hwnna? Ie. Sgwydda chdi peth na? Sgwydda chdi... What? Micro Machines efo'r 2 controller ports na fo. Mae dy fi hwnna hefyd. Bydd hwnna'n diddorol i gweld sut bydd hwnna'n gweithio. Okay, let's have a look now then. Na i cymryd hwn mas. Sgwydda chdi Sonic and Knuckles a Sonic 3 i plugio'r ben o fo? Na, fi ddim mor... Fi ddim wedi talu am... Sonic 3 a Sonic and Knuckles yn eitha drud. Fi heb talu am hwnna. A fi'n dweud hynna, fi newydd gwastraff... Ddim gwastraff. Fi newydd gwario 75 pint ar darn o cheap plastic, basically. Ond, mae'n neud rhywbeth eitha cool, so it's fine. Bedw sberin Famicom yma. Mae'r review cyntaf. £41. Mae'r review cyntaf fan hyn yn dweud, nice nomad for the poor. Yeah, but it's not really, is it? I suppose nomads yn really drud nawr. Yeah.
Yndi, ffernol. Here we go. O, dos nesaf... Mae'n gweithio! Mae'n gweithio! Hey! Nice. Here we go! Right, mae cerddoriaeth yma'n eitha iconic. Ydy e? Mae rhaid gwasgu. Wait a sec. Os ti'n... Right, John wedi Madden... neud o'r game. Sec. Ni'n methu clywed e. Oh, sorry. Mae Discord yn ffiltro fe all. Oh, yeah. Oh, god damn you. Oh, noise suppression and all that crap. Right, os ti'n trio troi hwnna off. Mae'n rwy'n gwrthio yma. Yna ffad am chydig doi pobl yn prynu Nintendo DS's di torri. Neu DS's L Lite di torri. Tynnu'r top off a nid o'n GBA. Oh, right. Okay. So ma'n neud ydi, so slipio ti off, a yn yr thing lle mae'r hinges yn rhaid eitha bar LED i fanna. Ti ddim yn gallu clywed hwnna o gwbl? Na. Na. Oh, so annoying. Mae'n really uchel fan hyn. Yeah, mae'n ffiltro allan cerddoriaeth. Sut fi'n troi y filter off, then? Ti angen... Dim clem. Na fi, forget it then. If you roi cancel... Oh, noise suppression, none. Here we go. Oh! Na, mae wedi stopio. Oh, for God's sake. No, Rhaid gall clywed e pryd ti'n siarad. Okay. Dyna ni. Dyna. Yeah! Well, eitha cool, come on now. Ydw i wedi perswadio ti bod hyn yn un o'r pethau really neat yma, sydd obviously ddim angen yn eich byd, ond sydd yn gwella'ch bywyd mewn pob ffordd os chi gyda un. Paid dweud bydde ti ddim yn pigo hwn fyny. Paid dweud e. Mae hwnna wedi bod on ys 5 munud fan, mae'n ta battery double A's gyda chdi gael. O, fi gyda rechargeables, paid ffaini. O, iawn, oce. Bydd fy bywyd fi yn 100% gwell os rwy'n fi'n bia i'r beth bynnag oedd hwnna'n cael ei galw. Bydd yn fwy convincing, MD compatible Owain, os bydd ti'n 16 hoffi bit stuff pocket retro, ond fi'n gwybod ar wahân i GBA a Game Boys, ti ddim yn really... Na. And the occasional Teenage Mutant Ninja Turtle, our arcade version, our MAME, but yeah, there we go. O na, but falle dyna un o'r kind of random tech dreams rhywbryd yw just fi mynd trwy'r holl cartridges a gweld beth sy'n chwarae ddim yn chwarae. Fel, ydy e'n mynd i wneud e? Bydd e actual genuine excitement o gweld beth sy'n gweithio a beidio. Dim ond Aladdin sydd ddim di gweithio hyd yma. So, ond fi'n gallu chwarae fe ar y Mega Everdrive cartridge trwy dewis USA. So, there we go. Sorry, I'm just, cymryd dros diwedd y stream gyda hwn. Ond fi yn genuinely gwybod mae bach o therapy fi siarad gyda Emrys am ein purchases. Ni'n gwybod sydd ddim yn neud unrhyw synwyr i bawb arall yn y byd. Mae fel dau alcoholics yn just like, go on. You know, ego ar ei gilydd arno. Yeah, ni yn. Yeah, one more pint. Oh, go on, then. Oh, go on. Ni bod yn hogyn da yn yr pythefnos dwytha. Oh, da iawn. So, dwi wedi prynu'n byd in the last 2 weeks. Ond nes i brynu'r amazing deal yna am PlayStation 1s am £19 crap, na, wsos dwytha hwnna. Ie. Alright, okay. There we go. Ie. Os rwy'n dal yn gwachio fi, dwi yn chwilio amdan BBC Microchip, de. There you go. Dwi'n chwilio amdan Amstrad CPC 464 Original. A dwi'n chwilio amdan Original Crappy Spectrum. Class. Nice. So, hynna di next thing fi, dwi isio. O, mae BBC Micros. O, a Dragon 32. O'na computer yn cael ei wneud yn yr 80au yn factory hotspots. Ie. O, yn Gymru yn 2 flynedd, symud i Sbaen wedyn. Ond, yn hotpoints gath ei wneud. No way. Tumble dryers. Nice. Washing machines. Ie. Parent So, wow. mae pris hwnna, de. Mae'n hollol crap o micro PC.
Ond, mae o'n effernol o ddrud am. Ydy e? Ynddi. Oh, there you go. So... Un ar gyfer y car boot sales i chwilio mas am? No way, fydd o'n cael bwtsel. Na, fi'n gwybod, No way. Swn i'n legit yn flin, swn i'n cwaf fod ti wedi cael Dragon 32 am. O, 10 pint neu rhywbeth. Neu 20 pint. Oce. O, rwy fi'n bron cael Atari. Mae'n car boot sale. O, pa un? Really nice. Yr un, like, original pren. O, 2600. Yeah, yr un pren, you know. A mae dy fi hwnna tu ôl i fi. Ie, rwy fi bron cael un mewn car boot sale. 10 pint. O. Rwy fi ddim cael unrhyw No. cash arno fi. O, Rwy fi'n, like, Pai mynd i car boot sale heb arian. Rwy fi'n gwerthu, a rwy fi'n gadael, rwy fi just prynu rhywbeth, a rwy fi'n, you know, gwario'r cash fi. Ie. Ac rwy fi'n fel 15. Neu rhywbeth. So rwy fi'n dweud, hold it. Rwy fi'n redig nôl i'r Hold it. stondin ni. They Cael y byth 10 yn pint. neud Redig hwnna. nôl. Rwy fe wedi gwerthu e. It's like, Dwi'n jealous o yeah. cael boot sales chi. Ie, falle na i mynd i un yfori, actually. Yr un yn gallu gair. Yeah, Cos ma' un gog- hwnna'n neis. Gogl Gorllewin yn borderline third world country. So ti'n mynd yna a dos a dda. Mae'n gallu da 4 Wii game. Ie. Nice. A na O, fo. be ti'n mynd i gweld nawr, gyda'r pinch, gyda'r holl prisau yn mynd fyny, falle bu fwy o stuff diddorol yn ymddangos yn y car Ond- boots. O, da ni'n byw o'n byd o'n lle mae pobl yn meddwl maen nhw'n gwybod gwerth bob ddim. Oh, yes. Yes, a eBay culture fe, mae pawb yn meddwl, Yeah. oh, look on eBay, and Oh, then went, this is- oh, damn. O, This is- Facebook gofyn. This is o under Facebook pound, yeah. Marketplace fyny fama yn just pobl Facebook Market, mae'n deranged. just llawn bots and scams. Yndi. Don't waste my time, I know what I've got. Yeah. Ydy'r classic. Right, okay. Dragon 32 unboxed, £145. O, di'r ata. Ond fi'n hoffi stuff o leia fi'n kind of eisiau trio a chwarae. Stuff yna, fi ddim yn gwybod os byddwn ni actually eisiau chwarae unrhyw beth o'r gemau yna. So, Ie. fi'n trio rhoi hwnna fel discipline i, okay, just casglu stuff o leia fi'n gwybod am, neu byddwn ni eisiau chwarae rhyw dydd randomly. Falle byddwn ni ddim yn dod rown i fe, ond byddwn ni'n hoffi'r syniad o chwarae fe. Whereas mae stuff Commodore a stuff, it's like, mae'n cymryd fel oes yn dydyn nhw i like, Yndi, load ond- o lan, but... Ond mae hobby fi wedi symud chdig bach o. Mae bob dim video game related, either gyda fi neu dwi'n outpriced ono fo. So, dwi wedi symud fewn i'r byd micro 8-bit computers o'r 80au. Okay. Yeah, Mae'n byd really ddiddorol. O boi retro mancef na neud stwff fideos da. A mae just hanes do fatha. Because da ni'n assume fan oedd yn byd cy Windows. Windows oedd ond o'n y byd hollol wahanol cyn hynna. A ia, dwi'n meddwl fi a Morgan just about yr age a dyn ni'n cofio fo. Yeah. A ia, just... Fi'n cofio beth bynnag oedd e, yr un lle o'n nhw llinell by llinell, o'n nhw'n loadio y sgrin. So fi'n credu taw y Commodore, yr un gyda'r cassette tapes. Beth oedd yr un? Pa lliw, dyd tan gwyn. Oedd e... Amstrad. Amstrad CPC 464. Fi'n Hwna credu- oedd y thing gynta'n tu fi. Ie, fi'n credu dyna yw'r un, achos fi'n cofio Ie. oedd fel gemau fel Rambo a gemau... Mae'n version really poblogaidd o Ghostbusters hwnna. Ie, o dy fi hwnna. Ond ie, o'n i wedi colli neu taflu mas neu o stuff yna wedi mynd. Ond- But hwnna oedd fel y profiad cynharaf o'r taith Ie. yna. A ges i brofiad eitha da, achos oedd na pinball game yna, oedd yn anhygoel. Ond fi ddim yn gallu cofio fe nawr, ond mae hwnna'n probably diwrnod o archive.org a checio, mynd Ie. trwy y stwff yna i gweld beth oedd y rai. Ond Ie. fi'n cofio'r Ghostbusters bendan. Ie. Cos beth dwi'n licio am y byd yma wan ydi, dim y bit... Os dwi'n wedi prynu BBC Micro, allai gyfri ar un law yn tymud nid i chwarae fo. Ond Ie. mae hanes y peth. Ie. Mae hanes fatha tech adag yna yn 80au mor Ie. diddorol. Mae'n gymaint o fatha... Oedd o'r Wild West, wedig Prydain yn yr 80au. Ie. Fatha rhywun of interest in tech, the computers. So, mae o'n stories, fatha,
sketchy llyfr amdan y boi oedd dechrau Amstrad, dechrau Eicon o felly, a mae'n just yn byd diddorol, ia, just pobl di clwydda flat out a felly. Really? Ie. Yr un arall oedd Dizzy. Ia, Dizzy Codemasters oedd e. Ie. O, mae'n oedd Codemasters cychwyn yn y games CPC. Ie. Mae bob un, well-known British gaming developer di dod o'r 8-bit world. Hynna pan mae'r games European yn mwy based ar... Ond o'n fwy o European games ar y Mega Drive na'r Super Nintendo, oherwydd oedd architecture y Mega Drive reit debyg i'r Commodore Amiga. Ie. So, lot o portio. So, na, mae'n byd rili diddorol a storage rili diddorol i rhywun sy'n cael tech a beth, ie. Dwi'n enjoyo fe'n efe. Ie. Na, ond, sorry. Fi ddim yn gwybod os bydd y thing China yma yn diweddu ar y shelf yna. Ond, ie, Mae shelf feel... Tynnu ti mewn. Tynnu ti mewn. Mae gynnu fi, pan dwi'n streamio wan, mae gynnu fi, cos o'n i'n mysyn byd sol fi, dwi wedi prynu shelf bach gongol. A mae gynnu fi 1, 2, 3, 4, 5 shelf tiny yna fo. A dwi'n mynd i, dwi am trein o mwy fatha... Curated, dyna wyt ti'n gwneud. Ie. Ddim crap fel yna. So hynna bryd gynnu fi y llyfr drud efo, gynnu fi Super Famicom Box Collection, sef llyfr artbook really tew efo bob un cover Super Nintendo game. Wedyn gynnu fi'r Famicom, wedyn gynnu fi'r GRPG Encyclopedia, sef y llyfr mwy impressive dwi'n rhaid i gweld. Gynnu fi'r Mega Drive efo Shaq Fu yn stuck yn efo. Fi lyfr ydyn. So, hynny di approach fi o dangos stwff. Game a fideo dwi'n meddwl. Nice. Cael, ond mae bod, mae just... Mae mor ddryd y byd yma wan. Ie, mae'n... Yn wedi, bod ti'n just wacio far ar emulator. Atho ni'n the stream peth Clive Sinclair farw. Atho ni'n literally just bootio fyny, nes ti just bootio fyny'r website archive.org. Trwy'r browser. Ac o'ch di access i'r games i gyd. Mae'n... Mil hynna, 10 mlynedd yn ôl. Ond na, mae o'n... mae'n gymaint o beth dwi eisiau prynu. Dwi angen yn eitha lottery. Dwi'n dechrau casglu vinyls eto hefyd, so mae hynna'n... Wyt ti? Oh god, mae hwnna'n money pit. Waw. Yndi. Waw, vinyls. So dwi'n sbio fatha... dwi eisiau Eicon Electron yma. Am i end of the 40. Mae'n reit da, o'n y tape deck. Ta dwi angen version really specific ba o vinyl yma. Fel mae'n bryd. Sharp 68,000. Hwna di'r dream. Da chi wedi cod am y Sharp 68,000? Computer... Fi gyda'i Laserdisc yw'r un arall fi'n credu gyda'r FMVs. Ti'n gwybod hwnna bydde'r CDI Philips? Dwi eisiau CDI Philips, so hwnna'r list fi. Ond mae'n ddryd... Ydy. Am beth... O na, 90... Oce. Games os yn ddryd. Dwi di agor... Pandora's Box nawr. Dwi di agor eBay wan. O na. Ewch nôl. Paid. Oh no. Ond fi'n falch fi di rannu'r link yna gyda chi, achos ti'n gallu gweld, ond dyna'r broblem yw, ti'n scrollio lawr a bydd probably fel y SNES version o hwnna, you know, and then ble ti'n stopio? Dyna problem fi yw, fi'n gweld... mae fe'n really peryglus. Jaguar? Atari Jaguar 150 quid? What? Na, close. Cael ar... Nintendo Game Boy Advance SP Tribal Edition. £65. Buy now. Very good deal. Very good. Hwna'n good. Hwna di'r... The Game Boy Advance,
Well, Yr ydy yn SP? 101 neu 001? Mwyn gwybod. Cos yr un gyda sy'n really rare, yr un sydd gyda backlit. 001. Un y llall, fi'n cofio, ond mae Ie. un sydd yn really, Dwi'n meddwl really rare. Dwi'n meddwl y Tribal Edition 001, ysde. Ah, okay. Dwi'n sbio stuff fan. Na, rabbit hole, ni angen. Tricky. But, Atari 2600 with 13 games, £200. yeah. N64 sy'n dryd. Ydy. Sy'n weird, cos o'n nhw'n awful. Ie, fi'n credu y controller mwyaf awful yw'r N64, ond bydd Ie. rai pobl yn fight to the death ynglyn â'r... O ie, y hwnna. ddim. Ond i fi, na, Dreamcast, ach angen. na. Angen Dreamcast, e. Ti efo Dreamcast? Na. What? Mae What? fi... Na, Retro Gamer, a ddim efo Na, fi'n Dreamcast. gwybod, ond cofio ni'n mynd i wneud swap am rhywbeth. O ti'n mynd i ie. cael Dreamcast thing. Wel, ti'n gallu cael e ie. anyway, fi'n hapus i roi i ti. Ie. Ond pan daw ti lawr tro nesa, ond fi ddim yn cofio be o ti'n siarad oedd gyda ti, ond ni fel, oh yeah, definite trade. But, yeah, mae bach o waste really, achos nes i gael hwnna'n fel 10 pint mewn car boot sale, achos mae'n peripheral a gyda'r Dreamcast logo arno fe, mae rhywbeth, you know, un o'r pethau nawr, ni ddim yn gallu cerdded i ffwrdd o fe. Dreamcast neu tad. Yeah, wel, mae fe, wel, Dreamcast yw'r un sydd ddim gyda unrhyw protection, ti'n gallu just rip o CDs, o fe? Ie, oed. Yeah. So, That's good. dwi'n mynd, ie, dwi'n eisiau Dreamcast. Dwi'n lyfio Dreamcast. It's thinking, hynna yw'r motto fo. So Dreamcast. Oh my god. So, was o wella un Dreamcast? Dau Dreamcast. Dau Dreamcast. Yeah, I know. Dau Dreamcast. Just rhag ofn bod un yn Disgusting. torri, efe? Yeah, fi'n gwybod. Fi'n Oh, gwybod y teimlad. well, dwi ond efo Japanese Dreamcast ar hyn o bryd. Wel, dyna ti. So dwi angen. Ti angen, I love it. Angen! Oh, Angen e. gosh, ni'n, beth yw e? Ia, wel, rheswm dwi angen o, gan dy wan. Mae'r PAL version, Yeah, mae'r Dreamcast efo swigl oren. right. Mae'r PAL US version efo swigl oren a gola oren. So mae'r Japanese version efo swigl glas a gola glas. Yeah. Oh. So maen nhw'n dau wahanol console, really, yndi? Ydy, Cos ti'n meddwl amdano fo fel yndi? ydy. Tyl. Oh, ie, wrth gwrs. Mae'n o'n... Mae'n So, bendant pwy- rhywbeth. Pan dwi'n deud o fel la, mae'n neud sens yndi? Ydy. Yeah, just fel y handheld na. A wedyn, weles i ar YouTube, mae'r Analog Pocket nawr di cael ei agor fyny. Na i ddim dweud hacio, achos maen nhw wastad wedi ma' nhw wneud hwn gyda analog. Nhw basically wedi gadael y cores i gyd bod ar y Analog Pocket. Oedd nhw gysylltu awduron, to'r un mister fi. Yeah. Oedd nhw gyd gyda e-mails i nhw'n dweud, ydych chi eisiau fatha stopio gweithio mister, a jyst neud cores i ni. Go bobl pwynt way. allan, o iawn, holl point mister di fod yn open. Yeah. A holl, di point yn dyn ni licio, ie. O iawn, ond dwi'n maen nhw'n wedi agor allan yn Analog Pocket. Just about gallu neud SNES a Mega Drive ma'n ie. Yeah. Dyna gyd. A Neo Geo. Mae gallu gwneud Neo Geo hefyd. Mae Toasters gallu neud Geo, dwi'n yma. Alright. Ond, I know. T'mo' Ond eitha ella- cool fel handheld. Be na i wedyn ydi, ella na i rhaid on y munud a chwarae Cycle Perfect versions o PS1 games ar HD TV fi ella. Yeah, ar y mister. Ar y mister, mae o'r perfect emulation PS1 wan. A Mae mae braidd dweud nawr. Yndi, so oedd yn un mils yn digwydd, mae Saturn ar y ffordd. Mae'r N64 yn no go ddo. Na. No, mae wastad wedi bod yr un mwyaf anodd yn dywe. Yndi. A mae wastad mynd i fod, fi'n credu. Dreamcast Sakura Wars Limited Edition console from Japan. Oh, ti dal ar eBay nawr i ti. Oh, tro hwn. Oh dear. Oh, Emrys. Yes. Oh my god.
Yes. Dwi wedi cael y soundboard gweithio ar y loop deck, so we're getting... Oh, go on. O, chi soundboard on? Chwarae fe. Yay, hwnna'n good. Gan ni cael, dwi eisiau sit down efo chi off-stream I ddangos i chi am streamer bot I spaisio fyny channel points chi. Mae'n hollol werth o. Mae'n anodd, so dwi eisiau dangos hwnna chi a dangos sy'n mynd gweithio, agos munud ti'n gallu neud o de, mae'n... da chi'n gweld o streams fi, dwi'n beth gwir o'n efo. Ond dda, mae'n... dwi'n joio de. Mae'n gwneud it, mae'n just adio like extra. Wel, pan o'n i'n betio ar ein gilydd I gorffen yn y ras retro sef, oedd e'n hwyl, oedd e'n hwyl, oedd e, ond ti gallu neud ar lefel gwahanol wedyn o ran... A rwan... Wel, y bet sy'n i pobl, like, cael mwy... O channel points I, like, Mae OBS 28 efo integrated MIDI support rwan. So os ti'n downloadio adyn specific... os ti'n cael adyn specific, plugin specific OBS 28, mae'r MIDI support yn internal. O blaen o'ch ti'n gorau WebSocket efo I rhywbeth arall. Ond o am I gyd yn internal, so ti'n gallu cael MIDI setup chdi, a ti'n gallu mapio hwnna I rhywbeth isio. So, allu di wneud un bwtwm na, neu un peth, neu 20 o bethau. Hwna'n cool. So, gyfeithio B right back a gyda fi bwtwm just I reid fatha tinfoil hat ar pen fi a felly. Hynna di gyd am y transition. Gyda fi bwtwm stream start, lle mae o'n bob un thing dwi'n neud I ddechrau stream, mae o'n automatic yn neud o. Mae'n auto-mutio mics, mae'n mynd â fi i'r intro page, mae o'n gyrru negas allan, a mae o'n just un bwtwm ar MIDI keyboard fi. So, mae'r MIDI keyboard yn... Dwi'n joio fi, mae'n ffallio fo'r hain fi, dwi'n lyfio MIDI keyboard fi. Dwi'n mysio, mae 64 buttons, dwi'n eisiau 7. Nice. Wel, fi'n credu rhywbryd, mae dy fi acau MIDI keyboard hefyd, ond mae fe just yr amser yna I buddsoddi yn y setup. Ie, yr un, cofio, o'n i'n trafod am fe ages yn ôl yn ystod fel cyfnod Covid, fi'n credu. Ynglyn â, o ti'n dweud am yr hotkey a rhyw meddalwedd ti gorfod cael, and then oedd e'n eitha straightforward o hynny ymlaen, ond nes I gael achos oedd e'n amazing deal mewn cash generator, ond fi ddim di really... Achos fi byth yn meddwl, falle cael rhyw fath o sgwrs o ran syniadau a sut I utileiddio fe yw'r peth pwysig. Because I fi, streams ni'n really straightforward yn eitha linear o ran gwynebau ni, chwarae'r game, siarad, and that's it. Ni ddim really di roi elfen gwahanol I fe, di ni, Owain. So, na, dim really. A ni ddim di meddwl am fe mwy. Dwi'n wastad yn meddwl amdano fo, dwi'n potsian bob tro. Ond beth sy'n handi wrth i'n midi ma di, os i'n chwarae gem, ti'n mwyn gorau tabio allan honno fo. Felly, di'n midi yn y ffeith. Na, dwi'n wastad yn meddwl, dwi'n gwachio lot o streamers. Dwi'n licio sgawr o streamers bach, felly, cos fanna ti'n mynd o syniadau gwirion. Neu diddorol. Dwi'n rili eisiau helpu rhywun fod yn VTuber, Dwi'n eisiau fod yn VTuber yn hyn, cos dwi'n ddangos gwynaf fi. Ond, dwi'n gwachio VTubers, cos diolch yn bygio fi. A dwi'n meddwl fysa fo'n rili diddorol gweld rhywun trafod yn fyd. Cos mae'n stopio pobl... Mae'n gwneud chance i rhywun shei to streamio, dwi'n meddwl. Heddi approach fi, a da... So dwi'n lyfio, so rhywun yn dod ati, dwi eisiau helpu sut o'n VTube. Dwi'n rhywun lle ti'n neud cymeriad y felly. Dwi'n bali cachu lot gwahanol OBS, de. OBS rhywun awful. Fi dal heb neud yr update. Fi'n gweld e yn... Ie, roi dal heb update yr un. Na, fi wedi skip update. Fi skip the update. Dwi ar y... Na, fi ddim eisiau ffat o'r hassle. Sorry. Dwi'n preid yn hyn o faint dwi'n gallu iwsio OBS rhan. Dwi wedi gwario... Dwi'n meddwl dwi wedi gwario mwy amser yn tweakio fo OBS a dwi actually chwarae games. So... Ond mae'r stream bots ma, ti'n gallu gwneud C++ coding a bod dim yna fo. So felly rhywun neu channel points redemption neu sgwynnu beth yn chat, a felly di redag cod
ar machine chdi. Mae rhaid fi dangos ti rhywbeth os fi'n gallu cofio'r website. Falle ti'n gallu rannu hwn ar y stream neu ar y web browser Owain. Basically, mae Prifysgol Bangor, fi di basically cael ei cyfarfod gyda nhw i gweld, achos oedd yr ysgol eisiau fi i gael text-to-speech yn Gymraeg, transcribe yn Gymraeg, a stuff fel na. Ond mae yna un nawr. Ti'n gallu tts.techiaeth.cymru, fi'n credu yw e, wait a sec. Yeah. ETS. Yeah, tts.techiaeth.cymru. Gallu taipio stuff mewn fanna, a mae fe'n siarad e. So gallen ni gael bach o hwyl gyda hwnna ar stream, fi'n siŵr. Yeah. So just dweud brawddeg yn Gymraeg doniol neu rhywbeth. Ar y spot nawr, sorry pawb. But... mae'n gweithio beth. Mae... So API hwn? Helo pawb. Yeah, fi di gofyn am hwn yn specific i nhw. Fi di basically dweud bod nhw'n gallu defnyddio YouTube channel a Twitch channel ni i fel content a trawsgrifio'r thing i gwella'u system nhw o ran yr AI. So, you know, fi di wastad wedi... Yeah. Yeah, so os ti eisiau trio fe, achos ti'n gallu rannu fe ar stream o dangos pobl sy'n gwylio. Sorry, yeah. So mae Brian fi'n ei fynd i'r ond e, beth sy'n gallu neud o'r streamer bot rhan de, ydy, fysa rhywun yn redeemio highlight message i chi, o? Yeah. Fysa streamer bot hefyd yn gallu highlight y message, a hefyd ti'n gwybod pwy... Dwi'n nabod lot o pobl sy'n gweithio yn fanna. Ti'n gwybod pwy sy'n rhedeg hwn? Sorry, rwy'n exitor game a rwy'n crasho'r video driver a rwy'n meslan OBS. Os mae'n jans eithaf dwi'n nabod y person sy'n gwneud hwn. Wel, o'n i mewn cyfarfod gyda Stefano Gazzali. Stefano, oce, dwi'n nabod, ie. So, oedd e'n dangos fi hwn, achos mae fe'n gweithio ar lleisiau synthetig a lleisiau nawr. A mae fe'n sôn am erbyn 2023 cael 2 o'r de a 2 o'r gogledd. A falle cael rai oedolion, a wedyn yn hwyrach ymlaen bydd e'n chwilio am rai plant hefyd. So, oedd e gyd lawr i rhywun oedd... Fi'n credu oedd rhywun yn... O, fi'n clywed bach o echo nawr. O ble? O na, mae ddim nawr. O, mae'n ffain. Can fi just check o... Ie, mae fe off. Oedd y person yma yn greiddiol, oedd rhywun yn colli llais achos oedd gyda nhw cancer ar y gwddwg. A o'n nhw eisiau creu, cadw llais nhw, a roi e mewn i robot i nhw gallu kind of taipio stuff. Fel Stephen Hawking, ond gyda llais ei hunain i stop... Achos ar rhyw bwynt bydd y llais nhw'n mynd yn gyfan gwbl. Ond mae hwn nawr... so ti'n gallu just testyn i lleferydd. A rhywbeth arall hefyd yw trawsgrifiwr Cymraeg. So, be gallu ti'n neud yw defnyddio hwn... un munud. Yr unig issue diolch yn y trwy hyd. Sy'n gallu... Right, na i clicio hwn nawr. Is avail online transcriber. Na i rannu hwn gyda chi. Be gallech chi wneud yw rhoi eich links a wedyn chi'n gallu cael yr subtitles wedyn o hwn. Na i just... na i just rannu fe yn Os na ag ar y wefan yma, allai, wel, pam, sydd mae o. Okay, here we go. So, dyna'r un.
ar un arall, neu just rannu fe ar y grŵp chat. So dyna'r doi. Nhw yw'r doi fwyaf diddorol i Helo pawb. trio defnyddio, utileiddio. Achos mae propeth mae Prifysgol Bangor yn neud yn open code. So, y syniad yw bod nhw'n creu y stuff yma i datblygwyr a cwmnïau mawr falle masnachol i cymryd nhw a creu defnydd neu apps neu beth bynnag. So mae yna GitHub tech iaith hefyd. Oes? So, yeah. Cos dwi'n gweithio Cyngor Gwynedd o fysdi, a nid yw'r unig lle gwaith sy'n Cymraeg, uniaith Gymraeg. Da ni'n lot o gwaith, da ni'n lot o stwff efo Uni Bangor, da. Right, neu rannu'r GitHub nhw hefyd, so ti'n gallu edrych, as falle ti gyda, mae dy ti gwell syniad a cefndir mewn fel coding a stuff a raglenni, so falle bydde ti'n gallu chwarae gyda fe mwy na, wel, bydde ni gallu. So, na i rannu hwnna hefyd ar y grŵp. So, yeah. National Language Processing. Nice. Mae'r un festival ddim yn gweithio ar y wefan. Yeah. Ond mae hwnna gyda llais gogleddol dyn. Ie, mae ddim yn gweithio. O, mae ddim ydy, ie? Dim yn yr un merits based. O, mae yna un arall fi'n credu, y festival based yn ydy, ie? Na, mae ddim yn chwarae. Dim ond yr un hwnna. Helo pawb. Okay. Wel, os ti'n mynd nôl i'r un TTS arall, sydd yn y link, yr un sy'n dweud tts.techieith.cymru. Dyma ni. So ti'n nabod Stefano? So just for gwaith, da dwi'n di actually. Yeah. So, the tech support, da dwi'n... Yeah. Bit. Hwna cool. Mae'n ydy, ie. Ynddi. Ond gallu ti copi o pastio fel holl erthygl ar BBC Cymru neu beth bynnag chi eisiau, a bydd ma' na limit fi'n credu, ond mae fi'n gallu, a chi'n gallu safio'r WAV file hefyd. Ie. Sy'n eitha cool. Backer TTS. So mae hwnna nawr trawsgrifio'r, so os ti'n, cymryd un o'r links o sianel Twitch ni neu YouTube ni, gallu ti roi hwnna mewn i trawsgrifio'r, dod nôl mewn ychydig, a wedyn bydd e wedi creu dogfen text. Oh, wow. Yeah, yr un pink porffor hwnna. Ie. Yeah. Hwna eitha da. Ie, wel, gwahanol. Os o'n ni eisiau dechrau cynnig is-deitlau yn Gymraeg, byddwn ni'n gallu neud hwnna wedyn. Trwy y tech yma. Hwna'n rili da. Nice. Ie, ti'n hoffi'r thumbnail am heddiw? Ie, gwych. Gwych. Mae gwyneb Rhys gyda'r bowlen hat na, just yn... Mae'n gweithio mor da. Ie, di. Ie, dwi'n mynd dall digon. Na fi. Dwi'n mynd efo mai... Na. Dwi'n gallu dweud o. Ie. Cool. Fi rhywun rhywle yn gallu, ond na. Mae tu hwnt i gwybodaeth codio fi, ond oedd e'n eitha cool. Dim ond wythnos yma, nes i ddysgu am yr tts.techieith.cymru. Fi wedi gweld e'n gweithio mewn cynadleddau, ond gwahaniaeth yw... Fi'n clywed bach o echo fan hyn, fi'n gwybod pam. O, tia? O, iawn. Sorry, dwi'n sbio ar y GitHub a mae'n neud. Na fel o.
Sorry, hwnna. A fy mae'r echo yn dod dros mic Emrys. Os mae'n cri. Meddwl, siarad, Morgan. Hello. Dim yn Hello, siarad. hello. Na, Ma' mae fi'n ddim yn siarad, gweithio nawr. hello? Mae ddim yn digwydd nawr. Na, la, la, la. Na, falle ddim. You know what, falle, achos fi di wneud y noise suppression thing yna off, er mwyn ges i bach o fiddle gyda'r O, hwnna. Crisp. Os fi'n rhoi hwnna nôl ymlaen nawr, ie. falle bydd e'n mynd nôl i'r arfer. Fi ddim wedi clywed e nawr. Cool. Fi ddim yn credu mi. Troi o lan. Hello, hello? Hello, hello? Fi gallu clywed Ie, e mae'n chydig. dod dros mic Emrys. Mae'r gall godfen goleo lan ar Discord. Emrys. Hello! O, mae Emrys, ti gyda Wait, headphones wait, ymlaen, wait. dwi ti? Wait, bod yn O, dal. i list am hwnnw. Wait, Ie, da ti bod yn dal ar y funud. Na Bydd fo. hi'n gweddi mewn y... Hello! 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 Mae'n dod dros mic ti, Morgan. Os mae'n cri. Morgan, dros mic Morgan. O. Rwy'n fi'n clywed Ie. fi dod dros mic ti. Okay. Hello! Hello! Okay, mae wedi stopio nawr. Okay. Cool. Ie. Bydd yn cychwyn. Okay, falle ni wedi datrys yna. Os o ar Linux gallu neud o. Gallu creu o. Ie. O, mae'n sy'n eitha cool. Ti eisiau gorffen y stream fyna te? Ie. Ie. Or mae Ie, pobl ie. yn probably just gwylio, like, beth yw'n siarad am? Yeah, exactly. Ond cyffroes am y dyfodol, da i cadw mewn loop o ran teciaeth Cymraeg a stuff. Ie. Ie. Trio defnyddio fe ar streams ni, bydd hwnna'n cool hefyd. Yeah. Rwy'n excited i gweld sut mae'r game hyn yn evolfo. Ie. Mae'r syniad fyna yn solid. Ie. Ti'n methu really mynd yn gwael efo'r, like, you know, COD Zombies kind of formula anyway. Mae'n just gweithio. So, yeah. Rwy'n excited i gweld sut mae'r game hyn yn mynd yn y dyfodol. Ac, yeah. Perhaps ni gallu dod yn ôl i fe mewn cwpl o mis pryd mae'n wedi update o dipyn. Hai. Bendant. Yeah. Na, Ond ie. edrych ymlaen eto fe. Yeah. Gyda'r 1.0 release. Yeah, 1.0. Yeah. O, wel, os mae unrhyw'n dal gwylio, diolch am gwylio. Os ti'n gwylio ar YouTube, helo. Diolch am gwylio hefyd. Ac gweld ti gyd yn y stream nesa. Hai, diolch. Hwyl Nos da. fawr. Nos da. Nos da.